Yesu tumau, faavavau. Ou te faatalofa atu i le atunuu i lenei taeao fou, faamalo le folau manuia. O le tautua ma le auaunaga lenei a le siufofoga o le laumua o le Aso Faraile ua tatou ulia le aso 6 o Setema 2024. Ae alo mai loa o le tatou sauniga lotu o le taeao nei, o le a taitaia lea le susuga i le faifeau toeaina Reverend Malaki Moaiava mai le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano a Amerika Samoa, Wainuiomata. Ia usi mai loa le faafofoga. Faafeiloai atu foi i lenei taeao fou i le suafa o lo tatou Alii, paia o si o tatou atunuu. Faapea foi nai o tatou uso a Tokelau ma e malamalama i le tatou gagana. Faafetai i le Atua ua tatou aulia mai foi le tatou faigalotu mulimuli o lenei vaiaso, ae aumaia tatou tapuai atu i le Atua. Aua ne i ate i matou le Alii e, aua ne i ate i matou. Ia tuuina atu le viiga i lou suafa ona o lou alofa ma lou faamaoni. Le a le mea e fai mai ai nuu ese o i fea o i ai lo latou Atua, a o lo matou Atua o i le lagi lava ia, ua faia e ia o mea uma ua finagalo i ai. Agaga Paia e, afio maia, toia foi le tapuaiga a lou atunuu, matou tapuai atu ai i le fiafia ma le olioli, a ia foi atu ai le viiga ia te oe lo matou Atua. Amene. Tatou pese le pese o saunia. O le faitauina o le Tusi Paia, Mareko e 12, fuaiupu muamua e fagata mai i le 11 ou te faitauina. Faafofoga maia e Afioga Paia a lo tatou Atua. Fetalai atu lea o ia ia i latou i Faataoto. A totoe le tasi tagata le tovine, o ia loteina i le aai. Ua eli foi le mea e tali ai le suavine, fai atu foi, fai foi le olo, ua tuuina atu i e galulue i vine. Na alu malaga lea o ia i le nuu ese. Ua fai le fuata, ona auina atu lea e ia le auauna i e galulue i le vine, ina ia maua ni fua o le vine i e galulue i vine. Ua latou pu'e ia te ia, ma sasa, ma aufuaina mai o ia. Ona toe auina atu lea e ia o le tasi auauna ia i latou ona latou fetogi lea ia te ia i maa. Ua foa lona ulu ma agaleagaina. Toe auina atu foi e ia le tasi, ua latou fasiokia lava o ia, o isi foi e toatele, ua latou sasaina nisi a ua fasioki nisi. Ona toe lea ia te ia na o lona atalii e toatasi ua faapelepeleina e ia. Ua muliai auina atu o ia ia i latou, ua faapea ane, latou te ava mai i lou atalii. A o ia tagata galulue i vine, ua latou fetautalatalai, o le suli lenei, ina o maia, tatou fasioti ia te ia, ona fai ai lea o le fanua mo i tatou. Na latou pu'e lea ia te ia ma fasioti ma lafo i tua o le tovine. O lenei, le a se mea e faia e le alii i e e ona le tovine, e sau o ia ma faaumatia nā tagata galulue i vine. Ma ua tuu ane le tovine i nisi, ua outou lē faitau ea i lenei upu o le tusi. O le maa na lafoaina e tupuga faifale, ua fai lea ma maa aupito luga. O le mea lea na faia e le alii, tatou te ofo ai, pe a vaavaai atu i ai. O afioga paia a lo tatou Atua, ua mau atu ia te ia le viiga e faavavau. O le matua o le lauga o lenei taeao o le fuaiupu e 2 ma le 3 e pei ona aumai i le tatou tusi. Ua fai le fuata, ona auina atu lea e ia le auauna i e galulue i vine, ina ia maua ni fua o le tovine i e galulue i vine. A ua latou pu'e ia te ia ma sasa, ma aufuaina mai o ia. O loo i lalo o le autū e faapea o le pule i le fanua ma ana au tautua. Fai mai le autū o ananafi, ua fesiligia le pule. O le aso lenei, o le pule i le fanua ma ana tautua. E le o toe pō malae i mea o loo tutupu mai i le lalolagi i nei vaitau. O vavao le lalolagi ona o fanua ma eleele. Ua fetauai aiga o nuu, o atunuu, o malo, ma ua maligi foi le toto. O le fesili, aisea? O le aga foi o le fanua ma le eleele o le tofi. O le agaga tō mai i le Atua mo tagata uma o lana foafoaga. O le faaletonu ma le faafitauli tulai mai, ua manao nisi e faoa fanua ma eleele o nisi. Ua fetauai ai tagata, a ua galo le tagata o mea totino a le Atua e tusa ai ma le foafoaga paia. O mea totino a le Atua o lona faamoemoe ia galueina ma ola fiafia ai le tagata. Faataoto e pei ona faitauina nei, o loo faamatala ai Iesu le faatusa o le tovine e faamatala ai le faia po o se fesootaiga a le Atua ma lona nuu filifilia o Isaraelu. O le Atua o ia lava e ou le tovine, a o Isaraelu o lana tovine. O e galueina le tovine o taitai ia o tapuaiga ma le nuu. Fai mai, na alu malaga le matai, ae tuu i le leoleoina ma le galueina o le tovine, i e galuevine. O e na auina atu e le matai, po o fua mai le tovine, o le au perofeta. Fai mai na latou sasa nisi, fetogi nisi, maa, fasioti nisi. Fai mai toe a o le atalii faapelepele o le matai la e totoe. Fai mai na auina atu e le matai, ia, ma le manatu e ava i ai le au tausiline. Ae fai mai, ua fetautalatalaai i latou o le suli lenei, i la tatou fasiote ia ia te ia, ae fai le fanua mo i latou. O ai le atalii faapelepele? O Keriso. O le manu lauti lava o tala faafaataoto e pei foi ona i ai le tala o lenei taeao. O le tau faamatalaina le faamalamalamaina lea o uiga ma natura o le Malo o le Atua, o lana pule faatupu i le lalolagi. O le a le feau ua aumai i lenei taeao e lenei tala? Samoa, aua tatou te gau pule, le fia pule ma le faamaualuga. O se faamanatu mo i tatou, mo i tatou o tausimea. O tausimea a le Atua i so o se tovine ua valaauina ma tofiaina i ai tatou. Aiga, nuu, malo, ma le ekalesia. Tausi i le alofa ma le faamaoni. Tausi i le loto maualalo ma le amiosolia. Tausi i le agaga o le auauna atu, ae le o le auauna mai. Manatua, o tovine, o tovine e ou i le Atua, e le ou ia i tatou. A ua valaauina i tatou, ua fai ma taitai, e galueina ia tovine, ina ia fua tele mai, ina ia asiasi mai le matai, o faapea ona tatou fai. O Iesu lava, o ia lava o le atalii pele e toatasi, o le Atua le pule o le tovine, na asiasi mai, ae faasatauroina e i latou na tuu i ai tovine. Ae mai lo tatou faatuatuaga faakerisiano, na maliu ma toe tu mai o ia i le aso tolu. Ua afio ae i le lagi, o lo ua nofo o ia i le itu taumatau o le Atua le Tamā, o le ona le malosi uma lava. O le a toe afio mai o ia e faamasino i e ola atoa ma e ua oti. Ioe, o ia lava lea o le maa, o le maa tulimanu na tuulafoaiina, ua fai ma maa aupito luga. Ia manuia lava galuega o lenei aso ma aoga, le faamuli, aemaise o le tatou aga atu i le Aso Sa, se i o tatou tatalo. E maualuga pea le viiga Tamā e ofoina atu i lau afio, ona o le ola. O le a ea so matou loto e fai pe ana soolua le moe ma le oti. Ia e faafetai e ui lava ina matou manatu, nisi foi o lau fanau i lenei taeao i le ala mai i le faanoanoa, ae le muta la matou faafetai. Leaga e toatele i matou o lo o e faasao mai i le pogisa. Faafetai tele lava i lau leoleoga lea e moni ai lava le faisalamo. O e lava o le leoleo mamoe lelei e te le tu le moe e te le tofa. Ia e a lava le leoleoina o lau fanau. Faafetai tele i au faamaliaga, tino o le mafaufau ma le agaga. Ua matou aai ua maoona, ua feinu, ua malilie, i au meaalofa foi faalenatura, manavaina o le ea fou i lea taeao ma lea taeao. O matou tofiga, faataitai ae a le tausiga o toviga, ia o ai le tagata. Taitai o nuu, o aiga, le Malo ma le Ekalesia. Matou viia lava lau afio le Alii e i le faaaogaina o matou ola mo lau afio, ia ma lou finagalo mo i matou, o matou faasinomaga, eleele ma fanua, o suafa, o le gagana, o tu foi ma tulaga ese ai Samoa le Alii e i lana faaaloalo. Faafetai tele lava. Viia lava lau afio, ia ona o au faamanuiaga eseese, aemaise foi o nai fanau. Faafetai i nei aiga ua osiosia, tonu o aiga o matua ma fanau, o aiga lautele, o faalapotopotoga o matou osiosia ma mafuta i ai, ia aemaise lava le aiga lotu. O lo matou aiga lea, ua matou mafuta ai, tapenaina atu ai lo matou ola Tamā, i le taimi foi e te asiasi mai ai. Matou viia lava lau afio. O le Tusi Paia, o le Tusi Sa, o le Tusi o le Ola, o lo o matou faitauina ma malamalama ai i le talalelei, na e tapenaina e ala lava i lou alofa e tunoa. Le fesoasoani sili, faafetai. Sili la matou faafetai Tamā, e ona o Iesu lo matou Alii ma le Faaola, ua matou tatalo, ia i ai ou manuia Tamā i lenei foi aso, i le usu atu o nai fanau i aoga, o nai a matou tagata faigaluega, ia latou galuega. E le faigofie ala, o le eleele, o le sami ma le ea, o ala lava ua fano ai le soifua. E matou tatalo, o atu ia ma le manuia, o atu ma le filemu. Talosia e lou alofa, ia toe taliu mai o faapenaina i le afiafi. Matou tatalo i te faamanuia le Ofisa Faasalalau, tuu atu foi i ou luma nai o matou matua tausi ma le faamuli ma le tapuaiga, aemaise lava o mai o lo o mafatia ma aafia ai i latou. E i ai au faamanuiaga Tamā. Tatalo lava ina ia uluulu matafolau, faamalosi foi o le talalelei i lenei vaiaso. Matou o atu i ou luma, ia faamagalo mai i matou, leai se isi o i matou e atoatoa, o le a foi se gagana, o le a se amioga, a o le a foi se tautua ua faaletonu. Ui magalo i matou le toto le sala o Keriso, o lea la matou tatalo, e ala atu ia Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua ole ma tatalo atu ai nei. Amene. Lena ua faafofoga le atunuu i le tatou sauniga-lotu o le taeao nei, e le gata o lenei taeao, o lenei vaiaso atoa, sa feagai ai ma le susuga i le faafeagaiga a le faifeau toeaina Reverend Malaki Muaiava mai le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa Wainuiomata. Faamalo faafetai i lau susuga i le toeaina, momoli atu alofaaga ma le faafetai tele lava mo le tatou sauniga-lotu o le taeao nei ma lenei vaiaso. Tatalo foi a le atunuu ia maua pea lou soifua laulelei, wala foi ia le galuega a le Atua o lo o galulue ai. Manuia foi le faletua ma le nofo alo, faafetai foi i le Ekalesia mo le tapuaiga, e le gata i lea o le tatou aufaipese. Manuteleina lenei aso ma le agai atu i le faaiuga o le vaiaso, aemaise foi tapuaiga o lona Aso Paia muamua. Faafetai tele. Ua 21 minute ua tea ai le 7, o le viiga o le Atua o le a faafofoga i ai, faagasolo lea o le tatou polokalame se i afa le 7 o le tatou polokalame o le ata o le taeao. EFKA Polilua, lou Alii e Iesu. Lord. Talofa, siufofoga o le laumua. Aumaia le upu malo se i tautaitai mai le aano o le aso. O le a ha! O le upu malo! Le a le uiga o le upu malo? Come on! La! Pa! Ia, o le a aumaia lava o ni malo faamaonia ai le upu malo lea ua alu atu. Ia o latou silasila i ai. Amo! Sila, sila! Pa! Sila Samoa, o au o le Palemia o le Malo o Initia, ma o lou igoa o Nehru. Samoa e, o au nei, o le Palemia mai le Malo o Ghana, ma o lou igoa o Nkrumah. Le Samoa, o au nei, o le Palemia mai Toga, ma o lou igoa o Ni. Malu e malo! O le a ea le ala ua outou afio mai ai i Tiafau nei? Le afia e, o le fesili lea ua i ai, aisea ua afio mai ai le mamalu o le lalolagi i Tiafau i le aso lenei? O lea o le a avatu le tali vaivai lava. Hop! Malo! lalolagi. Ua afio mai ai malo o le lalolagi. Liliu ia la o le itulau. Toe tasi lava le malo o te vaai atu, e le o i nei. Ia o le a oo mai. No! Ata o le taeao, siufofoga o le laumua, Aso Gafua i le Aso Faraile. Ata o le taeao. Tatou polokalame o le ata o le taeao lenei foi tatou toe feiloai i luga o peau o le ea pei ona tuu mai faasalalauga i le aso ananafi. Lenei foi taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai ona tatou toe feiloai. Malo le soifua, malo le folau. O a mai oe lenei taeao, ia Wellington lava ia ma Polilua ma Tualagi lelei lava le tau i le aso lenei. Vaavaai atu i fafo, o ka o le matagofie. Faafeiloai atu ai i susuga i faafeagaiga ma faletua o le loaloa o le tatou atunuu, faapea foi nai matua tausi aiga po o nofoaga o lo o tausia ai outou talofa lava. O le mamalu tele o le tatou atunuu, fea lava le vaega o le lalolagi o e maua mai le tatou tautua, po o Niu Sila nei foi. Alofa atu le polokalame, faamalo faafetai i le faafofoga mai. Faafeiloai atu foi i tatou paaga uma o lo o maua mai le tautua i le tatou alaleo 106.1 Famo, Facebook, YouTube ma le tatou app. Malo le folau manuia. Ia, e manatu o lo Samoa malologa lelei i le po anapo. Ia, o atunuu lea e na ao le po anapo lea o le a malolo, ia, manuia malologa o le po i nisi o le tele o isi atunuu o le lalolagi. Ia, lea foi ua tapenapena le atunuu i Niu Sila nei mo galuega amata o lenei aso Faraile, tapena atu ai le mo le faaiuga o le vaiaso. Malo le folau. Manaia foi le folauga o le masina o Setema, tapenapena le atunuu e agai atu i le sui o le taimi i le faaiuga o lenei masina, ia ona amata foi lea ona vave na feala i luga, tuai na malolo i le po. A. Faamalo le au galulue i latou le ua amatalia galuega ma tiute o lenei taeao fou. Good morning talofa. Malo lava le usupo i feau ma galuega, talosia o e usu fiafia. Ua i ai nisi taimi e lagona lava le faatutugata o le taeao, ia ae leai se mea e mafai e tatau ona tu i luga alu faigaluega. Nisi foi o faimalaga i lenei aso, manuia faigamalaga o feagai ma outou, malaga atu, malaga mai, ia leoleo le alii i ala uma o le a uia. Nai fanau foi i aoaoga o lenei aso, ia manuia tele i aoga o le a feagai outou e tapuaia pea i le atunuu o outou faiva. Nisi o fanau, ia lea ua iu manuia le taumafai o nisi o lo o taumafai atu, ia manuia outou aoga o lenei aso ma sailiiliga. So o se itu o le lalolagi, ia, e talitonu lava o lo o e mafuta mai ai i lenei taimi alofa tele atu, ia, aemaise foi nei tatou paaga i faatalofa mai le susuga ia Aloese, malo Aloese, susuga Ellen, Solomona, Teresia Agustino, Ata Ioane, Betty Nansen, malo faafetai, manuia tele le taeao, Erica ma oe, ia, malo, Faafouina Tanielu, Pali Isina, alofa atu le tatou polokalame Fegauia'i Sila, faafetai tele lava le mafuta mai, Kelemete Pesamino, ia, aemaise foi le susuga Pastor Tupai Nofoaiga, ia, o Keila Havili, alofa atu le polokalame lenei taeao, Tumoa Mafua Wright, malo le soifua. Tina ia Epi Mariner, ia, alofa tele atu, faafetai atu foi le faafofoga mai i lenei itula o le taeao. Ia, aemaise foi nisi o le Senati Tuua o lo o mafuta mai Kalai Esitete, alofa tele atu le polokalame i le motu i Saute. O le faafiafiaga foi mai o le faafofoga lea i le tatou tala o le tau ma suiga o le tupe i lenei aso, faapea foi le susuga ia Pua Leota, malo lava le mafuta mai i lenei taimi. Faafiafiaga mai le susuga Taulaga Tagaloa o le Soo Manase Maopo, A maea lea ona faafofoga lea i le tala o le tau ma le suiga o le tupe, manuteleina lenei taeao. Good morning, talofa ni tatou uso Tokelau. Malo lava le soifua maua. Silasila ia lelei foi ona e matauina Le polo ua sao i luga ia mataalia sapo ia maua Malu mai o le tuaa faamalolosi mai ua vevela o le la Pu'epu'e maua ia aua ne i nisi o le polo e fitifiti Tama malu Taʻalo filemu Tama lupe auroe Taʻalo maulalo e O te le soona whaia oe tuku pea i le malie o si ou loto Ave oe i le mua Ae tuu au i le tafoe. O upu i faagatama o te le toe sii se matalalala Auā ua ou mautinoa e te masani le taalo tausala. O totino o si ou nuu ta te musu tufitufi mai i o ma o. Faia ina ma le malo, tusa paulea i si ou loto. Tama saumalu, taalo filemu, tama lupe auroe, taalo maulalo e. O te le soona whaia oe tuku pea i le malie o si ou loto. Ave oe i le mua, ae tuu au i le tafoe. Tama saumalu, taalo filemu, tama lupe auroe, taalo maulalo e. O te le soona whaia oe tuku pea i le malie o si ou loto. Ave oe i le mua, ae tuu au i le tafoe. Se mai le faafofoga o le vaavaai foi le uiga o le tau o lenei aso. Fai mai le Ofisa o le Vaai Tau e matua lagi lelei le tau i le aso lenei. Lagi lelei le tau i lenei aso. O le aso a taeao e i ai nai timu. o le Aso Gafua, le Aso Sa e lagi lelei le tau, o le Aso Gafua e i ai foi nai timu, o le Aso Lua e lagi lelei le tau. Manatua foi e i ai le suiga o le tau i le isi 24 itula o i luma. Vavaʻi, Kapiti, Manuatū, Whanganui, Taranaki, Marlborough, Taupo, Hawke's Bay, Wairarapa e matua lagi lelei lava le tau i le aso lenei. O le malulu o le ea o lo o i ai i le 9 agai i luga i le 13. O le ea mafanafana o lo o i ai i le 14 agai i luga i le 19. Aukilani le aso e lagi lelei le tau e pei ona faaalia mai. O le motu i Saute e lagi lelei le tau pito i luga o le motu i Saute le inu nei o Nelesoni, Picton, Blenheim, Motueka, e manuu uma i ina. Kalaesitete e lagi lelei foi le tau. Queenstown e i ai nai timu i le aso lenei, vaaia le mata o le la i nisi o taimi, Invercargill faapea Dunedin. O le malulu o le ea o lo o i ai le motu i Saute o lo o i le va o le 8 agai i luga i le 12. Ea mafanafana 15 agai atu i luga i le 20. O le aotelega o le atunuu i lenei aso, le motu i Matu nei matua lagi lelei lava le tau. O Apia ia fa me faamalumalu 28 le fole e vela 24 le ea mafanafana. O le agoto ifo le la i le aso Wellington i le 6 minute, a 4 minute tea i le 6 na i le afiafi. E oso ae le la taeao i le toe 26 minute i le 7 i le taeao a taeao. O le fua o le ea malulu e toese le tasi i Masitone, malulu le Masitone. Ia faasolo i le tasi agai i luga i le 4 le ea malulu i Wellington Manu'u Tuaoi. Ea mafanafana o lo o i ai i le 12 ma le 13. Tala o le tai mo le au fagota lenei aso, manuia faiga faiva. Wellington e sua le tai i le tea laitiiti o le 7 i le taeao nei la ua sua le tai. Pe le tai i le afa o le 1 i le aoauli, toe sua le tai lata i le 8 i le afiafi a nanei. Ona vaavaai atu lea i le tala o le tai mo Polilua, sua le tai tea o le 11 i le taeao nei, pe le tai i le tea o le 5 i le afiafi, toe sua le tai afa o le 11 i le pō nanei. Ia manuia tele faiga faiva o le a feagai ai le tatou atunuu, faamalo lava foi. Tatou see mai ai lea i le suiga o le tupe, ia malo lava le agalelei i nai o tatou aiga o lo o faamuli mai. Ia o le tala nei o le tupe mo le silafia. Tasi le tala Niu Sila maua lau tupe Ausetalia e 90 sene. O le tupe Amerika le ua 60 sene i le aso, a lafo lau tupe i Fiti, maua lau tālā 33 sene i le aso lenei. O le tupe Samoa, tālā 59 sene, lea ua toe see mai i lalo le tālā Samoa. Tasi le tālā Niu Sila, maua lau tupe Samoa e tālā 59 sene. O le tupe a Tonga lea ua 1.33 le paaga Tonga i le aso. Tasi le tālā Niu Sila, maua lau tupe Samoa, tālā 59 sene. Tālā 59 sene, ia malo lava le agalelei. Tai. O le avanoa faamanuiaga o aso soifua. Mo oe na soifua nei aso, faatalofa atu le polokalame faamanuia lou aso whanau. O lo o i ai le aso whanau lea na aumai i le tatou imeli lea o le a tou laulau atu. O le imeli lava lena tatou. asofanau@samoacapitalradio.co.nz. Lea la i ai le tatou faamanuiaga lenei. Alofaaga ma faamanuiaga o le aso fanau o le atalii ia Moana Faasao. O le aso lenei, le aso 6 o Setema, ua aulia mai ai lou 12 tausaga. Sane le o le tele o meaai tupe, ae o le faafoi o le viiga ma le faafetai i le Atua e ona le ola ma le malosi. Faafetai foi i le Atua i lana faamalologa ia te oe, San, toaga i le aoga, lotu ma le aoga sa, usitai ma faalogo, aua e sili le usitai nai lo le gao o le mamoe poa. Manuia tele le atoaga o lou 12 tausaga i le aso atalii, alofaaga mai ou aiga uma i Samoa ma Niu Sila nei, faasilisili ai ou matua, o ou tuafafine aemaise lou uso e toatasi o Berenise. Ia lea foi la na toe aumai ma le isi faamanuiaga lenei. Faamanuiaga o le aso fanau o le atalii ia Moana Faasao, sa na faafetai le loto ma le agaga ua aulia mai lou 12 tausaga i le aso. O ai na iluilu ma talotalo e te aulia mai nei tausaga e tele, ma na o le agaga faafetai i le Atua i lana tausiga, lana puipuiga ia te oe le atalii, aemaise o lana faamalologa ia te oe. Tatalo i le Atua ia faatumauina pea lana faamalologa ia te oe ma lou tumau seia oo mai lou ulu seia oo i le alofi o ou vae, toaga i le aoga, lotu ma le aoga sa, usitai ma faalogo i ou matua ae sili le usitai i le Atua le na aumaia le ola ma le malosi ia te oe. alofaaga ma faamanuiaga, aiga uma i Niu Sila nei, faapea Samoa, aemaise alofaaga o matua, o ou tuafafine, ma lou uso e toatasi o Berenice. Manuia tele le aso fanau o le atalii ia Moana 12 tausaga i le aso lenei. Ia mo oe na soifua lenei aso, nei lou aso soifua, faamanuia le Atua i lou aso fanau. O le tusi faitau o lo o maua i le tusi Efeso. O le mataupu muamua, o le fuaiupu e 20. Na ia matua galue ai ia Keriso, ina ua toe faatuina mai o ia nai e ua oti, ma faanofo ia te ia i le itu taumatau i mea o i le lagi. Ia, manaia foi lou faitauina o le mataupu lena muamua a Efeso, o le fuaiupu e 20 i le aso lenei. Manuia lou aso soifua, outou uma na soifua lenei aso o le pese nei, faamanuia i aso fanau ma le Eterus aiga. O se tatalo faamanuia lou aso fanau aulia. E oni alo mai ni pelina, e usitai ua sili lena. E manuia ai lou ola, e olioli ai ma fiafia. O oo mai tatou fiafia, lou aso fanau aulia. Tatou viivii ma faafetai i le Atua ua aulia mai. Matua le mafai na faamalo, le tausiga i le tele o aso. Ua ou safia i nei ma le fiafia, e nei aso ua aulia. Uso e ia tautuana, ia muamua pea le Atua. Faaoga tatau lou malosi, tautua ma le faamaoni. O oo mai tatou fiafia, lou aso fanau ua aulia. Tatou viivii ma faafetai i le Atua ua aulia mai. O oo mai tatou fiafia, lou aso fanau ua aulia. Tatou viivii ma faafetai i le Atua ua aulia mai. O oo mai tatou fiafia, lou aso fanau ua aulia. Tatou viivii ma faafetai i le Atua ua aulia mai. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Faatalofa atu le atunuu, malo soifua usi mai e le faafofoga o le vaavaai foi lea i nai tala o le tala faasolopito o le lalolagi o mea na tutupu i lenei aso. O le aso tausaga e 1870, o le tamaitai lea o Louisa Ann Swain, ia o le nuu lea o Wyoming. Faapea o le uluai tamaitai nei ua faamauina i le tala faasolopito o Amerika na muamua fai lana palota i palota Amerika. Manatua foi le vaitau ua mavae na o alii sa palota. Ia lea la na sui ai foi le Tulafono Amerika ave le avanoa i tamaitai. O le tamaitai muamua lea na faamauina na fai lana palota i le aso lenei tausaga 1870. Aso le tausaga e 1948, na pasia ai le Tulafono o le a faasitiseni tagata Niu Sila e taua o le New Zealand Citizenship Act na pasia i le aso lenei. Faasitiseni ai tagata la ua nonofo i Niu Sila ia ma tagata mai Peretania i le taimi lena lea ua oo mai le aso o lo o i ai lava ia ma e lē toe suia ia o le iloa pe na o se teuteuga i se taimi o i luma a o lo o ua amata o lea e faaaoga na amata mai le aso lenei tausaga 1948 le sitiseni Niu Sila. O le aso lenei i le tausaga e 1966, o le Palemia lea o Afrika i Saute, o le tagata lea suafa ia Hendrik Verwoerd. E faapea o le tagata lenei e faailoga lanu tele. Ia, na tagata valeina i le aso lenei, e se alii sa galue lava i le Palemene Afrika i Saute i le aso tausaga 1966. O le aso tausaga 1997, e 2.5 piliona tagata i le lalolagi na maimoaina toe sauniga o le tamaitai o Princess Diana. O le aso tausaga e 2005, o le nuu lea o California na latou muamua lava pasiaina faaipoipoga e ituaiga tutusa. Ae 3 vaiaso mulimuli ane, ia ae taofi e le pule a le alii lea o Arnold Schwarzenegger, o ia o le kovana o California lena taimi, ia pe veto le pili lenei, talia ai faaipoipoga e ituaiga tutusa. Na tupu i le aso tausaga e 2005. Tatou tala na, e toe maua le faaopoopoga i le taimi masani. Faafetai. Malo faafetai o le faafofoga mai, mafuta mai le tautua a le siufofoga o le laumua o lenei itula le taeao o le Aso Faraile. O le Aso Faraile lava ia o le aso e masani ona te faalogo i aso ia o le aso o le tupu. Ia o lenei la vaitau, ia, o le nafi lea sa faatautō ai ia le tamaitai 27 tausaga, ia e fai ma tupu tamaitai o le Malo, ia po o le o nai tagata whenua, tagata Māori i lenei atunuu. Ia, ou te le iloa e, aua o le toeaina lea ua tuumalo, le tupu lea ua tuumalo, e faapea e tasi lava si ona afine na o le tamaitai lea, ia a o tama le aualii matutua. Ia manaia foi le filifiliga i le aiga o le o le a pale, ia e faapea lava faamatalaga ai ua leva lava ona tapenapena e le toeaina si ona afine lea o ia e seei mai. E fua la i ai le talavou o le teine, ia manaia foi ia o talaaga o lona soifua i le naunau i tu ma aga faa-Māori, lelei foi le tulaga o tau aoaoga pei ona aoga i le Universite o Waikato, lea ua tulai mai i le taimi lenei. O le tā le 8 o tatou talafou, ia mo le silafia e le atunuu. Faatalofa atu Kevin Walker, faafetai tele lava, ia aemaise foi ia Pastor Tautua Ieremia, manuia le taeao Tua, ia aemaise foi Mafoe Eric, ia aemaise foi Melita Measala, alofa atu le polokalame Sailau Peniata, Susuga Lino Ahoni, ia malo. Tai tele lava le mafuta mai lenei foi itula o faasalalauga a le siufofoga o le laumua. Nai musika o lenei taimi o le taeao, talitali ai lea o taimi o tatou talafou. Ae momoli atu alofaaga ma faamanuiaga ia mo oe o le a e malaga i lenei aso, manuia faigamalaga o le a feagai ai. Faaauau le tautua a le siufofoga o le laumua, faafiafiaga ma le faipese a le matagi mai Sasae. Puapuaga e le fausia. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Faamalo faafetai lea ua tatou le 8 i le taeao o le Aso Faraile. Faamalulu atu e le o i ai se tatou talafou mai Samoa i le taeao nei. Ua i ai le fuafuaga faatoa maua mai le aoauli. A o le taimi nei o tatou tala nei mai Niu Sila nei, tapena mai ana faasolo e usi mai ia le faafofoga. Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellington mo lenei taeao o le aso 6 Setema 2024. Ua filifilia Nā Waihono Itepo Paki e sui tulaga i lona tamā o Tuheitia Paki e avea ma tupu tamaitai o Māori. O le faaiuga ma le filifiliga na faamaonia e taitai o iwi i le taeao ananafi ma ua avea ai Kuini Nā Waihono Itepo e avea ma tupu lona valu i le Kingitaga mai lava i le taimi o le tupu muamua i le 1858 po o Tatau Te Wherowhero. O Kuini Nā Waihono Itepo e pito laitiiti o le whanauga po o alo o Kingi Tuheitia ma e i ai isi ona tuagane e toalua. O le tausaga e 2020 na filifilia ai i le Waitangi National Trust e fai ma sui o Māori o loo aumau i le itu i saute o Tamaki Makaurau i le motu i Mātū. Sa aoga ma sailia lona faailoga o le Bachelor of Arts i le University o Waikato ma saili ai lona faailoga o le matua faiva po o le Masters i le Tikanga Māori ma sa ia aoaoina le kapa haka a o aoga i le University. O nā wai sa masani lava ona vaaia i tafatafa o lona tamā Kingi Tuheitia i ni faatasiga sa faia i nai tausaga ua tuanai atu. O le aso ananafi na faauuina ai le tupu tamaitai o Māori ma sosoo ai ma toe sauniga o lona tuaa Kingi Tuheitia. O le tupu tamaitai Kuini Nā Waihono i te pō faatoa 27 tausaga o lona soifua. O ia le tamaitai lona lua ua avea ma tupu o Māori. Ua faaalia ai se lipoti a le Komiti Filifilia ni fautuaga faaletulafono e uiga i Tulafono mo Charter Schools po o aoga tumaoti e fesoasoani le Malo e faatupe e ono solia feagaiga faava-o-Malo o tagata faigaluega faapea fefaatauaiga saoloto. O le fautuaga na tuuina atu i faipule i se pepa o faamatalaga le Regulatory Impact Statement, ae mulimuli ane toe logoina i latou o se ata faataitai ua faatulafonoina. O le isi lomiga na faasalalauina ma nisi o fautuaga na toe faaleleia. E le i faasalalauina e le Leitio Niu Sila i lea taimi ona o le maaleale o le Tulafono, ae na tapa i ai le PSA mo ni fautuaga i le taimi na tuuina atu ai i le Komiti Filifilia mo Aoga ma Tagata Faigaluega ma faasalalauina ai e le Leitio Niu Sila ia faamatalaga. I se lipoti laitiiti a le Vaega Faaupufai a le Labour e uiga i le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o Aoga na faaalia ai ia fautuaga ma taumafaiga ina ia taofia faipule ma tagata lautele mai le vaavaai i ai pei ona faalauiloa ananafi. O le fautuaga e faapea, o le taofia o tagata faigaluega i charter schools e auai i maliliega tuufaatasi mo le tele o fale faigaluega ua taua o Multi-Employer Collective Agreements e ono solia ai noataga a le Faalapotopotoga o Leipa Faava-o-Malo. Na taua i le sooupu mo mataupu tau i fale faigaluega ma le saogalemu a le Pati a le Labour, Camilla Bellage, e itiiti ifo ma le 20 tausaga talu ona i ai ia maliliega faifaatasi a tagata faigaluega i le atunuu, ma e masani lava ona maua avanoa mo isi tagata faigaluega i Niu Sila. Peitai, na teena e le Minisita Lagolago o Aoga David Seymour, o le o lo o taulamua i le vaaiga o le toe faaofi mai o charter schools, na teena fautuaga i ni popolega o lo o i ai ma saunoa e le o i ai se faamatau i le Tulafono mo Aiatatau. Pe tatau i talavou ona sue i suega maualuga o le NCEA i le faitau tusi ma le numera a o le i sauni. O se fesili o lo o feagai ma aoga i le atunuu, a o sauni atu ai i suega o le faitau tusi, numera ma le tusitusi. Na faailoa e faiaoga i le Leitio Niu Sila, e toatele tamaiti aoga e moomia le faamasani i le faiga o suega i luga o le initaneti, ae o le silia ma le faalua ona lē pasi le mafuaaga e faatutugata ai isi tamaiti e toe lesitala. Na lipotia e faiaoga, o le toatele o tupulaga na lesitala e sue i suega o le faitau tusi o le numera ma le tusitusi i luga le initaneti mai le aso 9 i le aso 20 o Setema na lē manuia i suega na faia iā Me. E na o le 46% o tamaiti aoga e 55,000 na taumafai le suega o le numera na faamanuiaina ma o le faitau tusi ma le tusitusi na pasi le 59 ma le 56%. O le toatele o tamaiti na taumafai e sue iā Me e mai le tausaga 10 ae tusa ma le 20,000 e i le tausaga 11. E silia ma le faatolu na lē pasi le toatele o talavou i vasega 10 ma le 11 e tusa ai ma lipoti. Na faailoa e faiaoga i le Radio New Zealand, latou te vave manaomiaina ni faamatalaga manino mai i suega taitasi, ina ia latou iloa ai po o fea le vaega tonu e moomia ai e tamaiti aoga le fesoasoani ma le lagolago. Na latou mananao foi ia vave maua faaiuga o suega ina ia lava le taimi e tapena ai i latou na lē manuia mo le isi taamilosaga o suega. E $5,000 le tupe ua faatonuina se landlord ia totogi atu i ni tagata nofomau totogi ina ua pau se tasi i totonu o le fola o le umukuka o le fale. Na maua e le Faamasinoga mo Fale e le i faia e le landlord ni galuega faaleleia i le fale nofomau totogi na mafua ai lea faalavelave. O tagata nofomau totogi e toafa na nonofo i se fale e lima potu moe, tolu fale taele i Kohimarama i Aukilani ia Setema o le 2021. Na latou totogiina le $900 i le vaiaso. Ia Novema 2022, na logoina ai e i latou le na vaaia le fale, ua amata ona afaina le fola o le fale i le susū mai i timuga, peitai e le i faia i ai se galuega. O le aso muamua o Me i le 2023, na faafesootai ai e le au nofo mau totogi le e anaina le fale. Ua pau i lalo isi tiles o le umukuka ma ua faigata ai ona tatala le faitotoa o le fale tamea. Na toe logoina le landlord i le aso 15 o Me ina ua pau se tasi o i latou i totonu o le fola o le umukuka ona o le pala o le fola. Na tali le pule o le fale ma faatulaga se konekarate e alu atu e vaai i mea na faaleagaina fuafua mo le aso 20 o Me. E ui i le tele o talosaga i mea e faaleleia o le fale, e le i iloga na faia i ai ni galuega faaleleia, ae i le aso 2 o Iuni, na auina atu ai e i latou na nonofo i le fale se tusi talosaga ina ia faatumuina le pū ma faaleleia i totonu o le 14 aso. E tele vaega e le i faamalieina ai i latou na iu ai ina ave le landlord i le Tenancy Tribunal. O le iuga o le faamasinoga na faatonuina ai ina ia totogi atu le $5,000 ia i latou na nofo mau totogi i le fale. O lo o tausailia se tamaitai turisi Ausetalia na leiloa i se vaega o Tongariro i se pepa o faamatalaga a leoleo na taua ai o Elizabeth Wilker, 67 tausaga le matua, sa asiasi mai i Niu Sila mai i Ausetalia ma e le i toe foi i le aso na faatulaga e toe taliu ai i Ausetalia. E i ai le talitonuga na tuua e Wilker le nofoaga na nofo ai i Tongariro i le aso 30 o Aukuso ma sa fuafua e malaga ese ma Aukilani i le aso lava lea. O lo o popole lona aiga ma o lo o faia pea suesuega a leoleo. Ua amata suesuega a leoleo i se faalavelave na maliu ai se alii lata i Raglan ina ua taia i se taavale a o faasavali lana taifau. Na taua e leoleo e faapea, o lo o latou taumafai e faailoa le na aafia ma e fia maua ni faamatalaga mai so o se tasi na molimauina lea faalavelave ina ia faafesootai leoleo i le 105 numera o le faila 240 904 4878 pe vili le Crime Stoppers i le 0800 555 111. Tala mai le Pasefika, o le aso ua fuafua e taunuu ai le Afioga le Tama Paia po o le Taitai o le Ekalesia Katoliko i le Lalolagi Pope Faranisisi i Papua New Guinea. Ua 30 tausaga talu ona malaga asiasi se pope i se atunuu o le Pasefika i Saute. O le asiasiga mulimuli lava na asiasi atu ai Pope Ioane Paulo le Lua i Papua New Guinea i le 1995. O le malaga asiasi o Pope Faranisisi o se faamoemoe mo aso e 11 e asia ai le laumua i Port Moresby ma Vanimo mai i le aso agai atu i le aso 9 o Setema. E silia ma le 37,000 tagata ua uma ona lesitala e auai i le Misa i le Aso Sa, ma o le a taula'i le vaai mamao i tupulaga talavou e leai ni galuega ma i latou ua aafia olaga i le faaaogaina o fualaau faasaina. E oo atu i le 4,000 tagata po o leoleo ua uma ona aoaoina aua le puipuiga ma le leoina o le Tama Paia a o ia i Papua New Guinea, ma o lo o naunau e feiloai atu i tamaiti o lo o nonofo i luga o le auala. E 23 tausaga le matua o se alo Samoa, Felix So'o June, na malaga mai i lalo o le polokalame mo galuega faavaitaimi, na ia mauaina le tulaga muamua i le tauvaga tusigatala sa faia e le RSE Scheme i se koniferenisi i Niu Sila. O lana tala na tusia, na filifili mai i le silia ma le 100 o tala ma faamaumauga, na ia faaalia ai le auala na suia ai e le polokalame mo galuega faavaitaimi lona olaga ma lona aiga talu mai le 2022. Na amata le faigamalaga mai a Felix i le tele o luitau. O Felix e sau mai le afioaga o Nofoalii i Samoa ma ua le toe aoga i le aoga maualuga na i ai. Sa feagai o ia ma le galuega fita o le tausiga o lona aiga, faapea ona uso e toafa ma ona tuafafine e toalua ma ona matua. Na ia vaaia le faigata o le olaga i Samoa ma faanoanoa i le vaai atu i si ona tinā i tulaga o le mativa, lea na finau ai ma taitaiina mai o ia mo galuega faavaitaimi. Ina ua faatoa taunuu i Hastings i Niu Sila, sa fou ia te ia lea lalolagi. O lana sini autū, o le faasaoina lea o se tupe e faalautele ai le fale o lona aiga ma faia se fale ui i totonu o le fale i Samoa ina ia aua ne i toe savali mamao lona tinā. E ui i le faigata ma le tau faamasani i le olaga i nei atunuu, ae na ausia e Felix ia naunautaiga i totonu o le 7 masina. Na ia faatauina foi se masini tālavalava e taofia mai ai si ona tinā i le alu e tālavalava i le vai o lo latou nuu. O le toe foi mai mo le tausaga lona lua, na suia ai le vaai mamao a lea alii. Sa ia sefe le tupe ma le filiga e faatau ai se taxi mo lona tamā, lea na maua ai se tupe faaopoopo ma faatau ai se pusa aisa e fesoasoani ai i le teuina o taumafa. O le isi faamoemoega mo ia, o le tatalaina lea o se tama'i faleaiga e lata ane i le Kolisi o Nuuausala e faamalie ai manaoga o fanau aoga ma o latou aiga. O lenei atinae ua atagia ai lona naunauta'i e faaaoga avanoa ua saunia e polokalame mo galuega faavaitaimi mo le manuia o aiga ma nuu. O le faalauiloaina o le manumalo o Felix i le tauvaga tusitala o se mitamitaga tele mo i latou uma o lo o auai ai. Na faalauiloaina le manumalo o Felix i luma o le aufaipisinisi ma le aufaifaatoaga i Niu Sila i se koniferenisi na faia i le aso 28 o Aukuso i Tauranga. E le i mafai ona auai atu Felix i lea sauniga ona ua toe taliu i Samoa, ae o le sui mai le kamupani a le Johnny Apple Seeding, Afioga Toosavili Lance Thompson, lea na ia taliaina le faailoga mo ia. I taʻaloga, ua faalauiloa mai le ʻau a le Olopeleki o le a toe taʻaʻalo ma le ʻau a Aferika i le vaveao o le Aso Sa i Cape Town. ʻO le numera 1 ua i ai Tamaiti Williams, 2 Cody Taylor, 3 Tyrell Lomax, 4 Scott Barrett o le kapiteni, 5 Tupou Vaa'i, 6 Wallace Stiti, 7 Sam Cane, 8 Ardie Savea, 9 Cortez Ratima, 10 Damian McKenzie, Mark Tele'a 11, Jody Barrett 12, 13 Rieko Ioane, 14 Seviu Reece, ma le numera 15 Will Jordan. O le au faaleoleo ua i ai Asafo Aumua, Ofa Tu'ungafasi, Fletcher Newell, Sam Darry, Luke Jacobson, TJ Perenara, Anton Linnett-Brown ma Beauden Barrett. Ua maliu le tamaitai Uganda Rebecca Cheptegei na tausinio i le malafoni i le Olimpika i Pali Farani na se i mavae atu nei mai le susunuina e lana uo tama i Kenya. Na lipotia e le au faasalalau a Kenya ma Uganda e faapea, o Cheptegei, 33 tausaga le matua, na tauvā i le Olimpika i Pale, ma na mū le sili atu ma le 75% o lona tino i ni gaioiga a lana uo tama i le Aso Sa, ma avea ai o ia ma tamaitai taʻalo lona tolu ua faasiotia i le atunuu talu mai Oketopa 2021. Ua faaoo faamaisega a le Komiti o le Olimpika i aiga ma uo o le ua maliu. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Faamalo faafetai i tatou tala fou na o lenei taeao. O le tautua lenei le siufofoga o le laumua toe faafofoga i le 9. Tatou tala fou. Pei ona faailoa atu faamalulu atu, leai se tatou tala mai Samoa, le ua i le fuafuaga e maua mai i le aoauli. 14 minute ua tea i le 8 i le taeao o le Aso Faraile, ua vaavaai atu i fafo o le pisi o le auala. Malo lava le galulue i latou lea ua foi mai le aiga. Sau loa malolo lelei, ae te iloa oe, o le mea lea ua ou matau ai i latou ia e manava i le Aso Faraile faatoa toe o i le po le Aso Sa. Matua le lagona lava se fia moe ma se le lava. Aua foi lea ua sau i le fale ua fiafia e le toe alu nanei le fiafia. Ia, manuia la au tafaoga o lenei aso mo latou lea ua usu e faigaluega. Malo le usupo i lenei taeao. O nai faamanatu masani ia e tatau ona avatu pea ina ia nofo uta i ai le tatou atunuu. Muamua, afai e i ai se isi o lou aiga e sau e te manao e aumai Samoa e faatafao, lea ua leva ona i ai le fuafuaga. Fautuaga lea mai le immigration, mai latou e matauina ia le taimi e talosaga ai visa tafao, e lelei ona ave i totonu le application po o le talosaga i le aso 15 o Oketopa. Amata atu lava le piliota lenei i le aso lenei tau i le aso 15 o Oketopa. Ia, fai mai le mau, e pe a ma le 260,000 talosaga e matua pisi ai le immigration e taufai visa o i latou e malaga mai Niu Sila i le taimi lea o le tau mafanafana ma le Kerisimasi. Ia, aua la e te nofoai, a mai se isi o lou aiga, taimi nei, tau na faagaioi lona, lana sponsorship foi lea form ma tulaga uma o faamatalaga e manaomia. Manaia ave i totonu i le amataga o le masina fou, ia aua ne i tuai. O le isi faamanatu mo tatou uma, pei ona fai atu, afai e le silafia e se isi le suiga o le Tulafono, e, e ono sala ma maumau ai lana seleni. O le masina fou, le aso muamua o Oketopa, o le a amata ai le Tulafono fou, a paka se isi o tatou i le paka lea e i ai nai tagata ia e i ai manaoga faapitoa, e sala i le $750, tatou Niu Sila. Ia, o lea e taulogologo atu ina ne i sala se isi maimau lena tupe tele. $750. Ia, e le tulia foi se i oo i le aso muamua o Oketopa na aua lea ne paka ai. O le paka lava ia e sa ne i paka ai se isi. Aua e 150 le sala lea i le taimi lenei. E o atu nai tagata ia, aua o latou paka e latalata i le faitotoa o faleoloa ma ofisa ma faleaiga. Fua foi lea na ona tatala le faitotoa o le taavale alu loa i totonu. Ia, e o atu loa tatou ia malolosi. Ia, o ai nā paka sese ai. Ia, na o atu lea o nai tagata nei lau fai atu, ia, ua fia misa le isi aualii. Malo. Malie foi le tala lea ou te faitau ai nei i le Matagaluega lea o le Social Development a Niu Sila. Latou lea lea latou te faagalueaiina tulaga o penefiti ma auaunaga faapena le manuia ai tagata lautele i Niu Sila. O lea ua faia le tulafono a le Ministry lea o le Social Development. E le mafaia ua matuā faasa le aufaigaluega ona toe fai ni a latou fake page foi lea po o profile ia pe fai ni a latou account po o mea foi e pepelo, e o e foi lele e taulamalama pe e mataitu ai tagata ia le latou te faaaogaina le tautua ma tupe mai le Malo. O le uiga o le faataitaiga lea e i ai, le masani ai faalogo le fuaitau lea o le fake page i luga o le Facebook, ia ua faasa nei pe lea o le a faia le Tulafono e faasa ai le aufaigaluega o le Ministry of Social Development ona e faia ni a latou polokalame sese ia po o ni a latou o isi upu itulau, itulau le moni, ia e taulamalama ma mataitu ai latou o lo o faaaogaina le tautua a le Ministry lea o Social Development. Ia, o le aso lava e faamamalu ai le Tulafono, ia ona logo atu foi lea, o lea e faapea mai na amata ona faia mai po o se vaitaimi o le 2021. Ae amata la le masina fou. Mo tatou uma ia e faaaogaina ia le social development e ui mai ai faamanuiaga nei, so o se auaunaga a le Malo lea e sau i lalo o le social development. A oo atu i le masina fou, ia, ae te ua molia oe i se isi ae maua ea o le tagata le fake page lea le auauna, se isi o le aufaigaluega, ia vai lea lau finau. O le masina o Oketopa na sui ai le Tulafono e sa ne i toe faaaoga e se isi o le aufaigaluega se itulau le moni e spy ai ia te au. Ia, vai lau mau na ne i te ua molia oe i le vaega lea i le faaaogaina o tupe. Ia e tau atu pe faapefea na maua, e faailoa atu na maua e le tagata spy o le aufaigaluega i le fake page. Wow, maua le isi vaega lena. Ia, lelei. Faafiafiaga sui feloi i le taeao, 19 minute ua tea le 8, tautua le siufofoga o le laumua. Matau fai, matau atu foi fafo le pisi mai o le auala. Malo Viliamu, Ioane Viliamu, alofa atu le polokalame. Nila Tofa, Tina Terini, malo Terini, manuia le taeao. Mila Totoa, o Esther Mashi, ia, manuia, o Kevin Swalka, alofa atu le polokalame. Faafetai tele lava le mafuta mai, ia, tago share atu le tatou Facebook ma le YouTube. O lea subscribe le YouTube, share atu le Facebook. O lena foi e toatele le tatou atunuu lea e faaaogaina le app, fetaui lelei. A faapea e te galue pe te ave le taavale e te fia faalogologo mai i le tatou leitio, tago e faaaoga le app. O le Samoa Capital Radio App e te maua ai tatou faasalalauga. Ina ne i te i ua e silasila i lau telefoni la e ave le taavale ona tele lea o le afaina. Tama o le maa ma i Anoamaa. Ia po o tama o le faifaiisi, heavy, o tama o le heavy tama. 19 minute ua tea nei le 8, tautua siufofoga le laumua. Faafiafiaga sui fifiloi o le taeao o le Aso Faraile. Good morning, talofa lava. luga mai o luga faaaoga le musika kama o le maa taufua tatou uma. E $30,000 le tino i tupe ua tapena le Digicel mo lana promotion e fesoasoani ai i le taugatā o le soifuaga i lenei vaitaimi. E tolu faailoga tupe e tai $500 cash o le a seina i aso Faraile taitasi mo Niu Sila ma Ausetalia. Na o le faatau lava o sau top up $20 pe sili atu mai faleoloa masani pe lafo foi online le Digicel Pacific ona maua lea o lou avanoa i le sei. E te avanoa foi pe a lafo sau seleni i le MyCash a le Digicel Samoa faaaoga ai le tautua le ClickX Pacific. Lafo nei loa sau top up $20 pe sili atu foi pe faaaoga le ClickX mo tupe lafo i le MyCash a lou aiga i Samoa ma isi atunuu o le Pasefika. Mo sou avanoa e te manumalo ai i faailoga tupe e tolu tai $500 cash i aso Faraile taitasi. Mo nisi faamatalaga faafesootai i le telefoni o le 0800 344 423, 0800 344 423. Seki a le Digicel. Faasilasilaga tāua e tusa ma lo matou tulaga e avea ai ma ofisa faasalalau, matou te tausisia Tulafono ua saunia e le Broadcasting Standards Authority. Afai e fia faia sau faasea i se mataupu na e faafofoga i ai i le Samoa Capital Radio, e tatau ona lafo mai lau faasea tusitusia i le tuatusi 51 Mungavin Avenue, Porirua, Wellingtone, pe o le imeli mai tealu.moresi@samoacapitalradio.co.nz. E tatau ona faia i totonu o le 20 aso faigaluega talu ona faia le faasalalauga. Afai e le o faamalieina oe i se faaiuga ua tuuina atu, e mafai ona tuuina sao lau faasea i le Temana Fanoga Kaipaho po o le Broadcasting Standards Authority. E maua nisi faamatalaga i le faagasologa e fai ai aloaia lau faasea i le upega tafailagi bsa.govt.nz. Faafetai. Malo faafetai nisi o tatou tautua e faalauloa. Ia, manatua le auaunaga lena o le tautua a le siufofoga o le laumua e mulimulitai lava i Tulafono o Faasalalauga a Niu Sila. Ia, na ua avatu lava le auala e te tusi mai ai, faaoo ma faalautele ai lou silafia i mataupu tau faasalalauga. Ia, e pei ona e faafofoga mai i le faasalalauga na tuuina atu, faafetai lava. 25 minute ua tea le 8 taeao le aso Faraile. Manatua foi lea na ma talanoa atu ma tasi po o le vaiaso o Tiona tua. O lea lava e le o tau taufana po o pomu po o loketi po o a lava ia Korea i Matu ma Korea i Sauti. O le mea lea latou te faia, o le malie ia o ia nuu. E le iloa po o afea e toe feiloai ai nuu nei e lua. Ua leva ona vaelua, lea lava e vaelua i le taimi nei. Ou te manatua foi le taua lona lua o le lalolagi lea na tulai mai i Hitila vaelua ai Siamani. Ia la ua toe tasi Siamani i le taimi lea, ia Berlin, Berlin, le nuu lea o le taulaga o Siamani. O Korea la, lea lava la e vaelua i le taimi nei. O la la i ai o i Korea i Saute le tatou Palemia i asiasiga faale-Malo foi lea o faatalatalanoaga i le va lelei o atunuu e lua ma faiga paaga. O lea la e savavali atu le tatou Palemia ia ma le sui foi o le Malo o Korea i Saute. Ae felelei ane i luga mo mea o paluni foi na e nono ai lapisi a Korea i Matu. Ona o le mea lea e fai e nuu ia e lua, e faasasaga mo mea o loudspeakers po o sipika leotetele foi ia i le tuaoi. A. E faasasaga i o sipika a Korea i Saute i o, e tā atu ai feau foi ia o mo mea o feau tāua foi e logo atu ai o i le la itu i mea la lea ou te faia, ia ae fetagofi, e tali mai la Korea i Matu e nonoa mo mea o lapisi, taga lapisi i paluni, na faafelelei mai lea agai i i Korea i Saute. Ia, o le mea lena la e fai, e fetaui ai la le alu atu o le asiasiga a le tatou Palemia, ae felelei ane isi mo mea o paluni la e nonoa ai ia lapisi. O le isi tala e ese le manaia o gaoioiga a le Malo o Niu Sila pe a fua i isi nuu o le lalolagi. O lea foi la ua faailoa mai i le taeao nei, o le o kamupani telefoni, matalu ia le i kamupani telefoni lea i Niu Sila pei o le o le a le kamupani lea i nei, o le Spark, 2 Degree, o le Vodafone, po o lea ua ta'u nei o le One New Zealand, ia ma nisi kamupani telefoni o iloa, lea ua ave le avea'i a le vaega lenei latou te, o le Commerce Commission, e lapataia ai kamupani telefoni, ia tuu atu le 12 masina tou te galulue faatasi ai, ina ia outou omai ma le tali o le mea lea e manao ai le Commerce Commission, ia faafaigofie i tagata faatau, tatou la tagata faatau, ia faafaigofie i tagata lautele ona latou faatusatusaina le eseesega o le lelei o fesootaiga a kamupani. Ia faataitaiga la o le tolu lapopoa lea i Niu Sila, 2 Degree, o le Spark ma le One New Zealand lea sa Vodafone. Ia faigofie i tagata na o le o atu ai i luga o latou website, ia o le coverage po o le vaega foi lea e cover e latou tautua, e latou satelite ma latou frequencies ma latou pou. Ia iloa e tagata po o le a le mamao ma le vaega tonu lea e cover e auaunaga nei. Ia faigofie ona iloa e tagata lua. Ia aua ne i faasala tagata pe a faapea ua musu le tagata i le auaunaga a lea kamupani telefoni. A faapea o lea ua saini lau konekarate ma le kamupani telefoni e 12 masina ae te i ua e vaai i le latou tautua e le fetaui i lau silasila ma lau vaai, ia ona ou musu ai loa lea, aua la ne i faasala au. Le isi lena vaega lea ua ave i ai. Lua, a, tolu, aua e pei e tolu vaega tetele i lau faitau. Ia aua ne i faigata ona sue e tagata i luga o latou website faamatalaga nei. Ia, pei o isi ia vaega manaia i lata vaai i le atunuu nei o Niu Sila i le latou tutū malosi e puipuia tagata faatau, tatou tagata lautele. Lea foi ua tatou vaai i le gaoioiga lea e fai nei i supamaketi. Ua faalogologo ma le totoa i le isi polokalame na talanoa atu ai le Afioga i le Alii Pule Afamasaga ma Savelina i isi supamaketi ua taumafai, ua nofo faatau le fanua la i tafatafa o le latou supamaketi. Na taofi lea e leai se mea e faia i ai. E musu e faatau e le isi supamaketi e omai fai le latou tauvaga. Ia lea ua tatou iloa e faitau fia miliona e maua e supamaketi nei i Niu Sila i le aso e tasi mai ia tatou. O le isi itu o nai tagata ia faatoa fai faatoaga a aumai oloa i totonu, ia ona maua ai lea o le polofiti tele a le vaega lenei. Ia ma isi lava vaega e le sao i le tatou vaai, faapea foi pamu penisini. Tatou matauina nei i Samoa, e taugofie mamao le penisini i Samoa o lo tatou i Niu Sila nei. Faafetai i le taimi lenei, lea ua amata ona toe alu ifo i lalo le tau o pamu penisini, tau o le penisini. O le isi itu, tatou matauina foi i le taimi lenei le oso maualuga i luga o pasese o vaalele. A o le faamanatu i le atunuu, e i ai le pepa lea a tatou i Wellington o le The Post. E tele ina e maua i ina special po o faapitoa mo le Pasefika. I se taimi ou te vaai atu i malaga i Samoa, pe 5 pe 7 po i se hotel, hotel foi lea lelei ia tatou lea i Samoa e aofia ai le Paradise ma isi hotel lelei lea i Samoa. Ae pe 1500 o le tagata. O le pasese i le alu ma le sau ae kava ai la ma le nofo i le hotel mo po e 5 po o po e 7. Ia, o le isi foi lena vaega manaia pe a tafafao. Vaai ia special ia e faaaoga se fea le tau sue sau hotel ae a sau loa ia vave loa ona book. O lou vaai atu foi i le taeao nei, lea foi e 200 ma ona tupu le pasese e alu i Samoa i le masina fou o Oketopa. Ia vave ona fai totogi lau pasese ma aofia ai ma Novema, ia o Tesema loa matua taugata. O le isi lea ua vaavaai atu foi i le taimi nei, lea ua talatalanoa mai le tatou faigamalo i le amata ona mataitu le faaleleia atili o le auaunaga a le Kiwi Bank ina ia o i ai tatou e faaaoga mai le alu o tatou tupe i Ausetalia i bank lava po o Ausetalia. Na o le tusi au le igoa o Niu Sila, iloa ni bank a Niu Sila e aofia ai BNZ, Bank of New Zealand, ANZ, ia vaai ai. Ia o le ASB, o le Westpac, ia o le tele o tama lapopoa ia lea e utauna a tatou tupe i Ausetalia. Ae a lelei le tatou Kiwi Bank, ia o le tulaga lena e i ai. Ia pei ona ou talanoa atu foi ananafi, E ese foi le naunau o le isi tinā ua sese mai le tupe a le isi tagata i lana tusitupe, i lana teugatupe, e $5,000. Logo loa i ai le Kiwibank, o i ai le tupe lea ua sese mai ia te au. O le mafaufau o le tinā, na ona logo atu lava faafetai mai le Kiwibank, toe aveese atu loa ma le tupe. Ia, ae fiu e faatalitali le taimi e ave ai, ae totogi ma le fee. E pei o nisi na gaoioiga a faalelei atili le tatou Kiwibank, ia ona o loa lea o tatou tagata e teu ai tupe. Ou te iloa e ua leva tele ona talanoa atu le tatou leitio aemaise le afioga i le Alii Pule i le Kiwibank ina ia faaolaola le bank lea a tatou Niu Sila. Aua a lelei ma faafaigofie ia le tele o vaega foi. Vaai mea la e vaivai ai isi faletupe ia lapopoa a Ausetalia, ia ona aumai loa lea e faalelei ai le tatou faletupe lea le Kiwibank. Ia ona tatou o loa lea e faaaoga, ia ona nofo lava lea o tatou tupe i inei. E i ai le a foi, le pamu penisini lea i Polilua, ou te iloa la e i ai isi itu o Niu Sila e i ai le pamu lea o tai foi i Wellington. E le tele ni ona lala, o le pamu lea e te alu lava oe e utu lau taavale, lea e tau o le PDP pei o le igoa lena o le pamu, o le taugofie ia o le penisini. E te iloa le tala fiafia o le pamu lea, o le aiga i lalo i Nelesoni e ana le pamu, le aiga Niu Sila. E owned e Niu Sila le pamu penisini lea. O lona uiga la, a faapea e faigofie ia oe ona e alu e utu ai lau taavale alu e faaaoga. O le tau, o le te iloa le pamu pito sili lea ona taugofie talu ona ou iloa mea nei o pamu penisini e utu ai taavale i Niu Sila, o le pamu lea. E i la i Polilua i tafatafa ane o le warehouse i latalata i le Burger King e i ai le pamu penisini lea mo le silafia e lo tatou atunuu. Ou te iloa a lelei lava le tatou faasoasoaina vaega ia, ia ou te iloa e faasao foi a tatou tupe i lenei taimi i le tele o le faigata o lo o feagai ma le atunuu. Alofa atu, ia, e sao lelei lava, o lea e matau e i latou ia o customers po o tagata faatau a le Kiwibank, e i ai vaega la e le lelei i le latou vaai. E manaomia le faalelei ia ona nonofo ai loa lea o tagata i le Kiwibank. Faafetai ua faasoa mai le susuga Penirosa Sakaio, alofa atu. Ia, faapea foi le susuga Kalaulo Nofoaiga le Malu, malo le faasoa, faafetai faauliuli Puleiata, alofa atu le polokalame i lenei taeao susuga Saulo Faaea, manuia galuega o lenei aso. Ia, susuga foi ia Uo Paula, o Paula Fishi, alofa atu le polokalame. Ia ma le vaega lea taaalo mai luga o le tatou Facebook, susuga Faafouina Tanielu faapea Lucy Alitipi, Testiva, malo, Ioane Viliamu, manuia tele lenei aso, Nila Tofa, faafetai. A i ai se mataupu e te fia faasoa mai i le tatou faasoa i le taeao nei, ua manaia lou vili mai le 0385 2041. 0385 2041 e mafai ona e faasoa mai i tatou talatalanoa. Te iloa oe, e i ai latou e le o toe agavaa i le faamanuiaga lea a le Malo o Niu Sila i tupe ia e vaai ai tamaiti. Afai o e faafofoga mai o na ua le toe agavaa oe a na e te maua lava le tupe, e lelei le fai se fuafuaga ne i te i ua faasala oe. O faamaumauga ia o le tausaga lenei, lea na aumai i lalo o faamatalaga aloaia po o le Official Information Act, lea na faataga i le Inland Revenue ona aumai i tua faamatalaga ia, o le child support. Tupe lea e totogi i le child support po o le totogi e fesoasoani i le tausiga o tamaiti. Ia, o le aitalafu lea ua i le taimi lenei tusa e lata i le, lata i le piliona tālā Niu Sila. Lata i le piliona tālā Niu Sila. Ae fai mai faatoa pau lava lea o se aitalafu talu mai le 2005. Lona uiga o tausaga i luma atu e tetele atu. Lapatai ai le atunuu. O nisi o mafuaaga, o le tamaitiiti la ua 18 tausaga ua le o toe agavaa i le tupe, a la e maua. O le sasi la lena, e tatau ona talanoa tatou ia i tamaiti ua matutua a le sau a le tupe i lau account. Logo le Matagaluega lea, fai ai, ia po o le Inland Revenue, o lou atalii po o lou afine o lea ua 18 tausaga e le tatau ona toe maua le tupe. O nai vaega foi ia le le te i ua sala se isi i le lumanai, ua alu lua maua. O le isi itu, e ese le tagata la ua tausia tamaiti a o lea e selesele le isi tagata i le faamanuiaga. Mafuaaga eseese, ia tatou Samoa, o lea e faaaoga le tatou gagana, e i ai ni vaega faapea, manaia lava lou talanoa i auaunaga nei a le Malo e faasaoina ai ma ia taulelei ai pea lou suafa ma lou igoa, ae le gata i lea, ia o le aitalafu e toe totogi lava i le lumanai. Faafiafiaga sui fefiloi o lenei taimi o le taeao, siufofoga lenei o le laumua lea ua toe 23 minute ona ta lea o le 9 talafou i le ta o le 9 i le taeao nei. Leoleo ma le mamoe ma le susuga Felice Mikaele. Ia, faaeteete lelei foi le faaiuga o le vaiaso i feoaiga o le a i ai. Afioga Soifiloi o lenei taimi o le taeao lapataiga ma le au fatupese mo tatou uma lava le itupa o tama tāua lava foi le mataala i mea faapenei. O manatua lava foi le sui Pelesitene o le Malo o Amerika le ua mavae atu o Mike Pence. Taua le tamaloa lea, e le mafai ona ma i ai i totonu o se potu na o maua ma se fafine. Le uiga o le upu potu o totonu o lona ofisa, faapea o lona ofisa. E le mafai ona la talanoa na o laua ma se fafine i totonu o lona ofisa, e tatau ana i ai ma se isi i totonu. Ia, maoae foi le tala a lea taitai i luga o Amerika, e logo atu ai ia mataala le itupa o tamā. Ou te faasua matamuli lava e faamatala atu le tala lenei, ae o talu ai, o le taua o lo tatou iloa mea o lo o tutupu i le lalolagi o lo o tatou i ai. Ou te le i faalogo muamua i se mea faapea i le lalolagi. I le faaaogaina o le aisa, o le nuu lea o, i le atunuu o Fiti, E i ai le mea tau o le Bluetooth, lea ua faaaoga tele e le tupulaga i le taimi nei e pasi mai ai le pese. O le Bluetooth, tusa o se fesootaiga e leai ni uaea, o se wireless technology e mafai ona fesootai ai lau telefoni i lau telefoni po o lau laptop i lau laptop, ona pasi atu lea o ni data po o ni faamatalaga e aofia ai mea o musika ma ni faila e fepasia'i e faaaoga ai le tekinolosi lea e tau o le Bluetooth. Te iloa la ou te faamatala atu pea ina ia e silafia ai tatou Samoa le mea la ua tupu i Fiti. Ua faaaoga e latou le mea lea e tau o le Bluetoothing. Tusa o le tagata lea ua i ai le aisa i lona tino o lea ua lele, ae pasi atu ona aumai lea o le mea o le nila tui ai le toto o le tagata lea ave tui le toto o le tagata lea ua i ai le aisa i le isi tagata la e fia maua le aisa. Tulou le gagana ma le faafofoga mai i le taeao nei. E lelei foi lou silafia tatou iloa mea ia o lo o tutupu i le taimi nei. Tatou mataala i le suiga o le lalolagi ua tatou i ai. O se lesona, o se faamanatu, o se fafagu mo tatou Samoa i le tulaga ua i ai. O le Pasefika lea e tupu ai, o Fiti le nuu lea e sau i luga o le Samoa a Fiji Times. O le faaaliga lena lea ua iloa e le Palemia ma le Faigamalo a Fiti i le tau fofoina o le faafitauli. Faauta la tatou i le tulaga maoae lea ua i ai nei. Tagata lea ua aafia i le aisa lea ua uma ona, ou te le iloa le faiga e fai ai aua ou te le vaai i ai, pe ula pe ai pe inu, ona alu atu loa lea o le isi tagata aumai le toto o le tagata lea e tui mai lona lima i i, ona tago loa lea tui le toto o le tagata lea i totonu e faga i totonu o lona tino. Fefe e matautia, ia, logo atu ina ia e silafia oe le matua ma au le matua, tatou matala ma le tua nai tatou tupulaga i tatalo ua sui le lalolagi ua tatou i ai. Ae o le itu tou te agai ai e fesoasoani i tatou tupulaga, tulei tulaga tau aoaoga. A manuia lava latou aoga, e itiiti le pasene ma le avanoa e maua ai e mea ia. E i ai latou e aafia ai, a o le toatele lava, o le a aoaoina ma maua le poto ma latou iloa fuafua lelei. Amuia latou lea ua latou malamalama i le talitonuga faakerisiano, lea e i ai tatou matua, pasi atu i a tatou fanau. E ese le manaia o lou faalogologo i le tala lea na aumai nei e Ana nei i le taeao, taua ai si tama talavou lea na sau i galuega faavaitaimi. Faamatalaina, o le mea tonu lava lena lea e moomia i le taimi lenei, o tagata e i ai i totonu o lona loto le alofa i ona matua, sau loa faatino loa le alofa. Manaia tele, e toe faafofoga i talavou nei i le iva, na e talatala atu ai e Ana le tala taua lea i le tama talavou lea na sau i galuega faavaitaimi. Oh, God. Sa ua tulituli le miti seia oo. Ia, ou te iloa foi le kamupani lea na aumaia le tama lea, e matua mimita, e pei o le agaga lea lea na aumai tagata faigaluega ia manuia. Tau lau o le faamoemoe. Ia, o tatou i ai i le tulaga lea o galuega faavaitaimi. O le vaiaso na tea nei na ma talanoa ai ma le susuga ia Aliia Manaia, ia Tofa Aliia Manaia Lorenzo Kaisawa. Ia, o le tupe lea na aoina ina ua tapuni le faamoemoe i le po o le Aso Toonai lea na tea nei, toeitiiti lava $59,000. O le faamoemoe ina ia faasoa atu i nai aiga e tolu ia na mafatia nai tama Samoa ia, lua mai Samoa ma le tama e tasi i Aukilani. Na foi i luga o le tatou Facebook a le Samoa Capital Radio, faatalatalanoaga lea ma le Radio New Zealand, le faletua o si uso lea na afaina lona soifua i le faalavelave lenei i le vaiaso atu i ona tua. Faamalo le agalelei, faamalo le alofa. Pe afai sa lafo sau tupe e fesoasoani i nai aiga nei, afai sa e tapuai, ia malo foi le tapuai. E le faigofie foi. O ananafi sa ou, ia pei o le isi lea mea ua ta maua i le Facebook, oh, e faateia foi le ita ina ia tauō e ta te masani ai, ia ua aafia soifua, ua maliliu. Ia, e i ai se tasi o alii leoleo iloga foi i Samoa i le mea nei o musika. E iloga foi i pesepesega faaleagaga i totonu o Ekalesia. E ua tete'i loa te vaai atu ananafi, ia, ua maliu si uso, talofa e. Alofa tele atu i le aiga, ia, ma le tulaga na lea e i ai, faataua le mafutaga. Aua e le iloa lava mea e tutupu i le olaga o lo o tatou i ai, te i au valaau le alii pe aafia se ola o se isi, ia ae o la e lava ma lelei le mafutaga. Malo faafetai, o le itu lea o au lea ou te faatalofa atu i ai, ia o le faitotoa lea e sau i totonu o le ofisa, ia pei o nisi o le aufaigaluega lea ua taunuu mai aua galuega o lenei aso. Malo lava le soifua. O lea ua taunuu mai foi ma le lisi o le au o le All Blacks e pei ona outou laulauina e Ana, taaloga lea. O le taaloga o le vaveao o le Aso Sa i le 3. Ia, o Aferika i Saute, o se atunuu e matuā matautia lava le fiafia i le taaloga o le lakapi. E i ai le ata tifaga na ou matamata i luga o le Shine TV, o faifaatoaga e toalua. Ia, ua faanoanoa le isi faifaatoaga e leai se timu. Faanoanoa leai se timu. Fai mai loa le isi faifaatoaga lea, Sole, ua pei lau faanoanoa alii ua faiaina Springboks i le All Blacks. Vaai ua oo i ata tifaga Afelika ua faaaoga ai le All Blacks. Ona o le nuu nei, e fiafia tele i le taaloga o le lakapi, ae o le fili numera 1 o Afelika, o le All Blacks. A faiaina le All Blacks, ia, ua fiafia foi tagata Afelika. A o le mea lea e matauina, o le tele foi ia o tagata Afelika e fiafia i le All Blacks. Nai tagata uli, ua tatou iloa le talaaga o le taimi na alu ai le tua a Niu Sila i totonu o Afelika, na alu atu ai le tama lea a tatou Bee Gees, le alii o Brian Williams, ia, lea ua tuu i Faasisina nei, o i ina na vaai ai i tagata Afelika. Ui a leai la, e i ai le matou sootaga i le au lea, ua matou vaai atu i se tagata lanu uliuli, lanu enaena e pei lava o latou. Ia lea la o lo o i ai lava ia, ia tagata e fiafia i le au a Niu Sila. O le taaloga e sosoo ai le 7 i le taeao o le a taalo ai le au a le Wallabies ma le au a Argentina i le taeao lava o le Aso Sa. Ia maea loa, ia ona agai loa lea i le sauniga. Ia o nisi ia uma loa ona toe agai lea i le moega fai se malologa. Manuia le faaiuga o le vaiaso. Nisi o auaunaga e faalauiloa tapena mai telefou i le tatonu o le 9 i le taeao nei. Malo lava le soifua, siufofoga nei o le laumua. Talofa, I'm Tiana from Miti. Keep listening to Samoa Capital Radio Wellington. Samoa se i silasila i le faafanua O lou nei taofi ou te muamua E silisili ese ou vaai fanua O lo o i ai lea mai anamua E faamaoni e le faapea o se tala fatufua O la'u siuamoa O lea ua atoa O lo o i ai tama o le ami Samoa Ma le i'a eva o le siuamoa No i latou ia ua eva ua pei ni ali'i mauoa. O le pito vao lenei o le mapusaga O malaga uma e lutia mai i peauala O lo o i ai foi ma le atuvai o le tama o alo sa taele ai Pei o le tioata le manino i le suasua mai o le tai O la'u siuamoa O lea ua atoa O lo o i ai tama o le ami Samoa Ma le i'a eva o le siuamoa I latou ia ua eva ua pei ni ali'i mauoa. Sa fai i si ou nuu o le poula I le maota lena i Fogaseuga Ua faaumatia lagi o puapu'a Ae le siva lena tamaula O le au i tau lea ua malamalama ai Samoa uma O la'u siuamoa O lea ua atoa O lo o i ai tama o le ami Samoa Ma le i'a eva o le siuamoa O i latou ia ua eva ua pei ni ali'i mauoa. tausala o me ko tangi vale. Sa tangitangi alo e fia fai sona fale. Le fale lena o le siʻu a moa e lau i ula ae pou i le toa. Sa faufau uma lava e iole ia o le aoa. O la'u siʻu a moa, o le aua atoa. O lo'o iai tama o le ami Samoa ma le i'a eva o le siʻu a moa. O i latou ia ua eva ua pei ni ali'i mauoa. O la'u siʻu a moa, o le aua atoa. Faaviaviaga mai le susuga ia Lio Tuanai Siu Moa Moa ina ua toe 7 minute ona ta lea o le 9. Vave foi le tatou taimi i lenei taeao. O le vaega lea e fia faamanatu atu e pei ona tuuina mai foi e logoina atu le tatou atunuu. Ia, i nai vaega faigofie ona tatou faia e puipuia ai a tatou meatotino o lenei taimi mai le sao i ai o totonu o tagata le lelei, ia aemaise lava o au faamaumauga patino. Fai mai le fautuaga, taumafai e faaaoga se password malosi. A faapea o lau imeli, po o le a lava sau account po o se itulau e fai i luga o le social media, faaaoga sau password malosi po o se upu malo, e le o se upu mamafa, tulou le gagana. Ia, pei la e laki tatou Samoa, o le tatou gagana Samoa, e tago e faaaoga se upu foi lele e faigata ona mata i se isi. Tuu i ai ma ni faailoga, tuu i ai ma ni fuainumera. Fai mai le fautuaga a le au atamai, aua la le faaaoga faaluaina sau password. Tasi ai le faaaoga faapea e 5 au imeli, tofu lava le password ma le imeli, tofu lava le imeli ma le password. Faapea foi i account ia i luga o le pei o le bank na e te i ai ua na i le app e faaaoga. E uma loa ona e tatau foi ona i ai sau password malosi i ina e faaaoga ai. Ia manaia le faaaoga le upu Samoa aua e faigata ona mate e le au aualii ia e feoai solo e suesue mea aoga. O le isi faamanatu mai i latou, aua te faaaogaina ou faamatalaga moni i luga o le social media. O le faataitaiga o lou aso fanau, e le faapea mai la e talaole le tagata. Ae o a lava mo mea o account foi ia la e te iloa o la e taumafai e avatu ou faamatalaga patino, aua le tau saoa i ai. Tuu i ai se aso fanau sese. E le o fai atu la i auaunaga a le Malo ma faamaumauga moni la e manaomia, ae mo mea o mea ia tatou te vaai i le taimi lenei. Aua le tau saoa i ai ou faamatalaga moni. O le isi auaunaga, o le isi vaega o lea e faamanatu mai, e pei o le Google app, ia po o le, o le Play Store a le Google, ia ma le apps, Apple le app le e tuu ai ia, ia, ia applications a le Apple. O le tele o apps na i luga o le, o le Google ma le app, e le o ni mea moni isi mea. Fai mai la e faaeteete i le, i le taumafai e download pe tuu i totonu o lau telefoni po o lau laptop po o le a lava le auala na e te faaaogaina, tablet. Ia e lelei ona e suesue lelei. E i ai isi mea e le o ni mea moni. O le mea ou te faia pe a ou taumafai e download pe tuu se app i lau telefoni, ou te fesili muamua i au uo o le a le ou te faaaogaina. Ia ona tagofi loa lea screenshot pe lafo mai foliga moni a, ia faatoa loa lea tuu i la telefoni. Pei o le isi lea auala e fesoasoani mo tatou ona o le tele o tagata atamamai i le lalolagi latou te fausia mea ia o applications ma software e maunu atu ai tatou faamatalaga. E i ai le isi ituaiga osofaiga la e tau o le phishing. O le phishing la, e le o le F, a o le PH. Ia, o le se pelaga lena o le upu lena e faaaoga e le aualii ia. E oo i mo mea o links po o sootaga ia e lafo atu i imeli, aua le omia e tatou. So o se imeli foi e te le iloa po o ai na aumai ai, a le pau lava le mea o le delete po o le tape, ia ona tuu lea i le lapisi i totonu lava o lau o au faamaumauga. O le taimi nei, o Niu Sila lava ia e faitau fia selau miliona tupe gau a tagata i le autau faavalea i tausaga uma tausaga uma. O le mea foi lena lea e logologo atu ai le tatou tautua, aua ne i faaseseina tatou, te ua tatala atu le imeli fai mai, o lea e i ai le tupe lea i i, ae moomia le totogi mai o le tupe, ona avatu ai lea o le tupe. Ua e faalogo ina tau faasese faapea? ia, mataala i ai tatou i le tulaga lena ne i maumau se seleni a se isi. O nai faamanatu o le taeao, a na ua e silafia, ae lelei lava le toe faamanatu ne i te i ua galo. Toe faaauau faafiafiaga a o tapena mai le tatou talifou lea o le a ta le 9. Afa le 9 le tatou polokalame o tala lauuluga o le vaiaso, e talatala atu foi le tulaga o i ai tala na lauuluga o le vaiaso lenei i le tautua a le siufofoga o le laumua. O le aoga o laau mai a le Saliu Tuanai ina ua toe 3 minute ona ta lea o le 9 le tautua lenei siufofoga o le laumua. Samoa se i ou faamatala, aoga o laau malava, toaga i toto aua e taua tele lava. Pe o ke sene o lo o manavaina, o laau o lo o ia puaina, suavai taumafa o laau o faatuputeleina. E taofiofi i le eleele, mea totimuga tetele, o laau faivai aua gasegase eseese. E Samoa e sili lou lalelei, O lau fanua lanu lau ava laau malava, O laau e fai ai lau papa, O laau e tai souvaa, O laau e tafu ai lau afi mo mea taumafa. E fau ai o maota ma laoa, O falesa ma fale aoga, No lafitaga i le vevela o le la matagi mafa. Tafesilafai o le laau, Ana fanua le tamaitai tau, Ulimasao Samoa le igoa o le laau tau. E fai aoga ma le laau, E faatonutonu ai le fanau, Le laau e tonu ai ou vae afai ua gau. O le laau e fai ai o laei, O le tausala ua lalelei, A o le tootoo ma le fue tausi ai lou nofo lelei. A o Iesu ma le faaolataga, Na mo le koluse a mo i luga o le mauga, O le laau lea na tatou maua ai le saoloto. Toe faaauau le tatou pese pe a maea tatou tonu fou ona o lea ua ta le 9 usi mai le faafofoga i tatou tala o lenei taeao. Faafetai. Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellingtone mo lenei taeao o le aso 6 Setema 2024. Ua filifilia nā Waihono i te pō Paki e sui tulaga i lona tamā o Tūheitia Paki e avea ma tupu tamaitai o Māori. O le faaiuga ma le filifiliga na faamaonia e taitai o iwi i le taeao ananafi ma ua avea ai Kuini nā Waihono i te pō e avea ma tupu lona valu i le Kīngitanga mai lava i le taimi o le tupu muamua i le 1858 po o Tatau Te Wherowhero. O Kuini nā Waihono i te pō e pito laitiiti o le whānaunga po o alo o Kingi Tūheitia ma e i ai isi ona tuagane e toalua. O le tausaga e 2020 na filifilia ai i le Waitangi National Trust e fai ma sui o Māori o lo o aumau i le itu i Saute o Tāmaki Makaurau i le motu i Mātū. Sa aoga ma sailia lona faailoga o le Bachelor of Arts i le University o Waikato ma saili ai lona faailoga o le matua faiva po o le Masters i le Tikanga Māori ma sa ia aoaoina le kapa haka a o aoga i le University. O nā wai sa masani lava ona vaaia i tafatafa o lona tamā Kingi Tuheitia i ni faatasiga sa faia i nai tausaga ua tuanai atu. O le aso ananafi na faauluina ai le tupu tamaitai o Māori ma sosoo ai ma toe sauniga o lona tua'a Kingi Tuheitia. O le tupu tamaitai Kuini Nā Waihono i te pō, faatoa 27 tausaga o lona soifua. O ia le tamaitai lona lua ua avea ma tupu o Māori. Ua faaali ai se lipoti a le Komiti Filifilia ni fautuaga faaletulafono e uiga i Tulafono mo Charter Schools po o aoga tumaoti e fesoasoani le Malo e faatupe e ono solia feagaiga faava-o-Malo o tagata faigaluega faapea fefaatauaiga saoloto. O le fautuaga na tuuina atu i faipule i se pepa o faamatalaga le Regulatory Impact Statement, ae mulimuli ane toe logoina i latou o se ata faataitai ua faatulafonoina. O le isi lomiga na faasalalauina ma nisi o fautuaga na toe faaleleia. E le i faasalalauina e le Leitio Niu Sila i lea taimi ona o le maaleale o le Tulafono, ae na tapa i ai le PSA mo ni fautuaga i le taimi na tuuina atu ai i le Komiti Filifilia mo Aoga ma Tagata Faigaluega ma faasalalauina ai e le Leitio Niu Sila ia faamatalaga. I se lipoti laitiiti a le Vaega Faaupufai a le Labour e uiga i le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o Aoga na faaalia ai ia fautuaga ma taumafaiga ina ia taofia faipule ma tagata lautele mai le vaavaai i ai pei ona faalauiloa ananafi. O le fautuaga e faapea, o le taofia o tagata faigaluega i charter schools e auai i maliliega tuufaatasi mo le tele o fale faigaluega ua taua o Multi-Employer Collective Agreements e ono solia ai noataga a le Faalapotopotoga o Leipa Faava-o-Malo. Na taua i le sooupu mo mataupu tau i fale faigaluega ma le saogalemu a le Pati a le Labour, Camilla Belich, e itiiti ifo ma le 20 tausaga talu ona i ai ia maliliega faifaatasi a tagata faigaluega i le atunuu, ma e masani lava ona maua avanoa mo isi tagata faigaluega i Niu Sila. Peitai, na teena e le Minisita Lagolago o Aoga David Seymour, o le o lo o taulamua i le vaaiga o le toe faaofi mai o charter schools, na teena fautuaga i ni popolega o lo o i ai ma saunoa e le o i ai se faamata'u i le Tulafono mo Aiatatau. Pe tatau i talavou ona sue i suega maualuga o le NCEA i le faitau tusi ma le numera a o le i sauni. O se fesili o lo o feagai ma aoga i le atunuu, a o sauni atu ai i suega o le faitau tusi, numera ma le tusitusi. Na faailoa e faiaoga i le Leitio Niu Sila, e toatele tamaiti aoga e moomia le faamasani i le faiga o suega i luga o le initaneti, ae o le silia ma le faalua ona lē pasi le mafuaaga e faatutugata ai isi tamaiti e toe lesitala. Na lipotia e faiaoga, o le toatele o tupulaga na lesitala e sue i suega o le faitau tusi o le numera ma le tusitusi i luga le initaneti mai le aso 9 i le aso 20 o Setema na lē manuia i suega na faia iā Me. E na o le 46% o tamaiti aoga e 55,000 na taumafai le suega o le numera na faamanuiaina ma o le faitau tusi ma le tusitusi na pasi le 59 ma le 56%. O le toatele o tamaiti na taumafai e sue iā Me e mai le tausaga 10 ae tusa ma le 20,000 e i le tausaga 11. E silia ma le faatolu na lē pasi le toatele o talavou i vasega 10 ma le 11 e tusa ai ma lipoti. Na faailoa e faiaoga i le Radio New Zealand, latou te vave manaomiaina ni faamatalaga manino mai i suega taitasi, ina ia latou iloa ai po o fea le vaega tonu e moomia ai e tamaiti aoga le fesoasoani ma le lagolago. Na latou mananao foi ia vave maua faaiuga o suega, ina ia lava le taimi e tapena ai i latou na lē manuia mo le isi taamilosaga o suega. E $5,000 le tupe ua faatonuina se landlord ia totogi atu i ni tagata nofomau totogi ina ua pau se tasi i totonu o le fola o le umukuka o le fale. Na maua e le Faamasinoga mo Fale e le i faia e le landlord ni galuega faaleleia i le fale nofomau totogi na mafua ai lea faalavelave. O tagata nofomau totogi e toafa na nonofo i se fale e lima potu moe, tolu fale taele i Kohimarama i Aukilani ia Setema o le 2021. Na latou totogiina le $900 i le vaiaso. Ia Novema 2022, na logoina ai e i latou le na vaaia le fale, ua amata ona afaina le fola o le fale i le susū mai i timuga peitai e le i faia i ai se galuega. O le aso muamua o Me i le 2023, na faafesootai ai e le au nofo mau totogi le e anaina le fale. Ua pau i lalo isi tiles o le umu kuka, ma ua faigata ai ona tatala le faitotoa o le fale tamea. Na toe logoina le landlord i le aso 15 o Me ina ua pau se tasi o i latou i totonu o le fola o le umu kuka ona o le pala o le fola. Na tali le pule o le fale ma faatulaga se konekarate e alu atu e vaai i mea na faaleagaina fuafua mo le aso 20 o Me. E ui i le tele o talosaga i mea e faaleleia o le fale, e le i iloga na faia i ai ni galuega faaleleia, ae i le aso 2 o Iuni, na auina atu ai e i latou na nonofo i le fale se tusi talosaga ina ia faatumuina le pū ma faaleleia i totonu o le 14 aso. E tele vaega e le i faamalieina ai i latou na iu ai ina ave le landlord i le Tenancy Tribunal. O le iuga o le faamasinoga na faatonuina ai ina ia totogi atu le $5,000 ia i latou na nofo mau totogi i le fale. O lo o tausailia se tamaitai turisi Ausetalia na leiloa i se vaega o Tongariro i se pepa o faamatalaga a leoleo na taua ai o Elizabeth Wilker, 67 tausaga le matua, sa asiasi mai i Niu Sila mai i Ausetalia ma e le i toe foi i le aso na faatulaga e toe taliu ai i Ausetalia. E i ai le talitonuga na tuua e Wilker le nofoaga na nofo ai i Tongariro i le aso 30 o Aukuso ma sa fuafua e malaga ese ma Aukilani i le aso lava lea. O lo o popole lona aiga ma o lo o faia pea suesuega a leoleo. Ua amata suesuega a leoleo i se faalavelave na maliu ai se alii lata i Raglan ina ua taia i se taavale a o faasavali lana taifau. Na taua e leoleo e faapea, o lo o latou taumafai e faailoa le na aafia ma e fia maua ni faamatalaga mai so o se tasi na molimauina lea faalavelave ina ia faafesootai leoleo i le 105 numera o le faila 240 904 4878 pe vili le Crime Stoppers i le 0800 555 111. Tala mai le Pasefika, o le aso ua fuafua e taunuu ai le Afioga le Tama Paia po o le Taitai o le Ekalesia Katoliko i le Lalolagi Pope Faranisisi i Papua New Guinea. Ua 30 tausaga talu ona malaga asiasi se pope i se atunuu o le Pasefika i Saute. O le asiasiga mulimuli lava na asiasi atu ai Pope Ioane Paulo le Lua i Papua New Guinea i le 1995. O le malaga asiasi o Pope Faranisisi o se faamoemoe mo aso e 11 e asia ai le laumua i Port Moresby ma Vanimo mai i le aso agai atu i le aso 9 o Setema. E silia ma le 37,000 tagata ua uma ona lesitala e auai i le Misa i le Aso Sa, ma o le a taula'i le vaai mamao i tupulaga talavou e leai ni galuega ma i latou ua aafia olaga i le faaaogaina o fualaau faasaina. E oo atu i le 4,000 tagata po o leoleo ua uma ona aoaoina aua le puipuiga ma le leoina o le Tama Paia a o i ai i Papua New Guinea, ma o lo o naunau e feiloai atu i tamaiti o lo o nonofo i luga o le auala. E 23 tausaga le matua o se alo Samoa, Felix So'o June, na malaga mai i lalo o le polokalame mo galuega faavaitaimi, na ia mauaina le tulaga muamua i le tauvaga tusigatala sa faia e le RSE Scheme i se koniferenisi i Niu Sila. O lana tala na tusia, na filifili mai i le silia ma le 100 o tala ma faamaumauga, na ia faaalia ai le auala na suia ai e le polokalame mo galuega faavaitaimi lona olaga ma lona aiga talu mai le 2022. Na amata le faigamalaga mai a Felix i le tele o luitau. O Felix e sau mai le afioaga o Nofoalii i Samoa ma ua le toe aoga i le aoga maualuga na i ai. Sa feagai o ia ma le galuega fita o le tausiga o lona aiga, faapea ona uso e toafa ma ona tuafafine e toalua ma ona matua. Na ia vaaia le faigata o le olaga i Samoa ma faanoanoa i le vaai atu i si ona tinā i tulaga o le mativa, lea na finau ai ma taitaiina mai o ia mo galuega faavaitaimi. Ina ua faatoa taunuu i Hastings i Niu Sila, sa fou ia te ia lea lalolagi. O lana sini autū, o le faasaoina lea o se tupe e faalautele ai le fale o lona aiga ma faia se fale ui i totonu o le fale i Samoa ina ia aua ne i toe savali mamao lona tinā. E ui i le faigata ma le tau faamasani le olaga i nei atunuu, ae na ausia e Felix ia naunautaiga i totonu o le 7 masina. Na ia faatauina foi se masini tālavalava e taofia mai ai si ona tinā i le alu e tālavalava i le vai o lo latou nuu. O le toe foi mai mo le tausaga lona lua, na suia ai le vaai mamao a lea alii. Sa ia sefe le tupe ma le filiga e faatau ai se taxi mo lona. lona tamā, lea na maua ai se tupe faaopoopo ma faatau ai se pusa aisa e fesoasoani ai i le teuina o taumafa. O le isi faamoemoega mo ia, o le tatalaina lea o se tama'i faleaiga e lata ane i le Kolisi o Nuuausala e faamalie ai manaoga o fanau aoga ma o latou aiga. O lenei atinae ua atagia ai lona naunauta'i e faaaoga avanoa ua saunia e polokalame mo galuega faavaitaimi mo le manuia o aiga ma nuu. O le faalauiloaina o le manumalo o Felix i le tauvaga tusitala o se mitamitaga tele mo i latou uma o lo o auai ai. Na faalauiloaina le manumalo o Felix i luma o le aufaipisinisi ma le aufaifaatoaga i Niu Sila i se koniferenisi na faia i le aso 28 o Aukuso i Tauranga. E le i mafai ona auai atu Felix i lea sauniga ona ua toe taliu i Samoa, ae o le sui mai le kamupani le Johnny Apple Seeding, Afioga Toosavili Lance Thompson, lea na ia taliaina le faailoga mo ia. I taaloga, ua faalauiloa mai le au a le Olopeleki o le a toe taaalo ma le au a Aferika i le vaveao o le Aso Sa i Cape Town. O le numera 1 ua i ai Tamaiti Williams, 2 Codie Taylor, 3 Tyrell Lomax, 4 Scott Barrett o le kapiteni, 5 Tupou Vaa'i, 6 Wallace Stiti, 7 Sam Cane, 8 Ardie Savea, 9 Cortez Ratima, 10 Damian McKenzie, Mark Tele'a 11, Jody Barrett 12, 13 Rieko Ioane, 14 Seviu Reece, ma le numera 15 Will Jordan. O le au faaleoleo ua i ai Asafo Aumua, Ofa Tu'ugafasi, Fletcher Newell, Sam Darry, Luke Jacobson, TJ Perenara, Anton Linnett-Brown ma Beauden Barrett. Ua maliu le tamaitai Uganda Rebecca Cheptegei, na tausinio i le malafoni i le Olympeka i Pale Farani na se i mavae atu nei, mai le susunuina e lana uo tama i Kenya. Na lipotia e le au faasalalau a Kenya ma Uganda e faapea, o Cheptegei, 33 tausaga le matua, na tauvā i le Olympeka i Pale, ma na mū le sili atu ma le 75% o lona tino i ni gaioiga a lana uo tama i le Aso Sa, ma avea ai o ia ma tamaitai taalo lona tolu ua faasiotia i le atunuu talu mai Oketopa 2021. Ua faaoo faamaisega a le Komiti o le Olympeka i aiga ma uo o le ua maliu. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Faafofoga le atunuu i tatou tala fou le avanoa toe faafofoga i le 12 i le taeao nei, faaalia mai foi suiga tasesa o le aoauli e maua mai le faaopoopoga o tala mai lo tatou atunuu i Samoa. 14 minute ua tea nei le 9. O le tala lea mai Afrika i Saute e le o taalo ia Caleb Clark i le mafuaaga o lo o lavea. Ia te ua le fiafia se isi o le tatou atunuu pe a le pikia tamaiti o le tatou atunuu i le au a Niu Sila. O le mea na le tupu. E le pikia loa tamaiti o le tatou atunuu. Ia te vaai atu i le le fiafia o le toatele o le tatou atunuu. Se sole, se tuu le avanoa i le faiaoga. E le o pikia Caleb Clark ona o le manua. Te ua alu foi lenei faaiuga o le vaiaso e le fiafia i ni talanoaga e te auai ai. Sa tatau ona piki Caleb Clark, sa tatau ona piki Dalton Papali. I mafuaaga, o la e manua le isi aualii. E aemaise lava tatou i Aukilani, se sole, se soia ia. Ia, manuia ou faiva lenei aso. Sa agai ai ni ai o le tai. O le faamanuiaga a toeaiina e fai le vaega lea o le gataifale, a. Ia, lalaoa le liu o lou vaa i lenei aso, ia maua ou faamanuiaga, tuli lau manu ia maua i lenei foi aso i fuafuaga, aemaise le agai i le faaiuga o le vaiaso. Manuia faigamalaga o le a feagai ai lo tatou atunuu. O le fesili lea e fesili ai tagata i le taimi nei iā tatou, ia aemaise foi oe aoga o e faafofoga mai. O le a le, o a fualaau aina e te fufū lua? Fualaau ia taumafa mata e i ai ia apu, o moli, o pea, o a uma fualaau aina ia sau ai loa le fualaau faisua e i ai tamato, kukama, kapisi. Ona o lea ua matauina, e i ai tagata latou te tuua i totonu o mea ia o dishwashers. Mo masini faapitoa na aumai na fau faapitoa e fufulu ai ipu. A ua tuu ai tagata i totonu latou fualaau aina ae fufulu ai i ina. Ia, o lea la e fesiligia ai pe tatau ona tuu ai i totonu pe leai. Aua o le mea lea e fai e tagata ia, a tuu i totonu e fufulu i totonu o masini ia, e le avea la i ai se vailaau, ae fufulu sao lava i le vai. Ia manaia foi le latou faiga. A o le faiga lea ou te matauina e au ia, pei o le kapisi, e matua talatala uma le kapisi, fufulu ae te le iloa la e i totonu mo mea o gaupapa ninii foi ia i totonu. e tatau ona mamā lelei. Ou te le iloa foi po o le a lou talitonuina o mo mea o green salad le i totonu o plastic bags i totonu o le supamaketi. Pe aumai le fale e toe fufulua, pe aumai loa faaaoga. Ia o nisi taimi, ia, na ona avatu lava i le fale faaaoga loa. Ia ae tatau ona toe iloilo lelei ua isi taimi na maua ai au poga leveleve i totonu o oloa nei. E pei o nisi na o faamanatu o le taeao nei. E i se faalavelave na tupu mai i Amerika i le aso ananafi. Se tasi o aoga na osofaia e se tama talavou 14 tausaga. Maliliu ai tagata e toafa, ae manunua ai tagata e toaiva. O le tamaitiiti lea, na i ai ni fetusiaiga i luga o le social media, na piki atu e tagata Ausetalia ma tagata mai le States o California, ona logoina lea o le FBI Amerika i le tausaga na tea nei, i le tamaitiiti mai, e i ai le tamaitiiti 13 tausaga lea ua ia faia ni sususiga i luga o talanoaga nei a, mo le chat foi lele, group chat. Fai mai, o lona manaoga e alu e faaoo le oti e faaaoga se fana e tafana ai, tulou lava le gagana Samoa, e faaaoga se fana e tafana ai tagata i se aoga. Na piki lea le FBI ia e lipoti na avatu i Ausetalia ma lipoti mai California. O loa fai suesuega a le tamaitiiti lea. O le tamaitiiti lava la lea lea ua ia faia le sauniga lea lea ua maliu ai tagata e toafa manunua tagata e toaiva. E ese foi ia ituaiga mea faapea. O le tatalo ai le Alii puipuia nei itu o le lalolagi o lo o tatou i ai, aua ne i mafaufau faapea o tamaiti. Ia mamā mafaufau o tamaiti, tau le aoaoga o le poto ma le vaai i le lumanai ma vaai matua le mea e tatau ona latou mafaufau i ai. Aua ne i maua latou i mafaufauga o isi tamaiti ia e. Talofa i si atunuu Amerika ua mafatia tele i le faiga lea sona. Alofa atu i si susuga foi ia Nanai Malo, Peleseau Malo manuia tele lenei taeao galuega ma tiute, susuga ia Bruce Yale, ia ua fele te mafuta mai li Bruce Aukilani, ia alofa atu William Atoa, Robert Peterson, faapea foi ma foi Eric, alofa atu susuga Veau na ama, malo le Veau, ia tama lelei. La tatou o le faafiafiaga. O le fautuaga mai le susuga ia Maanai Maleota au moe galogo, ia tautuana whanau i le aoga. Manaia le faamanatu o le susuga le Fatupese, ia e tele o iloa tele talaaga o lona soifua pe na mai lana aoga i aso ia o aoga. Pau le mea lea ou te iloa e lelei tele le aoga a le tinā lea ua la faaipoipo. Siufofoga le laumua 18 minute ua tea nei le 9, faafiafiaga soifiloi o le taeao. Faafiafiaga soifua filoi mai le tautua susuga ia Manaima Leota Aumoegalogo, faamanatu mo nai tamaiti aoga. O le taimi nei o lo o faagasolo le teuila i le atunuu, o lo o i ai nai teine 15 teine Samoa o lo o tauva tausala o Samoa i lenei tausaga. 17 teine na faaulu ae lua e le o faaleaogaina lo la lesitala e toa 15 la e tauva. Te iloa la foi e pisi lava Samoa i le taimi lenei i le taumafai ina ia aumaia ia faasalalauga ia aua lava foi le maimoaga a tagata i fafo ia ma Samoa foi. Pisi lava le tatou atunuu i taligamalo, uma loa le teuila sosoo atu loa ma taligamalo i le masina fou. Faamanatu mo latou e ave a latou uta i Samoa. A faapea e ave lau uta i le tatou atunuu, ia tautuana e i ai le taimi lena e poloka ai le aveina o uta i tua i le uafu i Matautu, ona o le a i ai le meli lena o le a taula ai i ina e nonofo ai nisi o tatou malo. E faitau fia afe i latou o le agai i Samoa i le taimi lea, na la e faaaoga ai le tele o hotels, o motels ma faletalimalo i le atunuu. Ia a o faafofoga mai Samoa, tuu i ai lau fai mea lelei i tatou taligamalo. Aua e tau uma ai lava tatou. Ou te manatua 2014 i taligamalo i le SIDS foi lea o Malo laiti a le Malo Aufaatasi. O le tauleleia o Samoa i le taligamalo lena. Ia taumafai foi la ia fai le mea sili. O lea ua matauina le tatou polokalame e pei o lipoti mai le tatou ofisa i Samoa, le matagofie o le teuteuina o aai ma afioaga, afioaga ma nuu i o tatou atunuu, to le pulou, manaia. O le tulaga foi lea ua matauina i Samoa, e faamanatu le teuila ia Setema, e le na o Setema e malaga atu ai tagata i lo tatou atunuu. O le tausaga atoa e malaga atu ai turisi. E le gata o turisi e le o ni Samoa, ae o tagata Samoa lava ia e malaga atu i Samoa. Foi atu lava i Samoa tagata e fai a latou suafa matai, o aso fanau, o faaipoipoga, o reunions, faatasiga aiga, tafaoga. Ia, e fia o lava i lo tatou atunuu. E sao lelei le mau, e leai lava se atunuu pito sili ona tafao nai lo Samoa. E le gata i lea e te alu i si ou aiga, e ave foi lau tupe ia e fesoasoani i le tamaoaiga o Samoa, totogi ai lau tax, totogi ai le meaai i le faleaiga, o si au apainu malulu i le faleoloa, ia o le taxi lena e te alu ai, o lau niu mai le maketi. Ia e te foi mai ua uma ona faaalu lau 5,000 po o lau 10,000 e vaevae uma ai i totonu o nai tagata ia e faia a latou faatau. O le isi foi itu manaia, vaai maketi a nai aiga ia i nuu i tua ma Savaii. Tasi lena vaega manaia le taugofie e alu sao ai lau seleni e faatau a latou taui'a, fualaau aina, fualaau taumafa mata i le auala, e maua ai niu. Ia, ta te tufa atu foi ita i mea sa fai foi pe a malaga ma le fanau ma le toalua i Samoa. I le matou taavale matou te feoai i Samoa, e i ai lava le kula. O le kula lea, e tuu mu i matou niu, ia, e i ai foi ma taga chips foi lea e aumai i le maketi lea i Fugalei. Ia, e i ai ma mea o faguvai ma apainu, ia alu loa i ai ma taga aisa i totonu. E uma le matou feoaiga i le aso, toeitiiti lava mama le kula lea. Aua la e i ai lava ma naifi ma sipuni ma mea e feaveai e titae ai le niu ma sali ai le aano. E le gata o le sefe o le tupe, ae sefe le taimi e tauafe e faatau. Ae i ai lava le kula i totonu o le taavale pe a tele le taavale, ia o le mea lava lena matou te faia pe a matou malaga i Samoa, e lagona lava le fiafia aua na o le alu lava o le taavale, pasi mai le niu! Ia, titae mai le niu pasi mai. E le tauafe le taavale i tua, ae mai le matua malulu. A mafai foi ona e faia le faiga lena i se kula i Samoa o lou aiga, tuu i totonu o le taavale, alu i totonu niu, faguvai, o apainu ma tulaga faapena, alu i matagaisa, ia tou feoai lava lea o le fiafia inu lava, sau, tulou le gagana upu e faaaoga, faapea foi o le tou aiga e malaga, ave ai ma le taga foi lea o pepa o le faleui i totonu o le taavale, aua e le iloa mea e tutupu. O nai faamanatu pe a tou feoai i Samoa, taimi nei ua faimalaga lava le atunuu, tafafao ma asiasi i lo tatou atunuu. Alofa atu susuga ia Faalilitui, ia aemaise foi ia le susuga ia Ropeti Mailata, Manufou Leaupepe, alofa atu, manuia galuega, Fagamoeva, ia malo lava. Aemaise foi ia le toatele o le tatou atunuu lea e mafuta mai, lea ua tapena mai le isi a tatou polokalame o Tala Lauuluga o le vaiaso. aua le silafia e le atunuu. Faafetai lava, polokalame na o le a talu i le taeao, tatou mafuta e tau i le afiafi i le 5. Tautua le siufofoga o le laumua e uma le 5 nanei i le afiafi. A faapea e te taamilo i lenei aso i Lower Hutt, ae tau sue se faleaiga e fai ai lau taumafataga o le aoauli, afe ane i ina i le tatou faleoloa lena o Samoan Taste i le 935 High Street. Tasi lea tautua o lo o lagolagosua i le tautua a le siufofoga o le laumua, le 935 High Street i Avaloni. Maua ai le tele o taumafa ma le panikeke vevela i so o se taimi. Faafiafiaga, aia, ona sosoo ai lea ma le tatou polokalame Tala Lauluga o le Vaiaso. Faiva o le gataifale. I lona fefevale na mafua ai o le upu. sini le manogi, tautino mai lo taofi, mausali lo faamaoni, tumau pea seia oo i le oti. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Tu Ieova i lo tava, tofaina soifua. Laga ali silisili le sasala, i itu e fā o Samoana, e faatosina ai o agaga, ia te oe susuga le teine tausala. Lauula falaua avea, talu ai oe susuga le manamea. Pe afai ua e lekea, tuu ai pea sia mea e tafea. Laupua tau nofo lenei tau ai so se e sili le lalelei. Ma le fuaro sa mumu e te faataupati ma e tuliususu. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Tu Ieova i lo tava, tofaina soifua. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Tu Ieova i lo tava, tofaina soifua. Fiafia lava e faafeiloai ma faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei taeao. Faatalofa atu i le aufaigaluega paia a le Atua i fatafaitaulaga e fia, le tapuaiga a tama ma tinā matutua, mai lava i mauga tetele seia paia se aupito itiiti o lo o mafai ona mafuta mai i lenei taeao. Talofa lava. Faafetai i le Atua o lea foi ua mafai ona tatou toe aiga fesilafai i luga o peau o peau o le ea i lenei taeao. Talatalanoa i nei mataupu taua i lenei polokalame o Tala Laualuga o le Vaiaso. Ia, faatalofa atu i lau Afioga Afamasaga i lenei taeao, malo lava le soifua. Malo, faatalofa atu foi ia Savalina, ia faapea foi le paia maualuga o le tatou faafofoga siufofoga o le laumua. Tatou tau foi pa faamalo i lenei taeao. Malo, manaia lenei taeao, manaia le sulu o le la ae fai si malulu mai o po anapo, ia ae faafetai o lea e vaavaai atu o maua pea le soifua laulelei i lau Afioga, ia aemaise foi le talitonu faapena foi le mamalu o lau faafofoga. Manaia pe a faalogologo mai taeao ua i ai isi e vili mai ma lona uiga lea o la e manuia le toatele o tatou, ia ae paga lea e i ai foi lava nisi o lo o atonu o lo o ao pouliuli o lo o feagai ma latou, ia e pei foi ona molimauina i lenei vaiaso. Ioe, masalo o le a ta amata ai lena i le, le tulaga sa feagai ai foi Niu Sila i le faanoanoa ona o le tuumalo o Tupu Kingi Tuheitia, ia faasolo atu ai isi vaega o le filifiliga o le sui e sui tulaga ia te ia. Ioe, sa ou i ai i le fale ananafi ma tamata i luga o le TV i le taimi o le a felausiga foi ma sauniga e fai, ia ma le vaiaso atoa e pei ona molimauina e le toatele o tatou. Ia e ese foi lava tu ma aga faamaoni. Ia atonu a tatou vaai foi i tu ma aga a Samoa ia i tulaga tetele faapea, e tai tutusa lava. E le pei o papalagi ai e ua ootia le toatele o papalagi ou te iloa o la e vaavaai faapea, e le faapea ni tatou maliu pe a, ia a o mea ia o le tusa o tagata Maori uma lea o tagata iloga ma taitai o iwi po o itumalo pe a tatou alu i tatou faa-Samoa, ia po o afioaga o lea sa tatou molimauina sa vaai ai i, ia ma e maoae foi le vaaiga, maumau ta mafaufau foi lea na o le 69 tausaga o O le tupu. O le tupu a ua maliu, ia a lea ua foliga mai ua amata ona tau amanaia e tagata lana ia foi auala e faalelei ai le va nonofo o tagata Māori ma ma le ma papalagi aemaise le Malo, ia a lea ua ua amia e le Atua. Ia, e eseese auala a le Alii e aumai ai lea vaega o le soifuaga o tatou tagata. Atonu foi e i ai se mafuaaga, ia, a o lea e maua atu lava sa e le, o lona ia soifua maloloina, e le i, e le i lelei tele. Ia, lea la ua failagia lana ia folauga. A o se vaaiga uiga ese le faaaogaina o vaa foi ia e pei foi ona i ai lona tuaa le Kuini, ia o na foi na faapea ona ave i luga o le vaa ma le toatele o le aumaga a latou ma tagata foi Maori, ia ma le oo i le taimi na momoli ai lona i luga o le mauga ma Piri, e ese foi le vaai i le manaia o le vaavaai atu, ia o le faigata la o le tauavea i luga, lucky lava o le e tino laitiiti, e le se tagata foi lele e mamafa tele ma ia au vaai atu e fai fai ma fai le sifi pei e fai sifi aua e le mafai e se isi na amo i lalo o i e tauuluga. Ese foi le mamalu o le faiga o sauniga ia le e umi a le aemaise le taimi na na aloalo ai vaa i luga o le o le Waikato River lea i le momoliga i le mauga o Taupiri a. Sao lelei lava, e ese foi sauniga faapenei le mamalu ma le atonu o isi la e o nei moomoo tausia faapela se taa. Ia o isi e leai e le tele lava ni ni umi ni faiga faapea. Ae tele lava itu eseese i lau vaai na na tutupu mai ma lagona foi o tagata ua maua mai le tuumalo o le tupu. Ou te iloa e uma nei toe nofo lelei lava le tagata ma toe mafaufau i ana ia mea e fai aemaise le au faitala i polokiki, i tala ma uiga ma amioga o lo o vaaia ma le fiafia ai Māori. Ae leaga le uma loa toe mai toe foi lava i le mea tuai. Ia. Ia, o lona uiga e leai ma se se aoaoga po o se lesona o maua mai i le vaaiga i le mea lea na tupu nei. Manaia la le molimau ai foi a a nisi o le au tusitala foi ma i latou faia TV, e Mike Campbell, manaia foi lana ia molimau foi lele, tusa o lea ua susulu le malamalama ia Niu Sila i le mea lea. O lea ua sau nei le tupu ma faapea mai, le vaega la lea e i ai le upu Māori lea e vaai atu o le kotahitanga a, unity, tatou tutu faatasi, tatou galulue faatasi, ae soia le tatou eseese ma tatou misa ma le, e le maua se, ia atonu o le isi upu lea ou te iloa lea o le a gagana ai nei Niu Sila atoa aemaise le aufai polokiki, le kotahitanga. Ia lea o le a amata ai foi ona gagana ai ma tatou, aua o lea ua tatou vaai atu, e le o se upu foi lele e oo lava i le au Samoa tatou tutu faatasi. E faigofie ai lea o, ae a tu eseese, ia ou te le iloa le faaletonu e oo lava i totonu o aiga pe a faapena le tulaga e i ai. Ia lea la ua aoga foi lea ua fai ma... So inga la e pei e lua nai upu ia te vaai atu o le ga, ia ma le isi manaakitaga. Ia manaakitaga tusa o le hospitality ia po o le talimalo lea o le au Māori lea ua pei ua iloa ai le toatele faitau afe o nei tagata na o atu, ona fai lea e ese lava le taimi e tali ai i totonu o le fale, fale kāi'a, le mea e fai ai aiga ma ia uma lena toafiafia, ia o atu na ae o atu isi. Ia ma tagata ia galulue. Ia ua faapea, lea la e i ai le isi matamua ea le le doctor lena po o le professor, o le tagata lena e fai lana tala, e maoae foi le talimalo ai foi o Tainui, ia ua masani lava latou i lana faigata o i ai le tupu o talimalo soo ai. O Tainui o le igoa o le iwi lea e i ai le tupu. Ioe, o le latou ama la e faaigoa o turaga vaivai. Ia ae pei o lea ua vaavaai nei tagata, po o le toafia afe o tagata na o atu, a lea ua iloa nei, e iloa e latou talimalo e o ai fai soo ai mea tetele ma o i tua o i lea ua tasi i ai, pe a o le taimi e talo ai foi, pei ona talo ai foi e le tupu mai tatou talanoa. Ina ua faalogologo mai i polisi a le faigamalo lea i le amataga, pei lava ua tele ina toe luitau ai nisi o vaega ua leva na uma ona soalaupule ma fai ai maliliega. Ia pei lea ua tausave'u aemaise lava le patia a le Act lea pei o latou na e fai mai le latou mau i le Act, e tatau ona tatou o toe iloilo po o sao le faauigaga. Ia a o mea ia pei ona ta talanoa i se tasi o polokalame, ua leva ma fai ma tested pe iloilo i totonu o Tulafono Niu Sila, aua sa i ai foi lagona lagalaga faapea ua tea. Ia a lea e oo mai i lenei senituri o la e fai lava le mea lenei a. Pei o le mea lena lea na tatalo ai. Ia, ua masani ai la tainui e mo'i ou te talitonu e uma nei foi faapea, na o le tatou tigaina i nei mea. Ae aua e vaiaso atoa lea sa tali ai nei tagata ia le, le ia tagata na oo atu e fai foi latou faaaloaloga ma faamaisega i le tupu. E, mo tatou afioaga i Samoa ma Nuu, e i ai lava tagata e oo loa i le taimi o faalavelave faapea, e iloa lava le mea e tu ai le tagata. E te i lava ua potopoto uma ai tagata ma galulue faatasi, e leai lava, e le tau faasinoa, ua iloa e le tagata lana ia galuega. E iloa foi lava le tagata e taitaia po o le a se vaega o le aufai o le aufaigaluega o le tagata e galulue. O le aufaiumu ia, o le aufai, o le aumasese ia i totonu o le nuu. E tau faapena la i le vaega lea e vaai atu. Atonu o isi na aoaoga ma lesona e vaavaai nei papalagi faapea. A faapea e mafaia e Tainui ona fai, le a mea e faigata ai tatou ona fai isi mea nei tutu faatasi ma gaioi faatasi e faigofie ai. A pulupululima faatasi, e faigofie se galuega. Ae a faapea o la e moe lava isi a o la e tigaina isi, ia na o le fia momoe atu ai ma ia, tagata ia e galulue. Ia ou te iloa la foi na, e le i faapea na savalivali fua mai ia iwi ma isi vaega ia na omai. Ua i ai lava le tu ma le aga faamaoni foi e omai ma le latou koha. Ia. Ia, e Mai ma avatu, tāua ia, ma le taitai. Na, e avatu foi lea ma le teutusi, ia, aua e, o le latou mau, o koha e aumai e toe tali ai isi malo i le lumanai. O le mea lena e fai, e omai tali nei outou, ia aumai foi ma le tou meaalofa. Ia aumai isi malo i le lumanai, la ua i ai le tupe lea e tali ai, e le faapea e toe o foi ia Tainui e sue mai le tupe e faatino ai. Ia ou te fia iloa pe fia se koha a le Malo o ave i le mea lea. Aua e le o se tamai mea le mea lea e fai, o lea e tali uma mai ma le Malo. Pe na savalivali foi lava ma le fatafata. Pe na o ma se launiu foi lea ma tata atu ae ave i... Leai, manaia. Atonu e fai lava sina faigata e moi lava e matagofie, e faanoanoa, ituaiga lagona eseese uma na maua ai tatou uma i le taimi o le vaiaso nei. Ia, a o tagata tonu e patino i faalavelave o alo ma fanau a le aiga o le tupu e faigata, aua ou te iloa lea o le a ta talanoa la i le, po o ai la ua sui nei i le tupu. Ia, atonu mo i latou e le i maua se faamatalaga, ia atonu o lea ua maua foi tala fou. O ai foi le igoa o le o lona alo tamaitai? O Kuini Te Aho, ia, masalo lea e... Nā. O Kuini Nā Waihono i te pō. Nā Waihono i te pō. O le, e pei ona ta talanoa i le vaiaso, e filifili e i ai lava le council, po o le, le, le tino lea o latou e filifilia le sui. Atonu ai ua uma ona tau outou i le tupu ae le i maliu itumalo o lou faamolemole ou te manao atu ai po o lou atalii, lou alo lea po o ai lava. Ia o latou e fai le faaiuga. Ia o lea la ua maua nei le faaiuga, ia o le, o le alo tamaitai, ae tuu le alo tama e toalua. Ia atonu e, e leai lava ma se isi e finau ituaiga ua uma ona i ai le process po o le, le a foi le faatulagaga ia e faagaoioiga o faaiuga faapenei, ia ua talia foi e latou. O le mea ou te vaavaai atu ai, ia e atamai foi lava le tamaitai lea ua tuu i ai le avanoa pei sa lelei ana aoga. Ma e tele ina i ai foi mo mea o faatasiga foi tetele i ai ia tagata Māori. Ia atonu ua leva foi ona tapena mai latou i totonu o aiga faapenei e le amata mai lava i le taimi na pepe ai ma vaavaai i mea e fai, o la foi na auai. Ia o lea la ua oo mai i le taimi nei, ia o lea ua malilie faatasi ai le council lea po o le fono lea ina ia filifilia loa ia e avea ma... Ia e manaia foi ia tulaga o mea nei, o lea na filifili ae i le taimi lea filifili i le 10 taeao ae oo loa i le aoauli o loa e momoli le tino. Sao lelei. E manatua la lea na e saunoa nei a masaga i talimalo o tagata i le tele o i tapenaga o taumafa ma mea faapena. E manaia lea ua tasi lava le aso e e tasi e kava uma ai mea nei tetele nei fai o le o sauniga o toe sauniga o le o le tupu. Ia a o le faauuga o le tupu fou, ia ua alu faatasi uma ai mea ia e lua, ia ua atonu ua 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 faafaigofie ma faa e filemu ai foi nai tagata ia i taliga o le tele o tagata lena o atu. O le mea e tatou e tatau ona tatou foi lea mataituina, o la e grieve le teine a. Ma ona tuagane. E tai pei o tatou a pei o se maliu e matuai ootia au le faanoanoa ma lagona foi le faanoanoa. A lea ua faaea atu ai ma le isi foi tofiga lea. Ia o le iloa la po o le fiafia po o la e sili atu i ai le faanoanoa e le o talia lelei foi e ia le. Ana faapea e fai se isi taimi mulimuli pe va i le vaiaso faatoa fai ai, ae tuu i ai le avanoa se i lava le taimi se i faatino ai lona ia lagona faanoanoa. Ia a lea ua avatu ai ma lea, ua le iloa la e si teine lea o la e alu e confuse. Ia a o faiga mo mea o tulaga ua uma ona faia latou aiaiga o le faiga lea o le o le a foi e tau lava ona faailoa po o ai lea o le a pale mai. Ia ae le i tuua i lalo le tino maliu o le, o le tagata lea o lea sa i ai muamua. Ia lea la ua pale mai, ia la ua fealuai, o la e alu ma le faanoanoa, te mafaufau i si ona tuaa. Ia a lea foi ua amata ona mafaufau, o le a la lau galuega e fai, o le a le mea e muamua e tatau ona ou faia. Ia atonu talitonu ua leva ona na faataitai ma faamasani ai foi i tu ma aga ia, aua e le faapea faatoa te i lava ua maliu le toeaina lea la sa mai ma tapenapena foi i ai. Ia ou te le iloa la po o ai o le aualii ia ma ia na tele tapenaga i le mea, ia aua e le iloa e latou po o ai e. Aua e pei o le taimi lea na gasegase ai le lo latou tama a, ia le tupu King, Kingi Tuheitia. Pei o le, o le isi, o le tama matua lea sa vaai atu pei sa tapena i le taimi na, mata na, na Na alu i fono ma alu e sui le, o ia na fai ma sui o le, o te wherowhero. Ia ae uma e ua leai. Ua ese le tagata lea ua filifili. Le iloa pe e tuli nei e le tamaitai lona tuagane alu pe fai ma ona sui. Ah, aua lea ua masani e alu ma sui ia pe ia alu i o le fono lea alu i ae nofonofo lelei e. Ae aua foi, o le laitiiti, o lea faatoa 27 tausaga le matua o Kuini ngā Waihono i te pō. Ia a lea ua tofia e avea ma tupu o le. Manaia 27, na, na vaavaai e fia tausaga o Elisapeta ae filifili e avea ma Kuini o Peretania? 25 tausaga, no, na le lua tausaga eseese. Tausaga na eseese ai, a. Ia e maoae foi tausaga nei ua i ai nei tagata ae lea ua faaea e tagata Māori e toatele, e moi na o le toatasi ea pe toalua ia ngā foi ngā puhi ma mai ea le faapea pei e le o i ai totonu atoatoa i. Ia la e lagolago e latou, a o le toatele lava o isi iwi, ia o la ua hapū, la ua i ai uma latou i totonu i le aiga tupu lea, a, ma o latou foi lea pei ua faaeaea i ai ma tasi uma i ai a latou mea e fai i tai nui. Po o a la e faavevesi foi i tupu, ia na talo atu lava le fono, ia omai uma taitai e sifi. Tai pei o Sere Tumu Te Heuheu a mai Ngāti Porou. Ia o latou nā lea e tele na omai, pei a o ia foi na pei faufautua malosi i le aiga tupu i latou filifiliga o mea faapenei. Ia atonu na foi e malupuipui ai foi le aiga tupu o la e i ai tagata maualuluga foi i aiga foi Māori nei e lagolagosua ma faufautua ma puipui foi i mamalu ai a latou faiga faamaoli. Ia atonu e tatau foi ona amanaia e le Malo o Niu Sila. O mea ia e le o ni mea faatoa tupu nei pe e le i leva ona fai le feagaiga, e vaai atu nai Māori, ua tele lava ina omai papalagi ma fao atu o latou eleele. Lena na ala ai ona fai le faatupu le vaega lea ina ia maua ai se latou tasi e feagai ma faaletonu na i ai. Ia e le oo mai i le taimi nei o lea e fai lava. Fai lava. Ia e le faigofie le amataga o le nofoaiga a sia a le tupu tamaitai lea o Māori i le tele o mataupu ia e faaolioli mai. Ia o lea sa i ai ia Simoa i le sauniga ia. Manaia o le faafeiloaiga e le alii lana tali na tu i le foyer i le aso tootoo. Faapea, ia, faafetai o lea ua tatou feiloai i lenei taeao, maimau pe ana i ai a o soifua le toeaina lea na talo atu ai mai ae te le i sau. Ae te le i sau. Ia, ua le iloa la faapea, ia, ua le manaia tele faafeiloaiga o oe talo mai e faapea, e pei lava e leai se matou tusi valaau, a o la na i ai le tusi valaaulia. Ia lea la e alu atu ua maliu le toeaina lea, ae sa tatau ona i ai i le taimi lea a o soifua. Semeamanu e manaia e maua ai lona, ia leai, e eseese lava auala o mea nei foi o maliu atonu e toe lelei pe a o isi mea tutupu foi i aiga eseese. Po o le a le eseese o le taimi o maliu, ia te i lava ua toe faalelei uma lava ni mea na faalelei. Talu sia o lea o le a lelei ai ma mea na tutupu i le va o le Malo lea e i ai nei, ia ma le ma tagata Māori. Sao lelei. Ia, le iloa po o manatua o Kuini Elisapeta 70 isi tausaga na tulai mai ai lana nofoaiga. Le iloa pe i ai 70 foi tausaga ia o le a tulai mai le nofoaiga a Kuini Ngāuaihono i te pō. Sa, a faapea o na au ia pau lava na o le mea e vaavaai muamua o a ia taumafa paleni mea uma ina ia lelei ai le soifua maloloina ia ma lelei ai le mafaufau e vaavaai e fuafua uma ia i luitau o le olaga lea la o feagai mai aua o i lea e palasi uma ai le mamafa e moi ai le tatou faigaluega iloilo a o ia e fai le tonu. Le ala le a fai atu ai yes, ia ua, ua yes, ua ioe, a leai, ia ua leai e leai ia ma se isi e toe tali ai. Moni lelei, ia, talosia ia le nofoaiga sia foi ia le tupu tamaitai lea o Māori ia sologa lelei pei ona e saunoa ai foi Amosaga i vaega ia. Ia, na o le tatou faamanuia i ai ma tatou tatalo foi ia saogalemu ia uli ma saole foi i lana ia foi nofoaiga. O le tulaga lea i ai e le mafai foi e le tupu po o se a se kuini ona fai toatasi le galuega lea. E faalagolago uma i ona tagata e lagolagoa ma Ioe. ma lelei le latou foi fautuaga ia ma puipui malu foi i lona ia tulai mai. Aemaise talavou, ia o le a feagai le tele foi o po o a ni tele o ni solotetee o le a tatou vaai i lenei tausaga i mea ia e feagai ma latou feagai ma le Malo, ia pe faapefea foi ona faafeagai ia ma tulaga o le a tutupu i lenei foi vaitau, o lona paeaiga. Manaia. Ia, masalo lea ou te vaai atu i le vaega lea o le e i ai le app lea ou te vaai atu pei pei o lea e te masani ai i le i le app lea aua e app ma vaega ia i o le tau. Mea foi ia e te faigofie ona iloa po o le a le tulaga o le tau o lenei aso ma Ioe, e i ai le, e i ai le, le a foi le lomiga lena na sau talu ai nei ona o le ituaiga tau lea na maua ai tatou le louloua ma le tetele o fesuiaiga na i ai. Ia na na fai foi le saili po o le a tonu lava se app e fetaui aua o tatou tele lava o tatou lea ua i ai mo mea o mataupu eseese po o vaega eseese e mafai ona saili i luga o mea ia e tau o api lea e i ai foi le tatou Gun Samoa api po o le app e tuu i luga o lau telefoni feaveai ona faigofie ai lea ona e vaai po o le a le tau la e i ai nei Samoa i le aso ia po o fea lava se nuu. Ia ona la o le, o le YR, pei o le, o le, o le na ua recommend e latou e manaia lena ua tai ono itula ma update. Ia, ma e maua uma so o se vaega o le lalolagi. E aoga la mo latou le fai mo mea o taaloga. Aua e oo loa mo le tagata taalo, e uma nei taaloga i le aso, aso Toonai, ae vaavaai i le tau o le vaiaso pe ono oo te taaloga i le isi aso Toonai. O tagata tonu lava la e aoga ai le ituaiga aua lea e umi lana forecast e mafai ona tilotilo ai ma vaai atu pe la pe timu le aso lea. Ia, mo latou foi e fai faatoaga, e aoga foi mo latou, talitonu le tele o le aufaifaatoaga. Tatau foi ona faaaoga uma e le auvaega ia e fai ai tatou eletise, ia iloa ai pe timu le vaega lea e i ai le faatanoa pe leai. Ia ma fai le fuafuaga alumamao a, a leaga momoe momoe oo i le taimi mulimuli fai mai ua alu i luga le tau o le tou eletise. Sao lelei. Le mea na e faapea mea alofa tonu lava lea e tatau ona ave i latou e vaai ai vaega ia. E ma aoga foi, talitonu foi mo tatou aiga i Samoa a faapea e faaaoga e nisi le app i Samoa, ia e aoga e ave e faaaoga foi aua e maua ai foi le au fagogota, le au fai maumaga, po o le a foi le isi galuega, e aoga i mea nei o app e tau maua ai mo lou tau fesili. Ou te manatua aso la faatoa amata le leitio, aua foi e le i tele ni mea faapenei i tele tekonolosi e maua ai ni app e tau mai le tala o le tau. Ia, e oo nei i le aoauli ae vili mai se isi, a o lena la e fai polokalame ta ae vili mai se isi. Fai mai, faamolemole lava po o le a le tala o le tau nei Upper Hutt. O le a le taimi e pei ai le tai, e la e fua le latou fagota. O te manatua le isi aso na e vili atu o le fafine o fai faamolemole se savalivali i fafo ma e tilotilo i luga i le lagi pe faapei ou te le o iloa atu le mamao o i inei ma Upper Hutt. Ia aua foi o la e faalogologo mai le leitio le avatu ai le tala o le tau le aso. E ona vili atu lea e fesili mai au e ese le tagata na faia le tala o le tau, a o au la e ese lau galuega la e fai. O la e tau faatulaga mai Samoa Capital Radio i le amataga. Ia, o ala igoa o apps ngana e e faigofie na. O tusa o Norway e ona le yr.no. Ia ou te le iloa po o le a le gagana a latou pe pe ai o le NO a le tele o app e ese foi a latou na, o ai o le Norway na i ai le NO a o tatou le NZ. Ai o le sao na aua e i ai le tatou. Oh, le sao na. O le, a le, o le Y ia ma le RAW po o le R ia dot NO le latou app na. E i ai ma le isi na o le Windy .com, ia fetau tonu lava le igoa Taimi ia Wellington. E tatau ona faaaoga e tatou i Wellington aua e tele na, na afatia tatou. Ia pai o vaega na, ai ai foi isi app a Niu Sila latou e fetau mo tatou a loto i fale. A mo tatou ia e fai ma malaga i Samoa ma Tonga ma, ma motu na o le Pasefika. E aoga ai la tama ia aua lea e te vaai la e cover uma ai le lalolagi atoa. Ia. E aoga i fuafuaga faapena. Ia, o i ai foi tatou aiga o lo o i ai alo ma fanau o nonofo i isi vaega o le kelope. Ia o ngā e whai ana e wawai pe ia o le ale tau i Sydney, po o le ale tau i Brisbane, ia e mou mai ia po o le tau foi i Falani, aua o isi la lakapi alo ma whanau i o. Ia na iloa ai lea le tulaga. E aoga tele lava aga ia tapolo, a, aua e fuafua i ai le tau pe fetaui ma le sasau o le O le lelei. Ia. Ia, e i ai le mataupu lea Masaga pei o le vaiaso nei lea sa sau ai le lipoti foi lea le le vaega lea i tau oloa ma le faatusatusaga i mea o supamaketi ma latou tau. Pei la sa i ai foi le lipoti lena lea sa sau i le i le vaiaso nei Masaga atonu e aumai foi lea o oe o se tala i le vaega lea. O le, o le vaaiga lea i oloa a tatou Niu Sila lea e faatau i totonu o faleoloa, ua tele ina tuu ai ma le label, toe 40 ia taumafa mo vaega eseese na fai ai le suesuega. La e faapea, e a foi, e faia ma le, pei e fai ma se faaupuga o lea e fai ma vaavaai mo le lelei o le, o le atinae i le agai i luma. E faapea ua uma ona o i'a nei na fagota e sustainability fished. Tusa pea, e le o soona fagota na o so o se i'a. E la e fai fuafua ina ia, ina ia maua ai pea ia le i'a mo le lumanai. Ia, e responsibly, responsibly caught pe e le soona poe i'a nei poe faalelei a e, e ituaiga faaupuga faapena e makiti ai oloa. O le ala ua fai nei suesuega mai, a vaai i le mea lea e tupu i le tele o isi ia soona fagota faapea e le o talafeagai le faaupuga lea ma, ia ma le faaupuga mai dolphin friendly. O le ituaiga fagota e vaavaai faalelei nai i'a foi ia o lea e tau o le dolphin. Ia a le maua i isi aso o upega foi ia lea e fai ai fagotaga lea e lavelavea ai ma nai i'a faapena. O le ala e faapea, vaai, aua soona fai faamatalaga ae le o moni ma faamaoni, e tatau ona fai fuafua tatou tala aua o lea e maua atu, e le o le tulaga lena la e i ai. E faa-Peretania latou ia faaupuga faapea o le green wash. Tusa, o lea ua avatu faamatalaga e pei e nana ai le mea moni la e tupu. Ia, o tama foi o Niu Sila, e tiga le taumafai se ina ia maketi tatou oloa ia faigofie ona tau lelei ai ia tupe. Ae o foi le au suesue e matuai saili lelei ona omai lea ma faaupuga nei e pei e le talitonuina ai tatou oloa i fafo. Ia ona omai loa lea ma tuaiga ia taua talatalanoa i mataupu ia. Aua foi e tatou iloa ai pe sao ma moni. A o la e fai lava le faitalia. Mo le tagata la le fia tausami, o fia ai, e le popole i ai po o le a le ituaiga mea na le faataua, tasi lava mea e te vaai o le tau. O le tau. Po o le a le tau, ia maua loa, ia tausami loa e fiafia a. Ae leai, o leaga e leai e eseese lava. O le mea foi lena e lelei Niu Sila, e faapaleni lava ana tu ma ana aga i faiga o oloa ma lea ua tatou molimauina foi i le tele o faiga o faatoaga o lafumanu. E fai faalelei, a lelei le vaaiga o le lafumanu o le tagata, ia e iu ina falepuipui ai le isi toeaina lea ua faasa ne i toe vaai se lafumanu. Lea na maua talu ai nei foi, tele ia o nai povi ua leaga ua tigu, leaga le vaaiga. Ia o mea faapena, o tagata faapea e o mataitu lelei ma ma leoleoa nai, a le gata i gataifale, ia o. Sao lelei. Ua leva atu e lata i le 80% o o o claims po o tala ia e fai mai pei o mea ia na e taua, e pepelo, a, e le sao. Tusa e manaia le tala sese. Tala sese, ia. Pe le o se tala moni. Na. Ioe, o le, o le mea lena lea e fai e latou. Ona o lea e fai lelei lava le suega e maeaea foi ona latou faia le tusi ma lipoti. Ia, a o tagata la ia lea e fai ai oloa nei, o latou tatau ona o ma tali atu i tagata nei po o le a e sao le faiga o latou. Aua a molimauina loa e la e sao lelei lava le faagasologa o latou, e mafai ona fai ia, pe o isi mea e fai e isi oloa foi, ona fai loa lea a o le tick, Po se, se mea foi lea faapea ua uma ona siaki lelei, faamaoni lelei le faiga oloa ia talia a. Ia. Ia o le isi laasaga lena e ono oo i ai. Malo, ia se i fai sina malologa puupuu Masaga ia na toe faaauau lea le talanoaga, faafetai. Faafetai. Ia o le vaega lua o talanoaga o tala laualuga o lenei vaiaso. O nei le, le aso mulimuli o faatalanoaga o Māori Awards foi ia pe 40 ma ona tupu ia. Ioe, ina ua tulai mai le faigamalo lea i ai, ia ona omai loa lea fai mai toe ave se i e fai le referendum i pe talia uma e tagata o itumalo taitasi po o pulega a nuu i le tulaga lea e tatau ona fai le se nofoa o Māori i totonu o pulega a nuu taitasi. Ina ua aumai i luga le mataupu e toatele lava nisi e faapea po o le a le mea ua toe fai ai lea mea lea ua uma ona pasia o finagalo o tagata na ala ai ona fai a. A la e fai mai latou leai o mea ona pei ona se mea na soalaupule ai e councillors po o faipule o totonu o faigamalo lotoifale laiti. Ia, lea ua fai ai le filifiliga lea ae le o autasi i ai nisi. Ia leaga foi la e maua totonu i faalogo i tala a isi pulega a nuu e le fiafia i ai le toatele. Aemaise lava ia isi vaega ia e tele ai tagata palagi pe faapea e le talia e latou. O le aso la, o lea e faamuta ai nei le 4 ea po o le 5 e faagata ai le faiga. O lea la e vaai atu e i ai le isi vaega lea i luga i le 40, o latou le luga i le vaega lea i matua o le motu lenei. Leaga fai mai o ananafi na tuu e fai le latou talanoaga o le mataupu lea. Ae ia, toatele o latou sui lea taitai na omai i le maliu o le toeaina lea ananafi tuumalo o le Tupu o Maori. Ia o lena la ua tuu mai le aso, ia ma i ai le latou talitonuga o le a matuai potopoto ai le toatele lea e lolofi atu ai i o e fai le faaali ai le latou a foi lele naunau ina ia taofia aua le suia fua le mea o la e ua i ai latou. Ma le lagona foi la o le pulega o le pulenuu, a e leai o latou e o moko a Tepania e le igoa o le o latou na autasi uma latou i le taimi na faavae ai le nofoa lea mo Maori, le ward. Ia e faigofie lava le ala nei e vaai o le mea foi na ala i ai. Ae pei e foliga mai e 40 ma ona tupu le aofai o pulega nuu i Niu Sila, ae toalua ea la ua manino e le talia e latou o Kaipara ma Upper Hutt. Ua ou ofo ona ou faalogo ia Upper Hutt faapea ta ita ai o Upper Hutt e a lea la ua iloa atu nei o Upper Hutt e pei e le talia e latou le Ia, se i vaai po o fea e oo i ai le finagalo o le toatele. Pei na ta talanoa i le amataga o le polokalame, a faapea na maimoa ma matamata ma mafaufau lelei tagata Niu Sila i le maliu o le toeaina lenei, a le tuumalo, atonu e oo atu i le taimi e toe tuu mai le mea ua faigofie ua latou iloa le... O nai tagata Maori na na fai le kikitaga, a foi kigitaga Maori, ona o le tau faa tetee atu ai i mea ia na fai e palagi a latou i le fāoa o latou fanua, o la eleele mea faapena. Ia oo mai nei o lea e taufai lava pei se e lui lava e le Malo i nai... Ae, ae a o le feagaiga la na tua, o latou e tutu faatasi. E pei o le mea na. Ia, ou te le iloa la a faapea o le, le foi le talitonuga lena, e tatau lava la ona i ai nofoa Maori i mea uma. Ia. E le o se mea e te fesiligia. Totonu o Palemene, o official language po o gagana la e taulia i totonu la ua faailoa, o le gagana Peretania ma gagana Maori. E oo na i ai le faataitaiga e tatau ona e tatau ona fesili, a faapea o le mea lea, o le a la le mea a tatou lea e fesiligia ai? Ia, mo'i lelei. Ia, se i tatou vaai po o fea e oo i ai Upper Hutt pe a oo i le taimi e faasafua ai tagata lautele, aua e toe fai loa ona o lea. Ia, a o lea e maua atu foi, o le, o le filifiliga a le Malo e fai le tonu lea. E fai mai le tala a si faipule lea i Fanofa latou, e 10,000 le matou tupe lea o le a alu e fai ai le mea lea e ave i le referendum. Ia, a faitau atu la ia i tau foi lele fuafua i pulega a nuu ma, ia, pei afa miliona le $1 le tupe lea o le a alu ai. Ia. Ia, o le tupe lena e o e tatau ona ave e fai se isi galuega lea o le a ave. Ana fai foi se tonu a le Malo ua lelei, fai le mea lea, ae taatia ia alu le taimi e fai ai palota a latou, ona manaia lea e le tele se tupe e tapena ai. Ia, e leai, o lea ua uma fai le faaiuga a le Malo, ia, o nei lea ua tapuni ai le... Nei le 5 le afiafi. Tatau ona fai te i ua faasala, le iloa pe ua sala $10,000. Manaia toe faataolaola ai le upu lea pei ona e aumai i le amataga lea, kotahitanga, a, le unity. Unity. Te tusa ma le upu na fai e Katinale Pio ua tau so se upu o le, a, o le, o le unity, o le, o le tasi. Na ia fai ai le upu lea o le tasi'aga. A, Tasi'aga. O le tasi'aga. Na, na, na tuumalo ia Katinale Pio. Na fai ai foi lea o le molimau a le Kovana o Amerika Samoa i le taimi lena, na ia toe fagu mai le upu mai, o le upu lava na ia, na ia puea mai upu na faaaoga ma fai e Katinale Pio, o le upu lea o le tasi'aga. A lea la e te aumaia le kotahitaga lea, toeitiiti tusa ma le tasi'aga, a, e rhyme, tai e, Manaia. Ia, pei o- Atonu ma aoga foi na e fai ma tatou faaaoga lea ua maua atu la le upu fou foi i lenei aso. Unity, tasi'aga. Tasi'aga. Kotahitaga. Manaia le upu. Ia, e mafai lava ona faatasi a faa-Samoa, ia faa-Māori. A o au e fai mai upu e, aua ou te talitonu, Faigofie. amata nei ona talanoa i totonu o Maota Fono, la e faalogo ai upu ia. I le kotahitaga lea, manaia tele. Ia, ae se i tagai atu Masaga i le mataupu lea lea na tasi foi lea lenei mataupu lenei vaiaso, o le tupe lea na maua e le ulugalii i luga o le faalo o le fale. Le finau ai nei le 232. O le, o le faalavelave, aua lea faamaua atu a pea ua lipoti e le ulugalii i leoleo a. A faapea na maua e o ai se faimoli ea po o le tagata na latou fai se galuega na ae i luga ae tau i ai. Ia faapea le ulugalii, a le taua e leoleo e vili le alii lea e tau e leoleo, sili ta taua ae le i alu vili leoleo. Ua ma sea, ma tea ana faapea e leai le tagata lena, atonu e le taua e le ulugalii. Ae vaai foi le Tulafono, sa ou faalogologo ia Marie Dyberg, o le tasi o, o, foi o, o loia e, tele na gafa foi ma faamasinoga tetele i Niu Sila. A fai le tala a le fafine, e leai se Tulafono e tau lipotia ai foi se mea faapea. A, e lona uiga a nofonofo lava le ulugalii e le lipotia, e leai se mea vagana ai te au suesue le fua leoleo. O faapea, le a la la ia leoleo e suesue se mea faapea na e maua i lou fale. E i ai la ma le isi vaega lena la e tau sue po o ai e ona le ia tupe ia. Ia fai mai ai le Tulafono na a faapea ua pei o le mau a leoleo, o le tupe lea e foliga mai, se tupe na maua mai i auala palapala, i faatauga o fualaau faasaina, mea faapena. Ia e ua sue le talaaga o le fale lea sa i ai tagata nonofo muamua na e pei sa i ai tagata e tekengi. Ia le iloa po o vaitaimi na lea na maua ai tupe ma sili i luga o le faalo o le fale. Ae alu atu le fai moli tago. Ma tiaga alu atu le fai moli ma tuu lona taga ma alu ai ia alonga iloa e luga alii aua e le iloa lau isi tupe faapea i luga o le fale a. Ia ae lelei e fefe foi le fai moli e te ua tulituli ai fua ia le. Ae e pei o le tulaga lena i ai i Tulafono ma mea faapea, e alaala mai loa ia leoleo, o le latou lava vaai pei o tupe na maua i auala palapala. Ae i ai la ma le isi Tulafono la lea e tau faapea, tusa lava pe palapala, e faatau atu loa le oloa i se isi, a o la e i ai ma le mea lea, ua pasi loa i le taimi lea aua leaga e le i iloa e le aiga lea i le taimi na faatau ai, o i ai ni tupe palapala i luga o le taualuga a. O le ala e tau finau ai foi i le Tulafono i le vaega lena, ia atonu e i ai se loia i se taimi foi e faalogologo foi, e mafai foi ona vili mai i se taimi ae fesoasoani mai i le mataupu lenei. E mea lea e tau o le tainted. Ia, ae pei o lou faalogologo atu ia Marie Dyberg i lana ia faamatalaga, e moni, e i ai le Tulafono lena, ae i ai le taimi e pasi loa le oloa i le vaega lea, ina ua faatau se mea ia, na le tai pei o le taavale foi lea na alu atu taavale gaoi ma se isi ae ua alu faatau i le fale taavale ae alu atu e faatau ma le fale taavale. E te le iloa se taavale gaoi lea na alu atu faatau mai a. Ia, e pei o faapena la le Ia o lea la e te iloa la e nofo tatalo si ulugalii talosia ia uma ae toe faafoi atu le tupe mo laua. Ia pe vaelua foi ma leoleo, ia pe vaetolu ma si tama lea na muamua mua, o na e feoloolo lava lena tupe te au maua. O le fesili la, a te uta i tupu se mea faapea, mo le tagata la lea, e te, e te alo e faafoi le tupe pe, pe tuu pe ia te oe. Aua e le na fai mai le tala a Marie Dyberg, i Tulafono, e te le tau lipotia mea ia. E leai se mea e fai mai you must go and report. Ah. Ia ae pe ua tele tele le tupe. Tele tele le tupe. Ma te a ni sa pe na $100 e leai se mea pe. E leai se mea. Ia leaga e 200 ma tupu afe. Ua maua ai le tiposi o le isi fale o le aiga pe a. Sao lelei ia. O le vaega lea i le KiwiSaver, vaai atu o le Milford lea e te vaai atu pei e. Ioe, atonu o toatele lava o tatou lea ua fai KiwiSaver e oo foi i aiga o lo o talatalanoa i totonu o aiga aua e te faigaluega loa i le suiga o le Tulafono i vaitaimi nei, e otometi lava le faiga o lau, otometi lava le faiga o lau, lau KiwiSaver. E le pei o aso la le amataga mai e fai lou faitalia. Ia. Sau ai sau ai nofo loa le Malo faatulafono. Leai, so o se tagata e fai loa lau pepa o oe lea o le a faigaluega, fai ma lau KiwiSaver. O le lelei o le mea lena, o lea ua faamalosia ai tagata ina amata ona faia latou teugatupe mo latou pe a o le taimi e litaea ai, e fesoasoani i le penisione. Aua o lea ua maua nei, e le taitai gafatia e le penisione lea foi ona totogi ai lou, a, ia aemaise la nai tagata ia ua matutua a la e pay lava le rent. O le matuai taugata ia o rent pe a vaai e 600 ma ona tupu tolu potu moe pe lua potu moe i isi vaega o Niu Sila. Ia a faapea la oe na o le penisione lava lau tupe, ia e uma i ina le tele o lau penisione, le iloa lea pe faapefea ona pay le power o meaai ma isi mea e tatau ona faatupe. Ia o lea la e pei o mea faapea a aumai ta te faitau ma vaai ai, ia o lea la e maua mai o Milford Saver, Kiwi Saver, pei o latou na lea, ae ese foi le isi vaega ta lipotia, ae pei o vaega ia ua vaai latou i le tele foi o tupe pe a vaai i le i lea foi le tupu faatupulaia o lana ia teugatupe mo tagata e manuia ai tagata lautele. Ia atonu mo tatou Manaia a talatalanoa foi ma alo ma fanau po o le aufaigaluega pea, se tatou vaavaai po o fea e lelei ona e mafai lava ona sifi ai lau kiwi saver. Kiwi saver. Ae aua le nofonofo ai lava i le mea e tasi aua o la e lelei lava isi a o la e tigaina lava isi ona o le le fai ma... Maumau pe ana faapea e faatulaga e le Malo se latou lipoti foi lele tai 3 masina ma publish pe aemaise lomiga. Ia, o le faatulagaga nei o le lelei o faiga o galuega a providers ia a. Ae piki mai le top 5 pe top, ia, na manaia le lima pito. Filifili, faigofie le filifili. Ia, e lelei na tauva uma i lau vaega ia le ave i tupe a tatou. Aua e tusa, o lea ua fosi tatou e le Malo e fai lau KiwiSaver. Ia ona nofo loa lea ia ave po o fea le mea e ave ai lau tupe pe a faapea e te le filifilia lau provider. E tatau foi la ona omai le Malo fai se faiga faapena e tau mai i tagata le, ia na vaai lava po o ai la e tu ai i luga le top 5 le, ia na fai lea lau Filifiliga a le tagata e filifiliga faatalafeagai. Sao lelei, malo. E i ai le vaega lea Masaga e pei o faatauga o O fana ia e pei e vaai atu foi e le e i ai le lipoti lea e sau ai e oo foi i ai se tala. Talatalanoa talu ai o le Minisita foi lele o o foi o lea e suea nei mo mea o a foi o faiga o Tulafono i fana. Ia o ia lea sa lobby mo mea o aua sa i ai i totonu o le vaega lea asosi o i ai mo fana. Ia, o lea la e tau fai Tulafono ma toe faalelei o lona ia lagona, lea e fai mai o tatau ona toe review uma 40 tausaga talu ai Tulafono lea a le Malo o Niu Sila. Au tatau ona toe iloilo ma toe fai ni suiga e talafeagai mo le vaitaimi lenei. Lea la ua fai, a o le taimi foi lea, o la e fai ana ia galuega, a lea matuai sailiili e leoleo po o ai la e i ai fana, aemaise Akeni lea ua vaai atu talu ai nei lea na loko uma ai le Comanchero. Comanchero i le loi Kalaisete ea. Ia ave uma ai ma latou, pei o le taitai lea na ave uma ana aseta ma mea tele le tupe, o taavale, o cash na maua ai tini o tupe, ia o fale mea faapena. O lea la ua o leoleo matuai saili lava po o fea lea e maua ai fana ia o atu le tele o fana nei nei tagata. A lea ua maua, lea ua maua ma le isi upu palagi lea ou te le vaai muamua i ai, o le straw buyer. Ia, a lea ua maua, tusa o tagata ia e o, e 40 tagata ia e maua nei lea e fai suesuega. O latou ia, lea ua uma ona tuu atu i ai le laisene e mafai ona o e faatau le fana ma uumia le fana. Ia o loa latou, na o le faatau mai o le fana, aumai latou toe faatau atu i kegi, faatau atu i isi tagata ia e le, e le saofia e fai le laisene ona o latou tulaga o le soifuaga la e i ai. A lea la e maua o le fana e faatau mai le fana pe faataitaiga $500, ia alu e faatau atu i le $1500, ia ua tele ai lava le polofiti a le au ia e tau o straw buyers. Ia o lea la ua maua isi la ua ave e leoleo, ave i le Tulafono, ia maua ai ma le tele o fana nai latou fale. A o latou ia lea ua faatau mai na o lea ia aumai ia a atu ia kengi mai isi tagata faatau. Toe faatau atu. Ia, e eseese lava ia uiga o tagata a. E fai le mea o lea e tau puipui le saogalemu o tatou, a le ia ai manao e fai tulaga lea i Amerika e tou te a leai se isi e o e fai le laisene e tau o e faatau a. Ia. E faigofie ona faatau i o, ia a o le tulaga lena e i ai. O lea ua e ua e taua i Amerika Masaga e pei o lea na e i ai le vaega lea na vaavaai atu iā i se saunoaga a Trump faapea e a te ua tulai mai o le a ia o le a ia filifilia ia le tagata lea o Elon Musk lea e ana le vaega foi lea o le X. Ioe, e i ai le faamama e mataulia o Donald Trump lea na afaina nei i faamasinoga i ona e oo i ana ia faiga pisinisi e le faamaoni mea faapena. Ae le manao e fai se mea e tau o le Government Efficiency Commission. E fai se lala lea o le Malo ina ia ia foi e lelei ai le faagaoioiga o tupe ma le faaaluga o tupe ia mo le mo le faigamalo Amerika. Ia e aumai ia gata le igoa ia Elon Musk e sau e taitaia. Mataulia o Elon Musk lea e i ai lana X a lea sa Twitter muamua le le platform lea lea e fai ai foi e tele o taufaaleaga ma mea faapena tai pei o le Facebook. O ia la e ona nei le X le X i le taimi a o lea ou te vaai atu foi o Elon Musk lea pei o lea e alu i le fono lea e fai i Samoa ia Oketopa. Le Joko ma. Ioe. A lea ua fai mai ia e foi ia Donald Trump, a pale mai o ia o le Pelesitene, o ia na te filifilia le tagata lea e sau e vaaia le tagata lea ina ia faalelei le tamaoaiga o Mataulia na faatau loa e Elon Musk le a foi le Twitter. O lana mea muamua o le vaea pe 40 ea pasene o tagata lea na i ai na aveese. Ia, e leai ma ni finauga o isi la na tau o e ave i le Tulafono foi na o le sau lava pea leai, e manaomia le tagata ia, tele tele le tupe alu e totogi i tagata nei faalaitiiti. Ia ai o vaavaai, ituaiga mea na e ono tupu pe a alu atu nei, alu atu lava na o le tutuli uma. A vaai i le mea lea e tupu i le tatou faigamalo i nei taimi nei, ma tagata ia e vaea. Ia, e le o pasese faapea o le Efficiency Commission nei, o la e foi o tau faapaleni ai le paketi a le Malo. E le tau vaai e se mea ina ia lelei ai le faalogo, ae vaai le mea se i faapaleni ai le paketi a le Malo. Ia o i la e le o lea tau vaavaai se mea ina ia sefe ai tupe a le Malo, aua soona faaalu tele o tupe ia. Ia atonu e ua vaai i le faiga e Elon Musk o lana aufaigaluega i le taimi na alu atu ai faatau le faapea tagata tonu lava lea mai i a. O lona uiga, o lea la ua talia foi e Elon Musk, faafetai ia Donald fai mai na te talia le mea latou faigaluega e faalelei ai Amerika. O lea la ua maua ai le tulaga, lea ua e vaai i le ata o le mea lea, o lea e loma nei le palota a. O lona uiga o le a tuu uma nei le malosi o Elon Musk e lagolago ai le Peresetene i le tauvaga lea e fai lea foi le ia Donald Trump. O lona uiga e tatau ona mataitu le itu a Camilla ai foi a Harris. O lona uiga e vaavaai atu nei i le tele o fesuiaiga ia e fai ma faaupuga o le a sau i luga o le Twitter, o le X. O le X. Ia, e faatatau iā ia ma ae faatii i luga i Donald Trump. Ia, na seetia ai le ma nai isi tagata. Ia na. Ia se tatou vaavaai aua o folafolaga na lea na fai talu ai nei. Se i faatea atu lava vaega ia taaloga, Musaga. Pei e faamuamua atu la le tala i le taumafaiga foi a nai alo ma fanau ia o le tatou taaloga tapolo lea sa i ai ia foi ia toaiva. Ia pei o lea sa molimauina lea sa i ai le taamilosaga lea a le Wellington Airport Miramar. Ua outou ia i ai malae taalo ia e malae tapolo ia o lea sa Manaia, manaia aua na faamaua foi tou talafou, tatou talafou ia o toaiva faaiva, faafia. Ia o lea na malo le tauvaga i totonu o le Open a Miramar. E pei lava e malo ai muamua foi i ina, a lea foi ua... Ia, lea foi toe malo mai. Ia, ae pei o isi nei o alo ma fanau foi sa amata mai totonu o le tatou Wellington Golf Academy. E manaia le vaai atu o taleni ia na aoao mai a o laiti lea ua matutua lea. O la ua iloa le manaia o le iloa faaaoga le le ta le polo i le taaloga. Ia ma lea ua ua maualuga ai foi tatou tagata alo Samoa i totonu i o aso la faatoa tasau nei, a vaai tagata tapolo pei na o le au milionea e o tapolo aua e taugata le taaloga. Ia o aso nei, o lea ua tele lava tupulaga laiti lea foi ua o le taaloga e manaia e tele le taimi e te faamalositino savalivali. Tele ia foi lele manava i fafo, ia ma e maua le la e aoga i le vitamin D mo le tino, o mea uma na e aoga ai. Ia ma le luitau faaaoga i lou mafaufau, aua e tusa o oe lava lea e te tauva ma le ma le malae lea i ulu e aua te popole foi tagata e tua te ta ae te finau lava oe ia oe. Aua a lelei lau finau ma e lelei lau ta, ia na e malo le i tagata e tua te tauva. Ia na e manaia le maua atu. Ia ma le isi mea na e faalogo atu foi, o lea e pei lava e, o lea foi na ta faatasi ai ma Taser ma le isi ea valo Samoa i ina, a lea foi na pei na lelei foi le la tulaga i se tasi foi o o le taamilosaga na fai i ina i Miramar. Ia, manaia le faalogologo atu i alo ma fanau. Toe tasi lava le vaega lea e tau vaai pe faapefea ona sao se isi o latou i tauvaga faa ia tetele i le va o Malo po o le lalolagi ina ia oo i ai. Ia, aemaise foi la lea pei ua pei ua ave foi le taa le lelei o le taalo a Lydia Ko lea i le i le taamilosaga lea o le Olympic i Pali. Pei o lea ua toe faaosofia mai le taamilosaga lea le Women's Open a New Zealand. Ah. O le 2017 sa o le taimi mulimuli lena, tausaga mulimuli lena na fai ai le taaloga lena i inei mo le itupa o tamaitai. Ia ona koma ai loa laia. Ia sau ai ma le Koviti, ia ua leai se mea e mafai, ia leai ni tupe, ia pei o ua vaai le tele siamupini mai o pine auro mai o Lydia Ko i Paris i Falani, ia toe malo i foi Peretania i le latou foi ipu. Ia pei o lena la ua toe faaosofia e tatau ona toe aumai Lydia aua e mulimuli mai nei isi uma i taumafai e faafaina Lydia Ko a. Ia. Ia atonu talosia i maua mai ni avanoa o lea ua vaai atu o lea ua tau aumai i luga ma taamilosaga i mea o golf i nei, ina ia soe mai ma ni tamaiti laiti e faaosofia ai foi latou ina ia o e sui ia Lydia Ko, aua leaga o lea o le a vave litaea e le i taitai a o lea o le a vave litaea. Lona uiga o le a le toe i ai se sui o Niu Sila i totonu o le faaga tama lea. E manaia foi le toe vaavaai e toe se i, atonu e se i vaavaai po o fea ia o i ai ia pei la o ai foi o Faafia. Fetaui lelei ma tatou alo ma fanau Manaia pe a o e toaiva lea ia o Teisa ia o Nese e le igoa o le isi tamaitai ua galo ia te ita. Ia ae manaia o lea e i ai nai isi ia o lea foi e i ai ma le aulaiti ia faatoa E uunai atu i ai ia atonu lava le isi 50 tausaga ua i ai se tatou sui Samoa i totonu o le vaega. Sao lelei lava. Ae faapefea le ia McCallum lea ou te vaai atu i le taaloga kiriketi? Ioe. Aua vaai atu o lena ua filifili aua o ia lea na filifili e Egelani e vaaia le latou 2020 taaloga foi ia e pupuu tai 20 ia ova e ta ai. Ia la ua piki foi e filifili e avea ma ma faiaoga o le white ball e faatau e latou aua e le isi taaloga na e fai i le polo paepae. Ia taaloga foi ia lea e tau e 50 ova. Ia lea e fai tele na fai i le po aua e te iloa atu ai le polo pe a paepae aua e iloagata le isi polo mumu foi lele pe a fai e taaloga na e fai i le ao lea e tai 5 aso o fai. Ae lea la ua vaai ia maoae foi le faiga a tatou tama Niu Sila lea ua filifili e Egelani, e le gata o le 2020 a lea ua lavea ma le tai 50 ova lea. Ia manaia ua iloa ai lava le lelei o taleni o tatou tagata ia i Niu Sila. Ia. Malo, ia atonu o vaega na Masaga, ia ona o le vaavaai atu foi i le taimi, ia ae faafetai lava mo... Lelei, manaia foi le tapenaga o le ta polokalame. Ia, Samoa le tatou polokalame na o Tala Laualuga o le vaiaso mo lenei foi aso Faraile, ia e toe maua foi le faaopoopoga masani i lea foi vaiaso, ia ae faasoifua ia mo lenei taimi o le taeao. Tofa soifua. Ou te faatalofa atu ma le faaaloalo tele i le mamalu o le aufaafofoga i lenei foi taeao, i outou paia ma sa ma faigata faale-talalelei ma faaleaganuu, tainane le mamalu lautele o le aufaafofoga, talofa lava, malo le soifua manuia. Faatalofa foi nai o tatou tama ma tina matutua, nisi o faataotolia i fatafagasegase po o nisi foi o ogotia i faanoanoaga. Faamalo le onosai, faafetai le faatoatoa ma le talitiga a o feagai ai ma mafatiaga o lenei soifuaga ua outou soifua ma tatou ola ai. Tatou talitonu pea ma faatuatua o lo o auai mai lo tatou Tama alofa i lona agalelei e lagomaluina ai o tatou puapuaga uma ma faamalosia ai lo tatou faatuatua. A o le siufofoga lava lenei o le Laumua i Wellington ma lana polokalame masani ai i aso Faraile taitasi mai le 10:30 i le 11 i le taeao o le asiasiga i gasegase. O le a tatou tapuai i le Atua. O le Alii o lou malamalama ia ma lou olataga. O ai ea se ou te fefe ai? O le Alii o le malosi ia o lou ola, ou te mata'u ea ia te ai? Se o tatou tatalo. Lo matou Tama Paia e, o le soifua e faavavau. Mamao maualuga lou afioaga paia, ae ua sili foi ona e latalata mai ia te i matou, e ala i lou Agaga Paia e mafuta mai. Ua matou faalatalata atu e siitia a matou taulaga o le viiga ma le faamanu, auā lo matou tiute le ao ina faia pea, auā ua silisili ese lou alofa mai, ma lou faamaoni ua tumau mo i matou ma lau fanau. Ua matou faafetai ona o ou manuia matalasi ma le lou alofa tunoa, ua le aunoa ona matou maua ai au faamanuiaga o le tino, o le ola ma le malosi, o mea e tausia ai matou mo le ola manuia. O le gata i le tino a o le mafaufau foi, taleni ua e faameaalofaina ai matou taitoatasi. Faafetai tele mo lau faamalologa mo matou mai o le tino o le mafaufau, o loto foi ma agaga, aemaise lou agaga faamafanafana, faamaise e faamafanafanaina ai matou i ituaso o faanoanoaga. Faafetai mo galuega lelei ma auaunaga eseese ua e saunia e ala i tomai o alii ma tamaitai fomai, o matātā eseese ua soosootaua mo le faaleleia o le soifua saogalemu ma le ola maloloina o lau fanau. Faafetai mo le tele o auaunaga aoga ua faatinoina e ofisa Matagaluega o le Malo, Faalapotopotoga aemaise o Ekalesia, o le fesoasoani i le soifua solo lelei o tagata. Faafetai mo lau Ekalesia Kerisiano aoao i le lalolagi, aemaise le matou faatuatuaga i lau afio, le Atua Tolutasi Paia, o le na foafoaina le lalolagi o le vateatea ma paneta e fia o lo o opeopea ai, aemaise lou foafoaina o le tagata e avea ma pale alii o le foafoaga. Faafetai e ui ina agasala le tagata ma fulitua i lou finagalo alofa, a ua e saili mai pea ia te i matou, ina ia toe avatu le mafutaga ma lau afio e faavavau. Faafetai sili mo lou alofa tunoa ua togiolaina ai matou, e ala i lou alo pele o Iesu Keriso. Matou maua ai le faamoemoe i le ola fou ma le ola e faavavau, tala atu o le oti ma le tugamau, e ala i le Salamo ma le faatuatua faamaoni ia Iesu Keriso. Ia tumau i lou suafa le faamanu o le viiga ma le faafetai uma lava i nei ona po, ma ia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. Se o tatou pepese i le viiga o le Atua. E. o Salamo, Salamo 119, ou te faitauina mai le fuaiupu e 65 faagata mai le fuaiupu e 72. Faafofoga mai o Afioga Paia nei a le Atua. Le Alii e, ua e agalelei mai i lau auauna e tusa ma lau Afioga. Ia e aoao mai ia te au i le faautauta lelei ma le poto, auā ua ou faamaoni i au poloaiga. A o le i puapuagatia au na ou sesē, a o lenei ua ou tausi i lau Afioga. E lelei oe, ua e agalelei foi, ia e aoao mai ia te au i au tulafono. Ua fatu fua e ua faamaualuga le talapepelo ia te au, o au ou te anaana i au feau ma lou loto atoa. Ua lololo latou loto e pei o le gao, o au ou te olioli lava au i lau tulafono. O le mea lelei e i au ina ua puapuagatia au, ina ia aoaoina ai au i au tulafono. E sili ona lelei ia te au o le tulafono o lou fofoga i afe o auro ma ario. Faamanuia le Atua i le faitauina o lana Afioga Paia. Tumau ia te ia lona viiga e faavavau. Amene. O le mea e lelei e i au ina ua puapuagatia au, ina ia aoaoina ai au i au tulafono. O le Salamo 119 atoa i le aofa'i o ona fuaiupu e 176, o lo o faaaogaina ai e le tusitala mataitusi taitasi o le gagana Eperu mai le Alefa e oo i le Tau. E vaevaeina i ai vaega taitasi e 22 o lenei Salamo. O le mataupu autū o lenei Salamo o le faasilisiliina o le tulafono a le Atua ma le manuia e maua pe a tausisia e le tagata ia tulafono. Ua lautele le faaaogaina i nei o le upu tulafono. Ua le gata i tulafono o le Atua na tuuina iā Mose, ae ua aofia uma ai isi afioga ma isi tuleiga atoa ma ana faamasinoga mai lona fofoga ua faamaumauina. O le matua o le mea e lelei ai au ina ua puapuagatia au, ina ia aoaoina ai au i au tulafono. Ua faatupu manatu lenei fuaiupu ona ua taua e le faisalamo o le mea lelei mo ia ina ua puapuagatia. O le a tonu le uiga o ia upu, auā e leai se tasi e fia oo i ni puapuaga. Tatou te taumafai uma ina ia taumamao ma mea e puapuagatia ai. So se mea faigatā ma le tigā e aafia ai o tatou ola i le tino, o loto ma mafaufau ma agaga, ma mea e faapopoleina ai ma tau faamata'u mai le ola saogalemu ma le fiafia, o puapuagā uma na tatou te lē fia oo i ai. Peitai, e maua lava tatou i puapuagā. E matafelefele foi mafuaaga o puapuagā, auā ua tatou ola i se lalolagi agasala. E mafai ai lava ona tutupu puapuagā i so o se taimi ma so o se tagata. E puapuagatia nisi ona o le taofi mau i o latou talitonuga ma faatuatuaga, pei o le au maturo i augatupulaga o le Ekalesia e oo mai nei. Ia manatua e lē finagalo le Atua e faapuapuagatia le tagata, peitai o le tagata lava e mafua ai le tele o isi puapuagā, e pei o la Paulo. Aua ne i faaseseina outou. E lē ulagia le Atua, auā o le mea e luluina e le tagata, o le mea lava lea e seleseleina mai e ia. Peitai, o puapuagā foi e mafai ona auala mai ai le finagalo o le Atua ma lana aoaiga, e pei o la le tusitala o Eperu mataupu 12 fuaiupu e 6. Auā o le ua alofagia i le Alii, ua aoai atu o ia iā te ia, ua sasaina foi e ia atalii uma ua talia e ia. Ua ou manatu foi, o i nei tonu o lo o taoto ai le auga o mafaufauga o le faisalamo, e pei ona taua le matua. O le mea e lelei ai au ina ua puapuagatia, ina ia aoaoina ai au i au tulafono. O le fesili, e lelei faapefea puapuaga i le tagata faatuatua? Muamua, o puapuaga e ao e ao ina aoaoina ai tatou ia ola faalagolago i le alofa tunoa, po o le kalasia, po o le grace o le Atua. Faalagolago i lona malosi ma lona mana e le aunoa. Ia ola talitonu i le tausiga, i le taitaiga, faamanuiaga a le Atua, aemaise ituaso e puapuagatia ai. O le a mafai ai ona manumalo i so o se puapuaga. Taua e Paulo puapuaga eseese e tele na feagai ma ia i lana galuega i le Korinito e 2, mataupu 11. Ua matua tele i le sasaina, ua tele ona tuuina i falepuipui. Tasi le fetogia i maa, faatolu ona malaia o folauga atoa ma isi puapuaga. A o lana timaiga mo le au kerisiano i Efeso ma i tatou foi, ia outou loto tetele i le Alii ma le malosi o lona mana. Ia oofu outou i ofutau atoatoa mai le Atua. Ia outou mafaia ona tetee atu i togafiti a le tiapolo. Po o a lava puapuaga o e tauivi ai nei, ia aoaoina ai tatou e leai so tatou lava malosi, po o se tatou iloa ma se agavaa e tauave ai puapuaga. E ao ina tatou faamatuu i le Atua ma lona alofa tunoa lo tatou faamoemoe ola, tatou te tauivi ai ma manumalo i so o se puapuaga. E ala i le faatuatua ma le faalagolago i le mana faivavega o le Atua, e pei ona ia folafola iā Paulo, o lou nei alofa tunoa e lava lea e fesoasoani ia te oe. Lua, o puapuaga e ao ona faatupuina ai atili le olaga faatuatua o le tagata i le Atua. Ua aoao mai Iesu i lona faataoto i le tō vine, o au nei o le vine moni o la outou, o la uma e fua, e teuteu e ia, ina ia fua mai ai atili. O puapuaga uma e oo mai i le tagata faatuatua po o lālā o le vine moni, e teuteuina ai atili le ola faale-faatuatua o le tagata. E masani ai foi faifaatoaga ona teuteuina laau e ala i le aveese o mea e faaono faavaatuia ai le ola lelei o le lālā. E faapena le soifua faale-faatuatua o le tagata. E avea puapuaga ma ala e tō manatu ai po o fea o mafua ai le faaletonu, ina ia fua mai ai atili fua lelei i le olaga o le tagata faatuatua. Ua molimau foi Iopu i ona puapuaga ma fai ane, ae peitai, ua silafia e ia lou lava ala, a tofotofoina au, ou te sao atu ai e pei o le auro. Le au soe ma le mamalu o le au faafofoga, e ao ina tatou suesue ifo pea e le aunoa i so o se taimi, aemaise o taimi o puapuaga. Po o le a se faaaliga o le Atua ma se feau faaleagaga o afifi ai totonu o puapuaga, ina ia faatonuina ai le savaliga agai i le lumanai. Fai mai Paulo, ou te le manatu o ou maua, o le mea tasi ou te faia, ou te faagalogalo i mea ua tuanai, te momoe punou ai foi i mea o lumanai. Tolu, o puapuaga foi e fotu ai mai ai isi uiga lelei i le olaga o le tagata faatuatua. Taua le aposetolo i lona tusi ia Roma, mataupu e 5 fuaiupu e 3. Ua tatou mitamita foi i puapuaga ina ua tatou iloa, o le puapuaga e tupu ai le onosai, o le onosai e tupu ai le mautinoa, o le mautinoa e tupu ai le faamoemoe, o le faamoemoe foi e le mā ai. Faamautuina e le aposetolo o Iakopo lea manatu i lana tusi, fai mai, ia atoatoa foi le galuega a le onosai, ina ia atoatoa ai ma ia sao ona lelei ai outou, ia leai se mea e tasi e mativa ai. Ioe, e le asa se puapuaga ma se mea aoga ma le lelei e mafai ona tupu mai ai mo le tagata e vaai i ai i mata o le faatuatua ma talitonu, o lo o galue le Atua i mea uma lava e oo lava i puapuaga mo le manuia o e alolofa i le Atua. Le ausoe, o ai se na te faateaeseina mai tatou i le alofa o Keriso? O le puapuaga ea, po o le atuatuvale, po o le sauā, po o le oge, po o le lē lavalava, po o le pagatia, po o le pelu, e leai. Ioe ua manumalo ai le Atua i puapuaga uma o le tino, puapuaga o le mafaufau, le loto, aemaise puapuaga o le agaga, e oo lava i le maliu ma le oti, e ala i le soifua paia o lona alo, tatou Alii Faaola o Iesu Keriso na liu tino tagata, ua na tauaveina uma o tatou puapuaga i le manumalo e faavavau. Ia tumau i lona suafa le viiga, ina ia ona po e oo i le faavavau lava. Amene. Le Atua e, matou te faafetai i lau afio, ona o lou finagalo alofa i le tagata ua puapuagatia, na e liu tino tagata ai, e ala i lau alo pele o Iesu Keriso, na ia na tauaveina o matou mafatiaga ma puapuaga uma i lona tino paia, ina ia matou manumalo ai so o se puapuaga, e ala i le faatuatua ma le talitonu ma le talia o Iesu Keriso e avea ma o matou Alii Faaola. Matou tatalo mo lau faamalologa mana ma au faamanuiaga mo i latou uma o faataotolia i so o se gasegase o le tino, o le mafaufau, so o se nofoaga o i ai, mai e matutua seia oo i nai fanau iti, ia latou maua le onosai ma le faatuatua i totonu o puapuaga i lou mana ma lou alofa faamalolo. Faamanuia taumafaiga au auauna fomai ua faia mo tagata mafatia i so o se ituaiga gasegase. Tatalo mo lau fanau mafatia ona o faanoanoaga, ina ia tumau ai lau faamaisega ma lau faamafanafanaga ia te i latou, e le mana faamafanafana e lou Agaga Paia. Tafi esea ai pogisa o le ao faanoanoaga o lo o ufitia ai i latou. Tatalo mo tinā ma tamā matutua uma i so o se nofoaga ua tausia ai latou, ia taofi mauina i ou aao agalelei e toafilemu ai. Tauave ai puapuaga faigata o le soifuaga faaloaloa. Tatalo mo i latou sa seetia i le toese ina ia salamoina ma maua se ola toe fuataina. Tatalo mo i latou uma o i ai manaoga faapitoa o le tino ma le mafaufau, o e pipili ma e gugu, e po le vaai ma e logonoa. Toa ma nisi aafiaga o mafatia ai lau fanau, aemaise o aafia i le ava malosi ma fualaau oona, sauaga eseese o lo o sauaina ai tino ma loto o tagata toatele. Faasaolotoina mai i latou i auala e te saunia i lou lava alofa tunoa. Tatalo mo toatele olaga o aafia ma afaina i taua, mala o le natura ma faalavelave faafuasei, ma amioga le taupulea. E ia siomia, taofi mauina i latou i aao o le alofa tunoa, ma fesoasoani mo lo latou laveaiina mai ia puapuaga ma mafatiaga o feagai ma i latou. Faamanuia lau Ekalesia Kerisiano aoao i le lalolagi, le aufaigaluega totofi o le talalelei ma le au faatuatua, ina ia faia lau galuega e tusa ma lou finagalo, mo le faaolaina o tagata mo lou viiga. Tatalo mo upufai o Malo i Niu Sila nei, Samoa ma so o se atunuu, aemaise i latou avea ma taitai, ia latou tausisi i aiaiga mo le manuia lautele o tagatanuu uma. Tatalo mo matou aiga i mafutaga a matua ma fanau ma au aiga, tupu tele ai le alofa, le faamaoni ma uiga lelei uma mo le manuia moni. Faamanuia le au faafofoga o lenei aso ma latou lavasiga, faamoemoega lelei o lenei aso. Fesoasoani ma faamanuia le siufofoga o le laumua ma ana galuega, ina ia atinae pea mo le manuia ma le lelei o isi uso a tagata. Sa tou malaga ma lau afio mo aau o muliau i le matou faigamalaga i le lumanai, mautinoa ai le saogalemu i lau tausiga agalelei. Mesia o matou tatalo tamau, tuuina atu ma le loto faafetai, ua matou faatuatua e te faafofoga ma e tali mai lou alofa, aua ua matou ole ma valaau atu e ala i le suafa o Iesu Keriso, o lou Alo, o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Tatou pese i le viiga o le Atua. tele i lau susuga i le Aoao Tofue, feagai ai ma le tatou galuega i lenei foi taeao, ma o tatou faasalalauga o le asiasiga. Faafetai tele. Ia faamanuia pea le Atua i outou faiva alofilima, aua le tautuaina o le au faafofoga i so o se itu o le lalolagi. Ia faamanuia le Atua i le faaiuga o lenei vaiaso. Faafetai tele, manuia le au faafofoga. Tatou faaiu le tatalo. Tumau mai ia i o matou luga, ma luga uma o lau fanau puapuagatia i le lalolagi, le alofa tunoa tele o lau afio le Atua o lo matou Tamā, le alofa silisili ese o Iesu Keriso, o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Ia maua pea i matou le mafutaga mafanafana ma lou lava Agaga Paia nei, seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene ma amene. Amen. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Malo faafetai o lo o e faafofoga mai i le tautua a le siufofoga o le laumua o lenei itula o le taeao. O le taimi lea ua iu 7 minute ua tea ai le 11, ia o le taimi nei e lelei ona alo maia le faafofogaaga a le atunuu o le tatou polokalame o le lalolagi o aso nei, tapenaina e le Afioga a Lauano Atilaoa. Ia, usi mai loa le faafofoga. Ou te fiafia lava foi e faatalofa atu i lau Afioga Lauano i lenei itula o le tatou faasalalauga. Malo le soifua, talofa lava. Ia, faatalofa foi ma le agaga faaaloalo i lau susuga Tufue i lenei vaega o le aso, malo le lagi e mama ma le soifua manuia. Ia, malo foi le tauatai mai i le taeao se i oo mai i lenei itula, ia, aua le tautua a le siufofoga o le laumua. Faafetai foi mo le tatou avanoa i le polokalame o le lalolagi o aso nei. Ia, i tulaga masani, matou te muamua lava foi ona toe faatalofa ma faafeiloai atu i le mamalu o le tatou atunuu ma le au faafofoga. Talitonu, ia, o lo o sologa manuia lau tapuaiga ma lau faafofoga i le tautua a le siufofoga o le laumua mai i lona ofisa autu i inei Porirua i Ueligitone. O lo o matau atu i fafo, matagofie lava Tufue ia tulaga o le tau o lo o i ai le laumua, sulu matagofie le la, ia ua amata foi ona lagona ua tau mafanafana. Tatou talosia ia o le a motu ai i i le malulu, ia ma uiga faaletonu sa i ai tatou, ae o lo o manuia lava le aotelega i le matau atu i fafo. Malo faafetai, moni lava, ia, talosia ia ia tatou alualu ai loa i lea, ia ma sui atu ai le taimi i le faaiuga o le masina, ia ae malo lava foi, ia avatu ia le avanoa i lau Afioga mo le tatou polokalame faaauau. Ia, malo faafetai. I lenei faaopoopoga o le tatou polokalame lenei o le lalolagi o aso nei, pei lava ona silafia foi o le tatou polokalame lenei, ia e tuuina atu ai se otootoga o nisi o mea e tutupu, ia aua lava le silafia e le mamalu o le aumatutua, ia aemaise foi le au faafofoga e fiafia e faafogafoga mai i lenei auaunaga. Ia, ua faamoemoe o le a amata atu ia i nai mea e tutupu foi i o tatou vaifanua ma lotoifale o Aotearoa nei, ia faasolo atu ai i le Pasefika, ia ona tatou see atu ai la lea i isi itulagi o le kelope. O le tatou tala muamua. O lenei vaiaso ua agai ina tau faaiuiu, atonu e moni ai lava upu masani a si o tatou atunuu, na ufitia ai Aotearoa i le ao pogisa o le faavauvau ma le loimata maligi, ona o le tuua o le Malo e le tupu o tagata Māori iā Kingi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero le Fitu. E pei ona silasila ma maimoa i ai i faasalalauga i TV, o le aso ananafi lea sa taualugaina ai le vaiaso tagisaga a aiga aemaise o nuu ma ituaiga eseese o tagata Māori ina ua faamaea ai sauniga uma faaleaganuu ma lagomau ai ma falelauasi le tupu i lona nofoaga mau i luga o le mauga o Taupiri, lea o lo o i ai ia le fanua tanu o le aiga tupu o tagata Māori. E faitau afe ia tagata Māori, ia atau foi ma isi tagata o Niu Sila nei, sa maua le avanoa e oo atu ai i le malae lea e faaigoaina o le Turaga Waewae i le nuu o Ngaruawahia mo faaaloaloga faaleaganuu mo le tupu. Ia, ma o se vaiaso sa iloga ona pisi ai femalagaaiga i auala i lea foi vaega o le itumalo le Waikato, ona sa tatala mai ia le malae mo so o se tasi e fia asiasi atu i ai, le faaalia ai le valevale alofa ia ma le agaga faaaloalo i le tuua ai o le Malo e le Taitai o tagata Māori o le sa seei i le tofi i le 18 tausaga ua tuanai. Ae pei ona silasila ma faafofoga i ai, sa feiloai ia Taitai o tagata Māori i le taeao o le Aso Tofi ananafi ma fai ai le latou faaiuga e filifilia ia le tamaitai e 27 tausaga le matua e avea ma tupu tamaitai o Māori e sui tulaga i lona tamā ua tuumalo. O le tamaitai ua filifilia e Māori e fai ma Kuini e sui tulaga iā Kingi Tūheitia, e igoa iā Nāwai Hono i te Pō. ʻO ia o le uiʻi o le whanau e toʻatolu a le tupu lea ua tuumalo. O le tupu iā Tūheitia, na tuumalo i le Aso Faraile talu ai i le 69 tausaga o le soifua, i le maea ai lea o se taotoga i lona fatu. Ma o le filifilia ai o lona alo tamaitai lenei e toatasi, o le uiʻi o lana whanau e toatolu, ua faaalia mai e faapea, o se tulaga lenei e pei ua see ese ai mai le faiga e masani ai e sui tulaga atu ai i le tulaga tofi o le tupu, ia po o se kuini o tagata Māori, e tatau ona i ai ma umia lea tofiga e le ulu matua o le whanau. Ae o le Kuini Talavou ua filifilia nei e Māori, o lona valu ai lea o i latou ua soloai atu i le taitaiga o le faigamalo faaleaganuu a tagata Māori. Ma ua toalua ia te ia tamaitai ua au i ai i la lea tulaga. O le tinā o lona tamā, ia Te Arikinui Te Atairangikaahu, lea sa nofoia le nofoaali'i seia oo mai i le tausaga e 2006 na tuumalo ai. E ui ina e leai se malosiaga faaletulafono o le tupu po o se kuini o tagata Māori i tulaga faale-Malo i totonu o Niu Sila, ae e tāua tele ma aloaia ia lea tofiga i tulaga ma aganuu a Māori. O le taimi na maea ai le filifiliga a Taitai Māori o le Tainui ma le Waikato ma faailoa mai le latou tofiga, ona faafeao atu ai lea o le tupu tamaitai ua tofia i le nofoa na saunia faapitoa mo ia i talane o le pusa maliu o lona tamā, a o faagasolo sauniga o lona faauuga i le aso lava ananafi. O le tulai mai o lenei tamaitai talavou e tauave ia le tulaga o le Kuini o tagata Māori, ua feauga ma le vaitaimi ua matuā tele ma anoanoaʻi ai le mau faafitauli o feagai ma tagata Māori o Niu Sila. E pei ona silafia o le 17% o tagata po o le faitau aofai o tagata uma o Niu Sila o tagata Māori. Ma ua tele le mau sailiiliga ma suesuega faapitoa ua faamaonia ai o tagata Māori o Niu Sila e aupito i sili ona aafia gofie i le mativa ma le leai o ni galuega pe a faatusa i isi tagata uma o le atunuu. O le isi faafitauli tele o tagata Māori, o le puupuu lea o lo latou soifua. O le fua lea o lo o i ai i le taimi lenei e faapea, e 7 tausaga e puupuu ai le soifua o se tagata Māori nai lo isi tagata uma o Niu Sila. Ia, ma e tele lava foi ma le avanoa e faigofie ai ona maua i latou i faamai faigata e aofia ai le kanesa, o le ma'i suka, o le ma'i fatu, atoa ma le pule i le ola. E le gata la i taitai o tagata Māori lava latou, ia ae faapea foi isi tagata Pasefika i totonu o Niu Sila, ae sa faapena foi i taitai uma o pati po o vaega faaupufai o Malo i totonu o Aotearoa nei, ua faaalia lo latou agaga lagolago ma le aloaia o le filifiliga ua faia ma le tulai mai o le afafine o Kingi Tuheitia o Nāwai Hono i te Pō e sui tulaga ia te ia. Ia, tatou talosia ia ia tulaga auā o lea ua sui tulaga atu lenei tamaitai talavou i le tupu e pei ona falelauasi ma lagomau i le aso ananafi i le Waikato. Ae o le isi vaega o le tatou tala, ua manatu e lelei ona saga toe faamanino atu mo le silafia o le mamalu o le tatou atunuu e le afaina Samoa faapea ma nisi atumotu o le Pasefika i le fuafuaga e pei ona faalauaitele mai i le amataga o lenei vaiaso e le Malo o Niu Sila e tusa ai o se siitaga maoae o le lafoga foi lenei mo tagata mai fafo e malaga asiasi mai i Aotearoa nei. O tusitusiga ma faasalalauga e tusa ai o lea fuafuaga a le Malo Niu Sila, na taua ai e faapea e lata i le 200% ia le siitaga o le lafoga lenei e totogi e so o se tagata e ulufale mai i totonu o Niu Sila i le visa asiasi, ia po o le visa foi lea e tau o le visitors visa. Ae mo le silafia, o le lafoga mo turisi, o se lafoga e tatau ona totogi e so o se tasi lava e asiasi mai ma ulufale mai i totonu o Niu Sila. O le igoa aloaia o lenei lafoga o le International Visitor Conservation and Tourism Levy, ia, po o le IVL i lona faapuupuu. O le taimi nei, o lea e $35 o lo o i ai lea lafoga. Ma e pei ona taua, o so o se turisi e ulufale mai i le atunuu e manaomia lona totogiina o le lafoga lenei. E le gata i lea, e totogi foi lea lava lafoga e tagata uma e malaga mai e malōlō i inei ma faigaluega ai i totonu o Niu Sila, i le polokalame foi lenei e taua o le working holiday. Ae e faapena foi nisi o tagata e malaga mai mo aoaoga, atoa ai ma isi vaega o tagata e malaga mai i Niu Sila ona o ni galuega. O le siitaga fou la ua pasia nei e le Malo Niu Sila, o le a oo ai i le $100 ia le lafoga lenei mo turisi ia po o tagata asiasi mai. O se siitaga lea e lata i le 200% e pei ona taua muamua. Ua faailoa mai ai e le Malo Niu Sila e faapea, o le a fesoasoani tele ia le siitaga o lenei lafoga i le faatupulaia lea o le tamaoaiga o le atunuu ma lagolagoina ai ia galuega o le faasaoina o lona siosiomaga. O le lafoga lenei, le IVL, e faaaogaina i le tausiga ma le faaleleia o nofoaga faitele e faaaogaina e turisi a o i ai i totonu o le atunuu. E le gata i lea, e faaaoga foi mo le tausiga ma le faaleleia o nofoaga e fiafia tagata mai fafo e asiasi ma matamata i ai. Na faaalia mai e le Minisita o le Atinae o Turisi, o le Alii o Matt Doocey e faapea, sa faia e lana Matagaluega ma le Malo ni faatalanoaga faalauaitele e tusa ai o lenei mataupu. Ma e na iloa mai ai, o le 93% o manatu ma lagona sa faaalia o tagata na fesiligia latou te lagolagoina le siitaga o le lafoga e pei ona faatulai mai nei. E mafuli ia manatu faaalia i le aoga o lea lafoga e lagolagoina ai galuega fai mo le faaleleia o nofoaga atoa ma fale e faaaoga e turisi a o i ai i totonu o Niu Sila. Na faamamafaina mai foi e le Alii Minisita o lo o naunau le Faigamalo Soofaatasi ina ia mafai e le atinae o turisi ona faaleleia atili ia lona tulaga tau le tamaoaiga, ia talafeagai ma fuafuaga tuutuumamao a le Malo ina ia faaluaina ia tupe maua mai i oloa e ave i fafo i totonu o le isi 10 tausaga o lumanai nei. Na ia taua foi e taua tele le atinae o turisi i le tamaoaiga o Niu Sila atoa. O le tausaga lea na faaiuina i le masina o Mati, e sili atu i le 11 piliona tālā le tupe aofa'i na maua mai i turisi ma tagata maimoa mai fafo sa malaga asiasi mai i totonu o Niu Sila nei. O le siitaga fou la o le lafoga lenei, le IVL, mo turisi, e amata ona faamamalu i le aso muamua o le masina fou o Oketopa. Taua ai e le Minisita o lenei Matagaluega, o lea lafoga o le a talafeagai ma le tulaga o lo o i ai lafoga faapenei i isi foi atunuu tetele e pei o Ausetalia atoa ai ma Peretania. E le o i ai se popolega o le Alii Minisita i le ono afaina ai o le aofaiga o turisi e fia malaga ma tafafao mai i totonu o Niu Sila. O le lafoga lenei, le IVL, na mua'i faia e le Faigamalo a le Labour i le tausaga e 2019 i se fuafuaga ina ia fai se sao o turisi mai fafo i le tausiga ma le faaleleiga o nisi o vaega taua o lenei atinae i totonu o le atunuu. Peitai sa teena malosi e le Patia le National ia lea fuafuaga ma o latou faaalia ai i lena taimi, ua na o se isi lenei o lafoga faaopoopo ua faatulai e le Malo. Peitai la o lea ua aliali mai nei, ua o latou opogi i le faamoemoe na fai ai lenei lafoga e le Faigamalo i ia vaitau ua tuanai. Na faaalia mai foi e le Minisita o le Siosiomaga o le Liotama Potaka e faapea, o le taimi nei e tusa e 884 miliona tālā i le tausaga o lo o faaalu e lana Matagaluega mo le atinae o turisi aemaise ai le puipuiga o le siosiomaga. Ae pei ona ou taua muamua, e le o tagata uma e ulufale mai ma malaga asiasi mai i Niu Sila nei o le a manaomia latou te totogia ia le siitaga lenei ma le lafoga. E pei o le vaega taua lea mo le silafia o le mamalu o le au faafofoga, aemaise o le tatou atunuu faafofoga mai i Samoa ma isi vaega o le kelope. O tagata e le aafia ai i le lafoga, po o lona uiga o latou e tuusaunoa e le popole i le lafoga lea a le Malo o Niu Sila, o latou ia e umia tusi folau Ausetalia, faapea ia tusi folau Niu Sila. E le gata i lena, ae e aofia ai foi ma tagata uma e umia tusi folau mai isi motu o le Pasefika e i ai ma Samoa. E le totogia foi lenei lafoga o le IVL e pasese ia po o i latou ia na ona afe mai e malolo i Niu Sila ae faamoemoe e toe malaga i se isi vaalele i isi atunuu i fafo o le lalolagi, ia po o le vaega foi lenei e taua o transit passengers. Ae faapena foi i latou uma e umia ia le visa nofo mau a Niu Sila faapea ma Ausetalia. I se isi la faaupuga faafaigofie mo le mamalu o lau faafofoga, e leai se mea e atugalu pe faapopoleina ai, auā e le aafia Samoa atoa ma isi motu o le Pasefika i lenei lafoga, ia po o le siitaga e pei ona faailoa mai. O le lafoga faapitoa lenei e totogi e turisi ma tagata e malaga asiasi mai i totonu o Niu Sila. Ia, ae se i vavae foi lenei vaega o le tatou polokalame ona toe faaauau atu ai la lea o le tatou tala. O le maea ai o le fonotaga lona 53 a Taitai o Malo o le Pasefika lea sa faia i Tonga i le vaiaso ua mavae, sa faailoa mai ai e lenei faalapotopotoga o lo o mausali pea ma maopoopo ia le latou mafutaga e ui ina tele ia le mau luitau o lo o aafia ai atu motu o le Pasefika, aemaise ai lava o aafiaga i suiga o le tau, lea e pei ua avea ma autū o so o se talanoaga ma ni fonotaga i totonu o le Pasefika i lenei vaitaimi. Sa laualuga i talanoaga a Taitai i le latou faatasiga, na o i latou po o le retreat lea sa faia i le motu o Vava'u, ia mataupu e aofia ai suiga o le tau ma ona aafiaga i le tele o atumotu laiti. Ae faapea ai le mataupu e uiga i le faatuina lea o se aoga faapitoa faaleoleo mo le Pasefika atoa e mafai ona faaaoga i taimi e tulai mai ai ni vevesi faaupufai o Malo i atumotu o le Pasefika. E le gata i lea, ae sa faapena foi ona faatalanoaina e Taitai ia vevesi ia o lo o aliali mai i lenei vaitaimi i atumotu o Niu Kaletonia. O le faasalalauga aloaia po o le communique lea ua tuufaatasia i ai mataupu uma sa ioeina ma pasia e le fonotaga a le Forum i lenei tausaga, ua faapea ona malilie ai Taitai ina ia auina atu i Niu Kaletonia se aumalaga faapitoa mai le fono lenei a le Forum ina ia tusa ai ma le talosaga mai a latou faigamalo faapea foi ona amana'iaina ai e Taitai o le Pasefika ia tulaga o le Malo o Falani ma ona ia foi lagona auā e pei ona silafia o Niu Kaletonia o se kolone o le Malo o Falani. Ua faapea foi ona talia e Taitai o le Pasefika le lagolago ma le fesoasoani a le Malo o Ausetalia i le faavaeina lea o se aoga faaleoleo faapitoa a le Pasefika i totonu o le Aai o Brisbane ma le faavaeina ai o se vaega o leoleo lagolago a le Pasefika, taua i le faa-Peretania o se Pacific Police Support Group, e mafai ona auina atu i so o se atunuu o le Pasefika latou te manaomia se fesoasoani i lea vaega i le lumanai. O lo o aofia ai foi i lenei faasalalauga faaiu mai le fonotaga a le Forum le faafetai aloaia ma le faamalo a Taitai o le Pasefika i le Faigamalo a Tonga ma ona tagata i le tulaga maualuga sa i ai le latou taligamalo aemaise o le sini sa filifilia ma le autū sa faamamafaina mo le fonotaga o lenei tausaga. Sa faapea foi ona toe faamamafaina ai e le fonotaga lenei le tulaga tutotonu o le Faalapotopotoga o le Pacific Islands Forum i le uunaia lea o le atinae ma le galulue faatasi felagolagomai o Malo ma atunuu uma o le Vasa Pasefika. Sa toe faamautuina ai e Taitai o le Forum ia le tulaga malosi ma le mausali o le tuufaatasi ma le galulue feoeoea'i e ui ina tele le mau faafitauli e tulai mai i lea taimi ma lea taimi. I le itu tau i le soifua maloloina, na talanoaina foi e Taitai o le Forum le tulaga lamatia ma le afaina gofie o le soifua maloloina o tagata o le Pasefika ona o aafiaga mai suiga o le tau, aemaise le siitia o le maualuga o le suatai ma suiga ogaoga o le tau i lenei vaitaimi. Taua faapitoa ai o le tele foi o falemai i atunuu o le Pasefika e tulalata i le sami. I le vaega tau aoaoga, na talanoaina e le fonotaga lenei ia vaega autu e tatau ona ave i ai le faamuamua, e pei la o le aoaoina lea o tomai i auala ma faiga tau faaitiitia ai ia aafiaga mai suiga o le tau, aemaise o aoaoga faapitoa i auala faatekonolosi atoa ai ma tomai faaleaganuu e tatau ona aofia i tapenaga ma sauniuniga mo taimi o ni faalavelave faalenatura e ono tulai mai. O lo o matua faamamafaina foi le faasalalauga faaiu lenei e Taitai o le Pasefika o suiga o le tau ma ona aafiaga, o se mataupu lea o lo o faaauau ona ave i ai le faataua ma le faamuamua a le Pasefika atoa, aemaise le atinaeina lea o polokalame fesoasoani e tau faaitiitia ai ia aafiaga. E le gata i lea, ae sa toe faamautuina mai foi e Taitai o le Pasefika lo latou lagolagoina malosi lea o le maliega lea e faaigoaina o le Framework for Resilient Development in the Pacific, o le FRDP, mo le agai atu i luma. Na talia foi ma le fiafia e le Forum ia le faaaliga mai le Malo o Ausetalia e tusa o lona faamoemoe e fia talimalo i lona 31 o fonotaga tele a Malo Aufaatasi e uiga i suiga o le tau i le 2026. O le fonotaga lenei e faaigoaina o le 31st United Nations Climate Change Convention Conference of the Parties, po o le COP, COP 31, i lona faapuupuu. E le gata i lea, sa faatauaina foi e Taitai o le Forum i le latou fonotaga i lenei tausaga i Toga, le tatau lea ona galulue ma tuufaatasi taumafaiga i le taimi e tulai mai ai ia ni mala faalenatura ma ni faalavelave faafuasei, ma ia faafaigofie ona maua ni fesoasoani tau tupe mo galuega laveai, aemaise o le aafia o le Pasefika i fonotaga faale-va o Malo e taua ma aoga mo latou. Sa faapea foi ona faamamafaina i talanoaga ia le tulaga saoasaoa o le siisii ae pea o le suatai ma le afaina ai o atumotu e maualalalo o latou laufanua, e pei ona ua lamatia ai i le taimi nei le tele o motu laiti i le Pasefika. Ua ioeina la e le Forum le, la, le tatau ona saga laga pea o lenei mataupu i tulaga faale-va o Malo, e pei o le Fono Tele a Malo Aufaatasi. Talosagaina ai e le Forum le tatau lea ona aofia o le mataupu lenei o le siita'i o le suatai i le faasologa o mataupu e talanoaina i le Fono Faapitoa a Malo Aufaatasi. E tusa o lenei faafitauli i le aso 25 o le masina lenei o Setema e usuia ai ia le Fono Faapitoa lenei a le United Nations. Faaalia foi le agaga faafetai o Taitai o le Pasefika i le Alii Failautusi Aoao o Malo Aufaatasi o Antonio Guterres i lona auai lea i le fonotaga i Toga ma ia lagolagoina ai malosi le faatupeina lea o le faaputugatupe ua faaigoaina o le Pacific Resilience Facility lea ua fuafuaina e tatau ona oo ia Ianuari o le 2026 ua oo lona aofaiga amata i le $500 miliona tālā Amerika. Ae o le faamoemoe maualuga lava o lea faaputugatupe mo le agai i luma ina ia mafai ona ausia ia le aofaiga e 1.5 piliona tālā Amerika. O le Malo o Ausetalia faapea Saudi Arabia, le United States o Amerika, faapea foi le Malo Saina, o atunuu tetele ia o lea ua uma ona i ai o latou sao i totonu o lea faaputugatupe i le taimi nei. Ma e ua faaiugafonoina e taitai o le Forum ia isi Malo o lo o latou faipaaga ina ia faailoa mai a latou foi foaai mo lea faaputugatupe ina ia mafai ona ausia ai le aofaiga e pei ona faamoemoeina. O le fonotaga muamua lenei a le Forum ua auai ia le Palemia o Niu Sila ia Christopher Luxon talu ona tulai mai o ia i le tofi. Ma e sa ia faaalia ina ua uma e faapea, sa lelei tele le fono faapitoa na o taitai na auai lea sa faia i Vavaʻu ona o le tele o mataupu taua ma le aoga aemaise le faamalosia ai o le tulaga o le fono a Malo o le Pasefika i ona tulaga faale-va o Malo. Na faailoa mai foi e Luxon le talanoaina e taitai o le Forum o le tulaga o lo o aliali mai i totonu o Niu Kaletonia ma ua pasia ai o le a malaga atu i ia atumotu o le Pasefika ia se aumalaga aloaia e fai ma sui o le Forum. O le aumalaga lenei o le a aofia ai taitai o le Malo Fiti faapea ia Rarotonga ma le Malo Toga. O le faamoemoe ina ia feiloai ma faia ni talanoaga ma vaega o lo o fefinauai i tulaga faaupufai o Malo i totonu o Niu Kaletonia o se kolone o le Malo o Falani. E pei ona taua foi i nisi o tatou polokalame ma faasalalauga i le vaiaso ua mavae, na faia i Aukilani ia se feiloaiga i le va o le mau o le sitiseni Samoa ma taitai o le Pati a le New Zealand First mo le saga faatalanoaina o le pili e pei ona i luma nei o le Palemene le agaga e toe faatumauina ai le sitiseni o tagata Samoa ia sa soloia ona o le Tulafono o le 1982 a le Malo o Niu Sila. Toatele le mamalu o le tatou atunuu sa auai i lea feiloaiga i Manukau i le Maota o Samoa i Magele, sa fetufaai ai ma le Taitai o le New Zealand First ia Vavasa Manaia Winston Peters, aemaise ia le alii faipule o le Pati a le Greens, Teanau Tuiono e ana ia le lafo lenei. E feauga lea faatasiga ma le faailoa mai o le tuumalo o le Tupu Māori i le Aso Faraile talu ai, ia aemaise ai foi o le faalavelave i le amataga o lena vaiaso lea na maliliu ai tagata Samoa e toatolu o e na galulue i lalo o le polokalame faavaitaimi o le RSE. Na afea ai le saunoaga a le Taitai o le New Zealand First ia le faalavelave lenei ma ia momoli faapitoa ai faamaisega i aiga o i latou ua fano ai le soifua i lea faalavelave. Ma tautino ai e Winston Peters, o le a taumafai pea ia le Malo o Niu Sila e saga faaleleia ia le polokalame lenei o galuega le RSE. Na ia taua foi o se feiloaiga lata mai ma le Palemia o Samoa ia Fiame Naomi Mataafa sa ia fesiligia ai le Taitai o le Malo o Samoa i sona finagalo i le pili lenei mo le toe faatumauina o le sitiseni Niu Sila o tagata Samoa. Ma e na tau ai e Vavasa o le saunoaga manino mai le Afioga i le Palemia o Samoa, o le mataupu e uiga i le sitiseni o se mataupu e patino tonu lava i le Malo o Niu Sila. Ia, ae pei ona silafia, o le pati lenei a le New Zealand First, ae faapea ai foi ma isi pati uma po o vaega faaupufai i totonu o le Palemene o Niu Sila, ua latou lagolagoina malosi ia le pili lenei, lea na pasia ai lona faitauga muamua i totonu o le Palemene. E na o le pati lava a le National na o latou teena lea lafo i lona faitauga muamua. Ia, ae atonu e le o se mea lea e faateia ai le mamalu o le au faafofoga ma lo tatou atunuu, auā e pei lava ona silafia, o le faigamalo a Niu Sila lea sa taitaia e le Palemia ia Muldoon ma le pati a le National, o latou ia na o latou fausia le Tulafono i le 1982, lea na faaleaogaina ai le aiatatau mo le sitiseni o tagata Samoa e pei ona aumai ai e le Privy Council i lana faaiuga i Peretania ona o le tagi e falemai i le sa na ia mua'i finauina ia lenei mataupu. O le tulaga taua la e pei ona maitauina i le feiloaiga faapitoa lenei i Aukilani i le Aso Faraile talu ai, o le toe faamautuina mai e Vavasa Manaia Winston Peters ma lana pati, le New Zealand First, o le a o latou lagolagoina pea lenei lafo seia oo i lona taunuuga i totonu o le Maota o le Palemene. O le taimi nei, o lo o tau faamaea galuega ma suesuega a le Komiti Filifilia a le Palemene e tusa o molimau ma manatu tusitusia sa tuuina atu i ai o le fia afe o tagata atoa ma faalapotopotoga e tusa o lenei Tulafono Tau Faaofi. A maea, ia ona sosoo ai lea ma le faitauga e lua o lenei pili ma faasolosolo atu ai lava i isi vaega e pei ona manaomia. Ae o le saunoaga manino a Vavasa Manaia Winston Peters, o le a faia e lana pati ia tulaga uma e mautinoa ai o le a faia le mea tonu ma le sao i le mataupu lenei e uiga i le sitiseni o tagata Samoa e pei ona toe lalaga mai ai i lenei foi vaitaimi. Ia ae usi mai pea le faafofoga. I le isi vaega o le tatou tala, sa lomia i le amataga o le vaiaso i se lipoti a le nusipepa faale-va o Malo e faaigoaina o le Independent ia se faasalalauga mai le Matagaluega o Faamasinoga, le Ministry of Justice, a le Malo tele o Amerika. Taua ai e faapea, na taofia faamalosi e sui o le Malo o le United States ia se vaalele e tusa lona tau ma le 13 miliona tālā, e faapea o se vaalele o le Pelesitene o le Malo o Venezuela, o le alii e igoa ia Nicolas Maduro. Na faaalia i lenei lipoti e faapea, o le vaalele lenei, o se vaa o le ituaiga e taua o le Dassault Falcon 900EX. e tali tutusa ia le tulaga o lea vaalele ia ma le vaalele tele foi lenei le Air Force One a le Malo o Amerika. O le Aso Gafua lea e faapea na taofia ai lea vaalele i totonu o le atunuu o le Dominican Republic ma mulimuli ane ai ona auina ane lea i le aai i Florida i Amerika. Sa faailoga foi e le Matagaluega o Faamasinoga a le United States e faapea, o le faatauina atu o lenei vaalele i Venezuela ua le tusa ai ma le Tulafono a le United States e pulea ai oloa e auina atu i isi atunuu i fafo, ae faapea ai foi ma tulaga o puipuiga atoa ma saa ma ni tapu tau fefaatauaiga. O ata na pueina o lea vaalele ina ua uma ona taofia e sui o le Malo Amerika, na iloa ai le galulue o tagata i le laueseina o ni mea mai totonu o le vaalele e fai ma molimau i lenei gaoioiga. Faaalia mai foi e faapea ua tele tausaga talu ona i ai ia sa ma tapu nei a le Malo Amerika e faasaga i le atunuu o Venezuela, ma ua tele foi taimi ua taofia ai faamalosi e Amerika ia ni taavale taugata atoa ma nisi meatotino na faatau ma taumafai e auina atu i ai i totonu o Venezuela. I se faaaliga aloaia mai le Loia Sili a le Malo Amerika iā Merrick B. Garland, na ia taua ai le taofia faamalosi lea e le Matagaluega o Faamasinoga o se vaalele na faatau i se tau e tusa ma le 13 miliona tālā e se kamupani e faapea e le o se kamupani pepelo, a e le o se kamupani mo'i ae o se kamupani faatusatusa foi lenei, ia ma taumafai ai e auina atu faanana lenei vaalele i Venezuela e faaaoga ai e le alii Pelesitene ia Nicolas Maduro ma ana aumea mamae. Na faamamafaina mai foi e le alii Loia Sili, o le a faaauau pea ona matuā suesueina lelei e Amerika ia tagata ma kamupani e solia ana Tulafono o lo o tapu ai ma faasa ia fefaatauaiga ma le atunuu lea o Venezuela, atoa ai foi ma isi atunuu faapea. O le vaalele na taofia, na amata mai i le aso 19 o Me ona i ai i le malae vaalele faale-va-o-Malo i le Dominican Republic. O le taimi na taunuu ai lea vaa i Dominican Republic, na faaalia ai e le Loia Sili, o lea ua taofia aloaia ia le vaalele, ae le i faailoaina mai le mafuaaga. O se taimi mulimuli ane na faailoa mai ai e le Ofisa o Vaalele Savili a le Malo o le Dominican Republic, ua mafua ona taofia le vaalele lenei ona o ni mataupu faaletulafono. Ma e sa galulue faatasi ai sui o le Malo o Amerika ma le Malo o le Dominican Republic i le taofiga o le vaalele. Taua foi i se lipoti a le CNN e faapea, ua uma ona logoina le Ofisa o le Alii Pelesitene o Venezuela e tusa ai o lenei tulaga e le Malo o le Dominican Republic. O le aso 28 o Iulai, na amata ai ona taofia e le Malo o Venezuela ia malaga a vaalele laupasese i lona va ma le atunuu o le Dominican Republic ina ua tuanai ai ia le Malo o le Alii o Maduro i le palota i ni tulaga o lo o fesiligia e le toatele. E tele atunuu i sisifo ua latou faaalia e tatau i le Malo o Venezuela ona lomia ma faasalalau aloaia ia le taunuuga o le latou palota ina ua faaalia e Maduro o ia ua manumalo ai, e ui ina tele molimau e lagolagoina ai e tatau ona manumalo ia le taitai po o le sui o le Itu Agai o le alii e igoa ia Edmundo Gonzalez, lea sa ia maua le 67% o le palota. A itiiti mai e 23 le aofai o tagata tetee ua maliliu ai i solo tetee ua tulai mai i totonu o Venezuela talu ona uma le latou palota lea talu ai nei. Faaalia mai foi e le Faalapotopotoga o Malo Aufaatasi, pe tusa o le 2,406 tupu le aofaiga o tagata ua taofia ai nei e leoleo ona o ia vevesi i Venezuela. O le alii o Nicolas Maduro na amata mai i le tausaga e 2013 ona tulai mai e avea ma Pelesitene o Venezuela, na sui tulaga atu o ia i le alii Pelesitene sa i ai o Hugo Chavez. O le Aso Tofi na tea nei sa faailoa mai ai e le alii Pelesitene o le Malo Lusia, Vladimir Putin, e faapea ua i ai lona manatu e fia talanoa i le Malo Ukraine mo se filemu i le la taua o lo o faia i le taimi nei. O lenei faaaliga a Putin na ia taua ai, o lea ua sauni o ia mo le talanoaina o se filemu i le va ma Ukraine e faavae lea i luga o talanoaga ia na tolopo i le va o Malo e lua i le tausaga e 2022 sa faia i le aai o Istanbul. O se lipoti mai le nusipepa faaleva o Malo le Daily Post, na taua ai e faapea, o lenei faaaliga faalauaitele a le Pelesitene o Lusia na faia i se fonotaga i le aai o Vladivostok i le aso ananafi. Faamanino mai ai e le Pelesitene o Lusia, o lona manao ina ia toe faaauau talanoaga ma ioega ia sa i ai i le va o itu e lua i le taimi o talanoaga muamua i Istanbul mo le sailia lea o se filemu. Toatele le au maitaulaulu o mataupu faaupufai o Malo o lo o talotalo e talosia e moni ma faamaoni ia ia faaaliga mai le taitai o le Malo o Lusia ina ia vave ai ona maua ia se iuga filemu o le taua lea ua sili atu i le tausaga talu ona faia pea le va lea o Lusia ma Ukraine, ia ma ua faitau fia afe le aofaiga o tagata ua fano ai lo latou soifua. Ia, ma le tatou tala mulimuli ona o le tatou taimi, ua taua mai ia le faia lea o tapenaga faaiu a le Malo ma tagata o Papua New Guinea mo le taunuu atu i ai i se taimi o le sō o le Taitai o le Ekalesia Katoliko i le lalolagi o Pope Falanisisi mo sana uluai asiasiga taualoa i lea foi atunuu tele o le Pasefika. Ua 30 tausaga talu ona afea le atunuu tele lenei o Papua New Guinea i se asiasiga a se tupusa o le Ekalesia Katoliko Roma. O lo o gata mai i le malaga asiasi i ai a Pope Ioane Paulo le Lua i le tausaga e 1995. O le afea ai o Papua New Guinea e Pope Falanisisi o se vaega lea o sana malaga i le i nisi o atunuu i lenei itulagi o le kelope i totonu o aso e 11. Ma o le a ia asia ai le laumua i Port Moresby, ia ma faapea foi ona asiasi atu i le nuu e igoa o Vanimo, ma e 3 aso e i ai o ia i Papua New Guinea e amata atu i le sō e oo i le aso Gafua. E oo mai la i le taimi nei, taua mai, silia i le 37,000 le aofaiga o tagata ua uma ona lesitala o latou igoa e fia auai i le sauniga o le Misa o le a osia ai e Pope Falanisisi i le aai o Port Moresby i le taimi o lenei asiasiga. Ia, ma ua manatu o le a faapau mai ai i lenei faaopoopoga o le tatou polokalame, ia seia toe maua foi se faaopoopoga fou i lena vaiaso o muamua. Faafetai tele mo le matou avanoa, Tufue. Malo lava faafetai tapena lau Afioga Lauano, matagofie foi mataupu ua faalautele i lenei taeao mo le silafia e le atunuu. Maua pea lou soifua lelei, ia faafetai. Talitonu foi toe feiloai i le vaiaso fou i le taimi masani, ia manuia le faaiuga o le vaiaso. Faafetai tele faapena ia ona fai, faasoifua atu i le mamalu o le tatou atunuu ma le au faafofoga. Soifua ia. O le tatou polokalame lena o le lalolagi o aso nei, faatautaia le Afioga Lauano Atila pei ona e faafofoga mai i ai, faafetai lava. Faaauau nai faafiafiaga o fepese lenei itula o le taeao, tapena mai tatou talafou, ia i le 12. O le tautua lenei a le siufofoga o le laumua Wellingtone. Se lumanai e lelei ua mafua ai Na ou toe asiasi mai ai. Aua ua fai si umi o tatou valavala, ua leva foi tausaga. Faafetai tele i lenei laolao ua faaavanoaina i lata feiloaiga. Ma lagona ai o le mafanafana e sao lava e faavavau lava aiga. Pe a tatou mafuta faatasi, viia ai le Tama o i le lagi. Le Isaraelu mani e susue lona faamalama, ma toe vaavaai i lona faasinomaga. E manatua pule, ae le manatua faalaeo, o upuga o le gagana. Lo'u naunautaiga ia soa o le fau, le mafutaga ia faaauau. Mafutia i tatou i le fealofani a lau Matalena, te tatou tutū faatasi. Lo'u vaa o le aliliu, ae ua ou iloa, ua ola i Puniu. Ua tala ese lou pepe i foafoaga a le silisili ese. O lupe savao eseese a ua fuifui faatasi, lagona na o lenei pese. Ua atoa tupe le fala, faafetai ai le Alii, le tatou mafutaga. E folau lo'u nei sa, masisi ane lona la. Oh yeah. Le Isaraelu mani e susue lona faamalama, ma toe vaavaai i lona faasinomaga. E manatua pule, ae le manatua faalaeo, o upuga o le gagana. Lo'u naunautaiga ia soa o le fau, le mafutaga ia faaauau. Mafutia i tatou i le fealofani a lau Matalena, te tatou tutū faatasi. Tō mai se hua i o tātou laufanua. Le alafa Fusia i tatou i le fealofani A laulata lena Te tatou tutū faatasi. E toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mo lenei vaega o le aoauli. Ua faaalia le faanoanoa o tamaiti aoga taaalo i le taaloga o le piiga i le Kolisi De La Salle i Magele i Aukilani ina ua gaoia la latou toniga fou i le vaiaso nei. O le aso na fuafua e ofuina ai la latou toniga fou na faapututupe ma maua ai le $5,000 mo le sailiga siamu pini i le aso. Na lipotia e le Leitio Niu Sila o le toniga sa i totonu o le taavale a se tasi o faiaoga lea sa gaoia i le taeao o le Aso Gafua. Na maua e leoleo le taavale i Glendon Park i le aoauli lava o le Aso Gafua, peitai, ua toesea le toniga sa i totonu. E faatoa 4 masina talu ona tuufaatasia le aupii a le aoga ae ua 20 pine e manumalo ai i taaloga ma faasaoni ai mo le sailiga siamu pini lea e faataunuuina i le aso. E le i faigofie le sailiga tupe a le au ma o latou aiga e faaputu e faatau ai la latou toniga fou. O lo o auai atu le aupii i le sailiga siamu pini ma o lo o i ai le faatuatuaga a le faiaoga e manumalo i ni pine e ui i le faafitauli ua tulai mai. E le i lelei fautuaga ma le fesoasoani a le Healthline i le alii o Anthony Goodrich, na vili talosaga atu i se fesoasoani mo mafatiaga i le tiga o lona tua. Na fautuaina e le Healthline ia nofo i le fale ma fai ai ni togafitiga peitai na maua mulimuli ane e lana tuaoi ua maliu le tama 77 tausaga le matua i lona moega i le aso na sosoo ai. Na taua e le fomai e suesueina tino maliu e ui i le faaletonu o fautuaga na tuuina atu e le Healthline i le tama peitai e le mafai lava ona faasaoina lona soifua pe ana faia nisi togafitiga. Ua taofia e leoleo ni tagata se toalua ona o tuuaiga i lo latou talepeina ma le lauina atu i fafo o taavale gaoi i loto a taavale i le atunuu. O le alii 21 tausaga le matua mai Upper Hutt, ma le isi taulealea 39 tausaga le matua mai Kalaiesitete na pueina e leoleo i le aso ananafi. O nei alii o lo o molia i le faatauina atu o taavale gaoi ma le solia o le Tulafono o le Second Hand Dealers and Pawnbrokers Act 2004. Ua faaali ai se lipoti a le Komiti Filifilia ni fautuaga faaletulafono e uiga i Tulafono mo Charter Schools po o aoga tumaoti e fesoasoani le Malo e faatupe e ono solia feagaiga faava-o-Malo o tagata faigaluega faapea fefaatauaiga saoloto. O le fautuaga na tuuina atu i faipule i se pepa o faamatalaga le Regulatory Impact Statement ae mulimuli ane toe logoina i latou o se ata faataitai ua faatulafonoina. O le isi lomiga na faasalalauina ma nisi o fautuaga na toe faaleleia. E le i faasalalauina e le Leitio Niu Sila i lea taimi ona o le maaleale o le Tulafono, ae na tapa i ai le PSA mo ni fautuaga i le taimi na tuuina atu ai i le Komiti Filifilia mo Aoga ma Tagata Faigaluega ma faasalalauina ai e le Leitio Niu Sila ia faamatalaga. I se lipoti laitiiti a le Vaega Faaupufai a le Labour e uiga i le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o Aoga na faaalia ai ia fautuaga ma taumafaiga ina ia taofia faipule ma tagata lautele mai le vaavaai i ai pei ona faalauiloa ananafi. O le fautuaga e faapea, o le taofia o tagata faigaluega i charter schools e auai i maliliega tuufaatasi mo le tele o fale faigaluega ua taua o Multi-Employer Collective Agreements e ono soli ai noataga a le Faalapotopotoga o Leipa Faava-o-Malo. Na taua i le sooupu mo mataupu tau i fale faigaluega ma le saogalemu a le Pati a le Labour, Camilla Bellage, e itiiti ifo ma le 20 tausaga talu ona i ai ia maliliega faifaatasi a tagata faigaluega i le atunuu, ma e masani lava ona maua avanoa mo isi tagata faigaluega i Niu Sila. Peitai, na teena e le Minisita Lagolago o Aoga David Seymour, o le o lo o taulamua i le vaaiga o le toe faaofi mai o charter schools, na teena fautuaga i ni popolega o lo o i ai ma saunoa e le o i ai se faamatau i le Tulafono mo Aiatatau. Pe tatau i talavou ona sue i suega maualuga o le NCEA i le faitau tusi ma le numera a o le i sauni, O se fesili o lo o feagai ma aoga i le atunuu, a o sauni atu ai i suega o le faitau tusi, numera ma le tusitusi. Na faailoa e faiaoga i le Leitio Niu Sila, e toatele tamaiti aoga e moomia le faamasani i le faiga o suega i luga o le initaneti, ae o le silia ma le faalua ona lē pasi le mafuaaga e faatutugata ai isi tamaiti e toe lesitala. Na lipotia e faiaoga, o le toatele o tupulaga na lesitala e sue i suega o le faitau tusi o le numera ma le tusitusi i luga le initaneti mai le aso 9 i le aso 20 o Setema na lē manuia i suega na faia iā Me. E na o le 46% o tamaiti aoga e 55,000 na taumafai le suega o le numera na faamanuiaina ma o le faitau tusi ma le tusitusi na pasi le 59 ma le 56%. O le toatele o tamaiti na taumafai e sue iā Me e mai le tausaga 10 ae tusa ma le 20,000 e i le tausaga 11. E silia ma le faatolu na lē pasi le toatele o talavou i vasega 10 ma le 11 e tusa ai ma lipoti. Na faailoa e faiaoga i le Radio New Zealand, latou te vave manaomiaina ni faamatalaga manino mai i suega taitasi, ina ia latou iloa ai po o fea le vaega tonu e moomia ai e tamaiti aoga le fesoasoani ma le lagolago. Na latou mananao foi ia vave maua faaiuga o suega ina ia lava le taimi e tapena ai i latou na lē manuia mo le isi taamilosaga o suega. E $5,000 le tupe ua faatonuina se landlord ia totogi atu i ni tagata nofomau totogi ina ua pau se tasi i totonu o le fola o le umukuka o le fale. Na maua e le Faamasinoga mo Fale e le i faia e le landlord ni galuega faaleleia i le fale nofomau totogi na mafua ai lea faalavelave. O tagata nofomau totogi e toafa na nonofo i se fale e lima potu moe, tolu fale taele i Kohimarama i Aukilani iā Setema o le 2021. Na latou totogiina le $900 i le vaiaso. Iā Novema 2022, na logoina ai e i latou lē na vaaia le fale, ua amata ona afaina le fola o le fale i le susū mai i timuga, peitai e le i faia i ai se galuega. O le aso muamua o Me i le 2023, na faafesootai ai e le au nofo mau totogi lē e anaina le fale. Ua pau i lalo isi tiles o le umukuka ma ua faigata ai ona tatala le faitotoa o le fale tāmea. Na toe logoina le landlord i le aso 15 o Me ina ua pau se tasi o i latou i totonu o le fola o le umukuka ona o le pala o le fola. Na tali le pule o le fale ma faatulaga se konekarate e alu atu e vaai i mea na faaleagaina fuafua mo le aso 20 o Me. E ui i le tele o talosaga i mea e faaleleia o le fale, e le i iloga na faia i ai ni galuega faaleleia, ae i le aso 2 o Iuni, na auina atu ai e i latou na nonofo i le fale se tusi talosaga ina ia faatumuina le pū ma faaleleia i totonu o le 14 aso. E tele vaega e le i faamalieina ai i latou na iu ai ina ave le landlord i le Tenancy Tribunal. O le iuga o le faamasinoga na faatonuina ai ina ia totogi atu le $5,000 ia i latou na nofo mau totogi i le fale. O lo o tausailia se tamaitai turisi Ausetalia na leiloa i se vaega o Tongariro i se pepa o faamatalaga a leoleo na taua ai o Elizabeth Wilker, 67 tausaga le matua, sa asiasi mai i Niu Sila mai i Ausetalia ma e le i toe foi i le aso na faatulaga e toe taliu ai i Ausetalia. E i ai le talitonuga na tuua e Wilker le nofoaga na nofo ai i Tongariro i le aso 30 o Aukuso ma sa fuafua e malaga ese ma Aukilani i le aso lava lea. O lo o popole lona aiga ma o lo o faia pea suesuega a leoleo. Tala mai le Pasefika, o le aso ua fuafua e taunuu ai le Afioga le Tama Paia po o le Taitai o le Ekalesia Katoliko i le Lalolagi, Pope Faranisisi, i Papua New Guinea. Ua 30 tausaga talu ona malaga asiasi se pope i se atunuu o le Pasefika i Saute. O le asiasiga mulimuli lava na asiasi atu ai Pope Ioane Paulo le Lua i Papua New Guinea i le 1995. O le malaga asiasi o Pope Faranisisi o se faamoemoe mo aso e 11 e asia ai le laumua i Port Moresby ma Vanimo mai i le aso agai atu i le aso 9 o Setema. E silia ma le 37,000 tagata ua uma ona lesitala e auai i le Misa i le Aso Sa, ma o le a taula'i le vaai mamao i tupulaga talavou e leai ni galuega ma i latou ua aafia olaga i le faaaogaina o fualaau faasaina. E oo atu i le 4,000 tagata po o leoleo ua uma ona aoaoina aua le puipuiga ma le leoina o le Tama Paia a o ia i Papua New Guinea, ma o lo o naunau e feiloai atu i tamaiti o lo o nonofo i luga o le auala. E 23 tausaga le matua o se alo Samoa, Felix So'o June, na malaga mai i lalo o le polokalame mo galuega faavaitaimi, na ia mauaina le tulaga muamua i le tauvaga tusigatala sa faia e le RSE Scheme i se koniferenisi i Niu Sila. O lana tala na tusia, na filifili mai i le silia ma le 100 o tala ma faamaumauga, na ia faaalia ai le auala na suia ai e le polokalame mo galuega faavaitaimi lona olaga ma lona aiga talu mai le 2022. Na amata le faigamalaga mai a Felix i le tele o luitau. O Felix e sau mai le afioaga o Nofoalii i Samoa ma ua le toe aoga i le aoga maualuga na i ai. Sa feagai o ia ma le galuega fita o le tausiga o lona aiga, faapea ona uso e toafa ma ona tuafafine e toalua ma ona matua. Na ia vaaia le faigata o le olaga i Samoa ma faanoanoa i le vaai atu i si ona tinā i tulaga o le mativa, lea na finau ai ma taitaiina mai o ia mo galuega faavaitaimi. Ina ua faatoa taunuu i Hastings i Niu Sila, sa fou ia te ia lea lalolagi. O lana sini autū, o le faasaoina lea o se tupe e faalautele ai le fale o lona aiga ma faia se fale ui i totonu o le fale i Samoa ina ia aua ne i toe savali mamao lona tinā. E ui i le faigata ma le tau faamasani le olaga i nei atunuu, ae na ausia e Felix ia naunautaiga i totonu o le 7 masina. Na ia faatauina foi se masini tālavalava e taofia mai ai si ona tinā i le alu e tālavalava i le vai o lo latou nuu. O le toe fo'i mai mo le tausaga lona lua, na suia ai le vaai mamao a lea alii. Sa ia sefe le tupe ma le filiga e faatau ai se taxi mo lona tamā, lea na maua ai se tupe faaopoopo ma faatau ai se pusa aisa e fesoasoani ai i le teuina o taumafa. O le isi faamoemoega mo ia, o le tatalaina lea o se tama'i faleaiga e lata ane i le Kolisi o Nuuausala e faamalie ai manaoga o fanau aoga ma o latou aiga. O lenei atinae ua atagia ai lona naunauta'i e faaaoga avanoa ua saunia e polokalame mo galuega faavaitaimi mo le manuia o aiga ma nuu. O le faalauiloaina o le manumalo o Felix i le tauvaga tusitala o se mitamitaga tele mo i latou uma o lo o auai ai. Na faalauiloaina le manumalo o Felix i luma o le aufaipisinisi ma le aufaifaatoaga i Niu Sila i se koniferenisi na faia i le aso 28 o Aukuso i Tauranga. E le i mafai ona auai atu Felix i lea sauniga ona ua toe taliu i Samoa, ae o le sui mai le kamupani a le Johnny Apple Seeding, Afioga Toosavili Lance Thompson, lea na ia taliaina le faailoga mo ia. I taʻaloga, ua faalauiloa mai le au a le Olopeleki o le a toe taaalo ma le au a Aferika i le vaveao o le Aso Sa i Cape Town. O le numera 1 ua i ai Tamaiti Williams, 2 Codie Taylor, 3 Tyrell Lomax, 4 Scott Barrett o le kapeteni, 5 Tupou Vaa'i, 6 Wallace Stiti, 7 Sam Cane, 8 Ardie Savea, 9 Cortez Ratima, 10 Damian McKenzie, Mark Tele'a 11, Jody Barrett 12, 13 Rieko Ioane, 14 Seviu Reece ma le numera 15 Will Jordan. O le au faaleoleo ua i ai Asafo Aumua, Ofa Tu'ungafasi, Fletcher Newell, Sam Darry, Luke Jacobson, TJ Perenara, Anton Linnett-Brown ma Beauden Barrett. Ua maliu le tamaitai Uganda Rebecca Cheptegei na tausinio i le malafoni i le Olympeka i Pale Farani na se i mavae atu nei mai le susunuina e lana uo tama i Kenya. Na lipotia e le au faasalalau a Kenya ma Uganda e faapea, o Cheptegei, 33 tausaga le matua, na tauvā i le Olympeka i Pale, ma na mū le sili atu ma le 75% o lona tino i ni gaioiga a lana uo tama i le Aso Sa, ma avea ai o ia ma tamaitai taalo lona tolu ua fasiotia i le atunuu talu mai Oketopa 2021. Ua faaoo faamaisega a le Komiti o le Olympeka i aiga ma uo o le ua maliu. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli. E faatalofa atu lenei aoauli i tala fou mai Samoa i sona faaopoopoga lenei usi mai e le faafofoga. O le sainia o le feagaiga i le va o falemai faaitumalo i le motu i Upolu ma sui o le Komiti o Fono Faavae a nisi o itumalo, ina ia mafai ona o latou mataituina le faamamaina ma le tausia lelei o ia falemai. Saunoa le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, Valasi Luapitofanua Toogamaga Tafito Selesele, o le tiute lea sa gafa ma nisi o konekarate, Peitai. Ua ave ni tagata faipisinisi foi ia i tua latou te faia, e ave i aumaga, pule lava latou, ia ave i autalavou, o ni ekalesia o fia maua ni latou seleni. Saunoa le Afioga a Valase, o le totogi ua fuafuaina e tuuina atu mo i latou i lenei faiga fou. E 1500 i le 3 masina le teuga po o le fufuluina o le falemai. Ae tele o isi falemai a ta asiasi atu e aupoga levelevea, ia e le mama, a o le tonu la lena lea ua i ai le faamoemoe mo mea ia. Ma o le 1500 e toese mai le paketi a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Taumafai lava ia sau i lalo o le paketi a le Ministry of Health. A uma ona teu ma faatino ia galuega pei ona ou faamaonia, e monitor e le Soifua Maloloina. Le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Valasi Luapitofanua Toogamaga Tafito Selesele. E maoae le lagolagosua i itumalo ma afioaga sa o latou lagolagoina ia tamaitai tausala e 15 i lo latou sao i le tapenaina o lau taavale teuteuina e faalauiloa ai tausala ma faamaimoa ai foi le mamalu o le atunuu i le taeao analeila. Ma momoli ai pea lava le feau po o le sini autu o lenei teuila ina ia faaitiitia le faaaogaina o lapisi uga ma ia faatumauina le tumama ma foliga lanumeamata o Samoa. O le polokalame na fuafuaina e amata mai le solo mai Matautu e agai mai luma maota o le Malo ma saunoa ai le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga Tuala Iosefo Ponifasio, e tapuni aloaia ai le teuila lona 34 o lenei tausaga 2024. O le pō a taeao le vaega mulimuli o le tauvaga e faamaea ai vaega totoe o le tauvaga ma filifili ai le tausala o le a pale mai e avea ma tausala o le atunuu ma agavaa e sao atu i le tauvaga o le Pasefika ina ia faatumauina le pale o lo o tauaveina e le tausala o Samoa Moemoana Safatoa Schwenkie. O nisi o taavale teuteuina i le taeao nei, na faalauiloa ai lava le feau tauave o lo o molimoli pea i le atunuu ma le lalolagi, ia taofia nei loa sauaga i tinā ma tamaitai. I le maea ai o le saunoaga a le Afioga i le Sui Palemia, ona tatala ai lea o le avanoa e saasaa ai le tausala a le atunuu mo le taimi mulimuli i luma o tagata Samoa a o le i toeseina atu le pale i se o le a filifilia. Ua toe 7 vaiaso ona amatalia lea o le fonotaga tele a Taitai o Malo o le Taupulega o le a tali malo ai lo tatou atunuu i le masina fou. A ua faailoa e le Afioga i le Tamaitai Palemia le faatupega atoa o lenei faamoemoe. O tupe faaagaaga ia i le Tala o le Tupe lea ua mavae, 20 miliona. Ia o le Tala o le Tupe lea e faagasolo nei e 20 miliona. O lona uiga e 40. Ia, o tatou tupe foi lea e maua mai e tauala mai i tatou faletalimalo. O nisi o ni togi pau foi lea, ni fees ma ni mea faapena. Ae o le tupe lena o lea e faaagaaga mo le taimi nei. Ia, ae tele foi ia fesoasoani in kind, o lea o lo o aumai a tatou paaga. Tusa o la e faatupe e latou. Ae na fesiligia foi le faatalanoaga ma lau tusitala le Taitai o le atunuu i sona silafia i se vaega tupe e ono faamanuiaina ai lo tatou atunuu talimalo, po o se tupe faaopoopo foi i lo tatou tamaoaiga. Ia e le o iloa i lena taimi se i tatou tilotilo i tagata e omai ma tupe maua. Ia ma o le uiga lena o le talimalo, e mautinoa le tupe alu, ia ae taumate le tupe maua. E 12 komiti galulue ua filifilia e le Kapeneta mo le manuia o vaega eseese o le taligamalo e aofia ai ma faletalimalo, o le vaa meli, ma nisi o nofoaga o le a faamautu ai le au usufono, o le vaega o le puipuiga, o le toai taunuu o Malo ma le toe faamavae atu, tulaga e tau i a latou taumafa ma le tausiga faamaimoaina mo ni tafaoga faataamilo i le atunuu, atoa ai ma faatalanoaga i televise e le gata i Samoa nei, a o le au tusitala ma kamupani televise mai atunuu i fafo. O tala ia o lenei aoauli mo le tatou atunuu, manuia le faaiuga o le vaiaso, faasoifua ia. sika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. O le faafofoga mai pea le tautua le sifoga le laumua nei taimi o le aoauli 21 minute ua tea nei le itula e 12. Ia, faamaea atu le tatou pese lena ona o lea ua maua le tatou fesootaiga ia ma le afioga ia Lautele Talailene o le faatonu o le tatou kamupani telefoni o le Digicel Pacific. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lau afioga Leaupepe i lenei vaega o le aoauli. Malo lava le soifua manuia. Ia, malo le faamalosi galuega ma tiute foi o lenei aso. Ia, e lau susuga Maiava, ia, talitonu o lena sa e maua mai foi le susuga ia Tufue, ia ai ua agai i le fale matamata ia le parade a le Miss Samoa lana sau taeao. Ia, o lea ua fai atu se malologa a le susuga i le Alii Aoao. Ia, e sao oe, lea e matamata i le tauvaga ia, i le parade lea sa fagasolo i le taeao. Ia, leaga e manaia lava le parade le matamata, sa ou matamata ai foi, ia ou te iloa e i ai vaega e na mafua ai ona e le matamata. Ioe. Ioe, ia, e la la ona te le matamata ona o la e fai lata galuega. A o le mea lea o le matamata galo ai na vili mai au i le ma polokalame i le taeao. O lona uiga, e tele mea la e ala ai ona matamata fua e le tatau ona matamata le le susuga i le aoao. Ia, malo faafetai. Ia, manatu o lo o sologa manuia foi ia galuega o lenei foi aso le lau Afioga, aemaise foi le aufaigaluega i le tatou Pisinisi o Okilani. Ia, o le tau i laumua nei, oka se manaia o le susulu o le la. Ioe, leai se ao e faalavelave, malu lenei foi aoauli, ia o le matagofie o le la. Ia ua fetaui lelei foi ma galuega foi ia e fai i totonu o le fale. Ia aemaise foi o fafo o le au vaega foi lele ua uumi lava le vao ae le i moaina, o le taimi lava lenei o le moa o le vao. Ioe, vaega uma faapena. Ia, sao lelei lava. Sa faapena foi le tau i nei Aukilani i le taeao. Ia, lea ua vaai atu, ia, ua amata foi ona gasolosolo mai ao, masalo e te foi ua pau le timu a nei le afiafi. Ia, ae o lo o manuia foi mea uma i le faatinoga foi o galuega. Atonu pau le vaega taua o le ta polokalame i lenei aoauli, ia, o le faailoa atu lea pe na i ai nisi o tatou i Niu Sila na faamanuiaina i le tatou sei muamua, lea ua tapena a tatou faailoga tai 503 i Aso Faraile taitasi i seiina mo Niu Sila. Tolu foi a tatou faailoga ua tapenaina mo Ausetalia. I le matau atu la le tatou sei mo lenei vaiaso, e tasi lava le tatou entry na faamanuiaina mo Samoa, a tasi Toga, tasi foi Vanuatu. O le tatou entry mo Samoa o le top up na faatau faleoloa ma lafo le numera 724 6570, 724 6570. O le numera i Niu Sila na faaaoga e vili ai le tatou numera 0800 i le lafoina o le top up, o le 028 434 9297, 028 434 9297. O le isi mo Ausetalia, e tasi foi le entry mo Samoa na faamanuiaina, tasi Fiti, tasi foi Vanuatu. O le tagata sa faaaoga le ClickX e lafo ai le seleni mai Ausetalia agai i Samoa i le numera 7266257, 7266257. O le suafa lea e resitala ai le account lea i le ClickX o Netina Manuao. Ia ma ua manumalo foi i le $500 Ausetalia. Ia momoli atu faamalo ia i latou ua faamanuiaina le tatou sei i lenei Aso Faraile. Ia, o le Aso Gafua o le a fesootai atu le tatou ofisa, faamautu tulaga masani ae le i faaoina atu lau seleni. Ia, toe fai le isi a tatou sei i le vaiaso lea, e aofia uma ai lava entries mai le Aso Faraile lenei, seia paia foi le po o le Aso Tofi i le ta o le 10 o le vaiaso a sau. E tatau ona $20 Niu Sila, lau top up e faatau pe sili atu foi, ia, mai faleoloa, ia po o le online, ia, pe faaaoga foi le tautua i le ClickX e lafo ai le seleni i Samoa, po o isi atunuu o le Pasefika, ia maua foi lea o lou avanoa i le tatou sei e te ono manumalo ai i le $500 cash. Ia, faafetai tele Maiava mo le matou avanoa o lenei aoauli, Ia, ou te le manao e tuu tele se taimi alu i le ta polokalame ona o lena foi e te matamata lava i solo a tamaitai, ia a mafai le ta polokalame. Ia, faafetai tele lava i le Afioga Leaupepe, ia, aua o le tulaga na i ai tatou, ia a faasa e le fafine ona matamata, ia tatou te o lava tatou te faigaluega. Ia le mea foi lele e i ai le saoloto foi lea, ia aua e pule lava taitai e lata ia. A fia matamata, a fia matamata. A ia manuia tele lava ia galuega foi o lenei aso, ia aemaise foi le agai atu i le faaiuga o le vaiaso Leaupepe. Ia, faafetai tele. Pau le fautuaga foi i le susuga le Epikopo i le ave pasi ia Sianava. Ia. Ia, onosai lou fimatamata i te ua lavea le pasi o lena e ave ia le pasese i lenei taimi. Se i tu lelei pasi. Manuia tele le faaiuga o le vaiaso. Ia, soifua manuia Leaupepe. Ia, faasoifua. Ia. Le Afioga ia Leaupepe Tele Talailene o le faatonu o le tatou kamupani telefoni o le Digicel. Ia, e sao lelei lava. A e iloa e faasa oe le tina o le aiga ona e matamata, pei o le Afioga ia Leaupepe, ia alu e faigaluega. A, se i e manava atu nanei, ia ona e faanoi lea i ai, ia pe mafai ona e toe matamata i le tauvaga lea na fai ananei, ia ma alu atu ai ma nanei ma taeao. Ia, ou te iloa o le toatele o tatou tama, faatoa faataga e le tina i le vaiaso lea, le Aso Faraile o le vaiaso lea. Ia, pei ona i ai foi le Afioga ia Leaupepe. Ia, ae malo lava le mafuta mai le tatou atunuu, toe faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ia, le susu ai o susuga i faafeagaiga o failauga o le talalelei, e le gata i lea o auauna a le Atua, ia faapea foi le tapuaiga mau i totonu o aiga o maota ma laoa, e faapea foi i totonu o maota gasegase, ia, aemaise foi i latou o lo o feagai pea ma galuega i lenei taimi. Malo le soifua, malo le galulue, malo foi le tauatai i galuega foi o lenei aso, ia, aemaise foi o lenei vaiaso, o le aso mulimuli lenei, ia, o galuega a le toatele. Ia, e manatu na ua toatele foi le tatou atunuu, talisua foi ma fai foi nai faamalositino e ala i taumafataga. Ia, a o lea ua tatou see mai ia i faafiafiaga o musika sui fefeloi a le tautua a le sifoga o le Laumua i Wellington. Ia lea foi ua see mai foi aua foi le faauiina o le tatou tautua, pei ona tuua mai foi le tou mafutaga ia ma le susuga i le Alii Aoao ia Tufuefiso le taeao na i lenei aoauli le ta o le 12 mai le tou mafutaga mai analeila i le itula e 7. Ia, le tatou tautua o lenei aso faatoa maea i le itula e 5. Lona uiga, tatou te alu atu lava i le taimi lenei, faatoa tatou taape lava i le itula e 5 i le afiafi a nanei. Ia, malo le soifua, malo le tapuai, alo i taumafataga, a o lea o le a faagasolosolo atu faafiafiaga o musika a Sui Filoi, le tautua lauala a leo le 106.1 faamoa le sifoga o le laumua i Wellington, ia faapea foi le maimoaga i luga o tatou upega tafailagi, le Facebook ma le tatou YouTube, ia, ma i latou o lo o faafofoga mai i le tatou app. Leai ma se isi na o manu o le lagi Tele lava e nofonofo tuatasi Tugamau osiosio i fuga o lao E o le pō ua ligoligo Atu ai lou mafaufau i lou igoa Le masina ua gase toto Ua lava le alofa mai ai lou loto Le tele tiapo Ua tafia saoloto Tugamau osiosio i fuga o lao O le pō ua ligoligo atu ai lou mafaufau i lou igoa Amuia le la e susulu pea Au i tenei ua tauvalea O manamea Tai lopo o feaea. Amoia oe o saololoto Au i tenei ua le mafai na galo oe I le tulaga ia pe a o koe Tugamau osiosio i fuga o lao. sika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Le afioga a le susuga ia Pauga Tailogo i Pule, ia ma le pese e pala le maa ae le pala le tala, ia e sao lelei lava, silafia uma e outou ma tatou uma lava ia le uiga o lena foi pese, ia e taua. Ia, ia aua e tumau lava ia lau faiupu na fai, ia ae pala le maa. A, pe malo lava le maa e pala, ae tumau lava e oo i le faavavau lau upu na fai i le isi uso a tagata. O le mea lena e lelei ai lou talanoa fiafia i lenei aso le aufaigaluega, ia aua e matau uma lava ma manatua uma lava e lau aufaigaluega ia ma uso na tou te faigaluega ia lau tala na fai i le aso lenei, e toe manatua ai lava oe. A, afai o se tala lelei, o ka se manaia. A faapea o se tala le lelei, e le manaia. Toe 19 minute ona ta lea o le itula e tasi, toe faamalo ma toe faafeiloai atu i le tatou atunuu i lenei taimi. Ia, a o malolo mai foi i malologa o lenei taimi, malologa pupuu aua foi taumafataga, ia ma nai faamalositino i taligasua a le au galulue, ia ona toe agai ai loa lea e toe faamaeaea galuega o lenei foi aso, aemaise latou ia na galulue mai analeila. Ia pei o le vaega lena ua masani ai i le manava i le itula e 3. Ia, a o i totonu o aiga i lenei taimi, toe faamalo ma toe faafeiloai atu i nai matua matutua, o ai foi ni matua, nai tuaa matutua o agai i lenei aso e fai tietiega a taavale ma fanau, manaia. Manaia foi aso faapenei e tietie ai, faatietie ai le toeaina ma le loomatua e faaevaeva atu i isi pitonuu, a. Ia aua e nonofo fale, nonofo, nonofo nai matua matutua. Ae manaia, o lea e manaia le susulu o le la ma o lea e talanoa atu i Wellington, ae faapena foi, afai o faapena foi so o se vaega o le lalolagi o la e na i ai ou matua tausi i totonu o le aiga, ae a mea e le faapea atu ai, a, papa ma mama, tatou o tatou tietie atu i i, tatou o tatou tietie atu i i, vaai le manaia, a, ia, ia, a faanonofo ai lava nai matua matutua i le fale, o lea ua manaia le mafanafana o lenei aso, ia, i le faao e faaeva agai i luga o le sami, ia, po o so o se vaega foi lele e sui ai foi le la vaai, a, e maua ai foi se faaaliga, a, se faasiligamalosi ia i laua i lenei aso. Ia, ae mo i latou, ia faapea foi o na e o e ave nai matua i appointment, taua tele le vaega lena, aua e tatau lava ona faamuamua le latou soifua maloloina ma le latou saogalemu, aua o nei, nei foi vaitaimi ma le talutalu fou, ua pepesi lava le tele o faamai. A, ia, na ona faamanatu atu pea ia i tatou uma lava, ia tulaga e pei ona i foi faamuamua lava le tatou soifua maloloina, ia aua o le tulaga lea ua i ai sole ua, ua foi lele, ua te te i au faalogo atu faapea mai, oi talofa e. A o se tagata foi lele sa te talanoa ai ananafi, a te faalogo atu nei fai mai, ua maliu si tama foi lele na lua tulou lava le gagana i lenei aoauli aua leaga e tupu lava mea faapea, faapea, ua maliu si teine foi lele lea na tatou talanoa ananafi. A, ia e mafua mai ona o le soifua maloloina nisi, a, ia o nisi o aafiaga foi ia i gasegase, ia a o tulaga uma faapena, e tatau ai lava ona tatou o e siaki le fomai, faamuamua lava le tatou saogalemu i lenei taimi, ia e aemaise lava nai o tatou matua matutua. O le faalavelave lea na talanoa atu ai Tufuga Leila ia i Amerika i se tasi o aoga maualuga i ina i Georgia i Amerika, le state lena. Ia, o lea foi ua aumai le isi vaega lea e pei ona taua nei lava i le lata i le 12. O lea ua taofia le tama o se tamaitiiti, o le tamaitiiti lea, tama aoga lea na faatupuina le faalavelave, ia ma molia ia, ia le tama o le ia se i tatou faauta la i ai, fai e tamaiti, ia ae aafia atu ai ma matua. O lea ua taofia ma, ma lokaina ia le tama o le tama lea e 14 tausaga, ia ona o tulaga foi lele o le aafia ai o ia i le, i le faatauina o le laau malosi. Aua o lea pei ua na suesueina lenei le tama ia, e vaega suesue o lo o nafa ma le suesueina o le faalavelave. O lea ua suesueina ae tautino le tama, 54 tausaga o le tagata lenei o Colin Gray. O ia lea o le tama o le tama lea 14 tausaga lea na ia faatupuina le faalavelave. Tulou lava lenei aoauli, lea na maliliu ai nai tamaiti aoga e toalua ma nai faiaoga e toalua lea na talanoa atu ai Tufuga Leila. Ia a o lea la ua, o le tala lea ua aumai, ia, o le o faaalia le tama, o le fana lea sa faaaoga e lona atalii, sa ia faatauina i le masina o Tesema o le tausaga na tea nei e fai meaalofa ai i si ona atalii. Se tatou vaai la i ai, le ogaoga o nei ituaiga vaega faapea. 14 tausaga ae faatau i ai le fana e fai meaalofa i ai lona atalii ia i le tuuaga foi lele ia po o le holiday. Ah, lona uiga o taimi o le tuuaga o le o vaitaimi o aso fiafia. Ia, o le faamanatu foi ma, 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 mo tatou matua, ia fuafua lelei, ia aemaise, ia meaalofa, ia e faatau mo fanau. Aemaise lava matua foi lele fiafia e faatau ia meaalofa mo nai a latou fanau, ia e a le gata o aso fanau, ia e faapea foi aso fiafia, ia o le taimi o le, ia lea la a tatou agai atu i le, i le a, i le lotu tamaiti. A, e tele foi matua tatou e fiafia e faatau meaalofa mo latou fanau. Ia faasolo atu ai la ia le, i le Kerisimasi o lenei tausaga. Ia, a o lea la ua tulai mai ma le faalavelave lea. Tau, ou te, ou te fesiligia le tamā lea po o le a le mafuaaga ua ia faatauina ai le fana lea mo lona atalii 14 tausaga e fai meaalofa i ai. A. Ia lea la ua taofia ma lokaina e leoleo ma fai suesuega, ia o la o faagasolo pea i le taimi lenei ia suesuega i le faalavelave matautia lea na tulai mai le Aso Lulu i Amerika, ia o le Aso Tofi na tatou ananafi. A. Ia e ogaoga nei faalavelave pe a tatou mafaufau ma manatunatu i ai. Ia a o se lesona aoga mo tatou matua, ia, ia fetaui lelei ia le tatou ia meaalofa, ia e e faatau mo tatou fanau, aemaise lava matua foi lele e fiafia e faatau meaalofa i nai fanau. Ia faatau lelei le meaalofa e fetaui lelei ia mo tausaga, ia ma ia aoga foi mo fanau. Ia o isi, o taimi nei ua ua tele na ona faatau mai o meaalofa ma tau ma le faaaoga e tamaiti ma tau ai solo a. Ia tulou lava foi lenei aoauli. Ia o nai vaega na e pei ona faamanatu atu, ia ona o lea ua aumai le isi ripoti lea, ia o le meaalofa na faatau e le tamā lea i le ia Tesema o le tausaga na tea nei 2023 mo lona atalii e 20 ma, a, 14 tausaga. Ia lea la ua tulai mai le faalavelave lea, ia, e le faigofie pe a tatou manatunatu i ai ma mafaufau i ai, pe ana faapea o tatou lea e tupu ai. A, ia ae faafetai ai le Atua i lana puipuiga o lenei atunuu o Niu Sila. Toe 13 minute ona ta lea o le itula e tasi, faatalofa atu i le faletua ia Mapui, a, Mapui, ia Luaiva Mapusua, malo lava Luaiva le mafuta mai. Ia ma le tagata lea mafuta mai o i fea? Ia, i Morocco, ia o tama sasao a tama ia, ia se i se i uma agai atu i ai le pulega ia ma le tatou faigaluega, ia e fai se foi lele se faaiuga ia i le vaega lea. A, o tama ia, tama sasao a tama ia, tama tau faavalea a tama ia, tulou le gagana. Faatalofa foi i le susuga ia Fish i lenei taimi, malo lava le galulue, o ai lava o mafuta mai le tatou tautua, ia i luga o le Facebook ma le YouTube, maimoa mai, Talofa atu, malo le galulue, malo le tauatai ia i galuega foi o lenei aso, ia aemaise foi malologa nai matua matutua, faasolosolo atu musika o lenei aoauli, ia aua lau faafofoga mai ia o lenei foi taimi o le aso. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Ina. Siufofoga malie lau pese le puni a lavaa ia ma le pese mānaonao faalupe eleele naumati ina ua 6 minute o tea nei le itula e tasi le tautua faaauau pea o faafiafiaga musika siufifiloi ia molimoli atu aua foi le faafofoga mai le tatou atunuu lenei taimi i luga o le alaleo le gata i totonu o aiga e faapea foi i totonu o galuega ia ma totonu foi o lou sa na e ki mai lau leitio i le 106.1 Samoa ia aemaise foi le tapuaiga i totonu o Maota Malawa, nai matua matutua. Ia, o le au vaega ia o lo o maimoa mai luga o le tatou Facebook, o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia, e faatalofa atu, malo lava foi le maimoa mai, malo le tapuai mai, o tatou apatatu lava, ia faafiafiaga, ia, aemaise foi o musika, ia, e te fiafia i ai ma e fia faafofoga i ai, ia, aemaise lava pese tuai ia, ia, o le a le isi mea pito sili ona taua. Ia, e maua ai foi, ia aua a lelei lava le pese, manaia le pese, e te fai fiafia foi i au galuega. Vaai le tele o le sao mo le pese foi lele e aoga ma e fiafia i ai, e le gata i le fai maeaea ai ou galuega, ia ae tuu atoa i ai lou malosi ma lou tomai, ia ma lou agavaa i le faiga o lau galuega, pe a manaia musika, ae a faaletonu musika ma pesepesega, ia e le umi lava, ia te vaai atu, ua uma lau galuega, ae siaki atu e le pule po o le, po o le a foi, ia po o le vaega lea e taitaia le fomeni, ia, e le o lelei ona fai lau galuega, e mafua mai ona ua e ita le pese lena 8 minute o tea nei le itula e tasi, faaauau pea faafiafiaga au pese a le siufofoga o le laumua. Ia, aemaise foi nai vaega taua, ia tatou talatalanoa ai foi, a o tatou agai atu ia i le faaiuga o lenei foi vaiaso. Faatalofa atu foi le, le susuga ia ai le esi mafuta mai, ia teine Falelatai, ia pe se teine mai o i le afioaga o Lupematasila, ia po o le susuga ia Leilua Lupematasila. Ia ae faatalofa foi le afioga ia Lugia lea e mafuta mai luga i Aukilani, o lea o le a sauni le tamaloa e toe malaga i Samoa ia i le vaiaso fou, le aso Lulu. Mo mea foi ia o sao o aiga e le, ia mea lea le mo mea o sao foi ia alofa le aiga. Aua e malaga i Samoa, sau. Malaga i Samoa, sau. Malaga i Samoa, uma ona fai lea faalavelave, ia ma fuafuaga a le aiga, sau. Vaai le fealuai le tamaloa. E, ua sala foi la ina sao ia le Ua le malaga i Samoa ma sau. 9 minute o tea ai nei le itula e tasi i le siufofoga o Laumua i Wellington. Ia, a o le la faaauau atu faafiafiaga o pese ia i lenei vaega o le tatou tautua. Ia, a o ai lava foi ua afea foi i lenei foi aoauli ona o ni tala faanoanoa mai e pele i aiga ona o mafutaga motusia e ala le malaga a le maliu ma le oti i lenei aso e faamafanafana atu le tatou polokalame ma le tautua a le sifofoga o le laumua. Ia o lenei lava lalolagi ma le olaga o lo o tatou ola ai ma outou soifua ai, ia tatou te oo uma lava ia i le palapala se i tulou lava le gagana. Ia ae o lenei aso, ia lea la faaauau atu faafiafiaga o pepese, ia manatua, ia ua uma le Aso Sa Tama, e leai se Aso Sa Tama i le vaiaso lenei. Ia ae malo lava. Manuia foi faiga faatau, o totogi pili, fai lelei lau paketi o le vaiaso, ia aua o le aso lenei la e toatele foi latou e fai faatau, ia manatua, vaai lelei ma tuu lelei i lau ato, lau card. Tele foi card pei lava ona ou taua i le vaiaso na tea le ma talanoaga ma Tufue, e i ai le card na ou mauaina i fafo o le matou i matou i Porirua i Pak'nSave, ia ua alu ave i o i le vaega lea le i totonu lea le ofisa o le Pak'nSave, ia nai mafine foi na e faigaluega i totonu, i te i ua toe sue atu e le tagata, ia ae maua ai i ina ia lana card. Taua tele vaega faapena, ia ma e a mafua foi ona pau le card, ia ona o la e tatau foi la le la e i ai le ato e tatau ona uu ai, ia a ua e nofo foi lava ma e uu mai faapea e autilo atu uma tagata i lau card la e tele le tupe la i totonu, ia ae matou te le o iloa atu pe fia le tupe la i totonu o lau card. Ia na o nai faamanatu o lenei aso, ia aemaise foi o lenei taimi, aua e toatele i tatou ia o lo o e galulu, e fai faatau, ia ma totogi pili. Ia, e lelei lava le manava mai o le vaega la e faigaluega e fesili atu, ua uma totogi tatou pili? Ae fai mai le tali manaia lava, ioe, lea ua uma ona totogi uma lava tatou pili. Lea foi ua uma ona fai mai le faatau o le vaiaso ma le toanai o le Aso Sa. Vaai la le manaia. 11 minute e tea nei le itula e tasi i le tifofoga o Laumua i Wellington, faafiafiaga lenei taimi o le aoauli. Ua taunuu le tama o te alii Tui Matafanga i le papa o le ata i gātai o le vai. O le mavaega i Pulotu, sa mea. Fiafiaga lenei taimi o le aoauli mai le laoso, ia ina ua 21 minute o tea nei le itula e tasi. O le igoa o le pese lena, le mama i lou lima. Ia, ua fetaui lelei foi ma lenei foi vaiaso, aemaise le faaiuga foi o lenei vaiaso, o le aso, taeao ma le aso Sa, ia o le a tele foi faaipoipoga le tatou polokalame le Poe Faatini, ia o le a momoli ai foi alofaaga, ia ma taha foi se pese e faamanuia ai ia i latou o le a tuufaatasia le sakalameta o le paia o le faaipoipoga, ia i le faaiuga o lenei vaiaso, ia ae pei ona avatu se tala, ia ona o lea ua ou vaai atu i le igoa o le pese, o le mama i lou lima. Ia o fetaui lelei foi ia toatele i latou o le a tui le mama i le lima i lenei faaiuga o lenei vaiaso, aemaise lava ulugalii o le a faaipoipo, aemaise foi nai fanau, ia o le a tuufaatasia i le sakalameta paia o le faaipoipoga, ia i le faaiuga o lenei vaiaso. Faatalofa atu le Sagagafo Pula Saluatelemua, se malo lava Gafo, malo foi le galulue, ia faafetai foi le mafuta mai i le tatou polokalame ma le tautua a le sifoga o le laumua. Ia alofa tele atu, ia o le Sagagafo ia o lo o fealuai pasi na i Sini Australia. Ioe. Malo faafetai tele lava faaauau atu faafiafiaga pepese i lenei taimi. Ia, a o feagai foi le atunuu i galuega, i ai latou na e lea na valaau mai o la e ki mai a latou leitio, ia aemaise foi o la e maimoa mai le latou Facebook i totonu o galuega i lenei taimi. Ia, e faatalofa atu, faafetai tele lava. Matua ki i luga, pau lava le mea i te ua faasa, ia ae matua, ua e aoga foi le faaleotele o lau musika. Ia, tau lava ona e i ai lava Tulafono foi ia o isi falefaigaluega e aua ne i pisa tele, a. Ia, a faapea e te iloa e au e fuafua le ki i luga o lau Facebook, ia, po o lau YouTube, ma le ki lena e faaleotele ai, ia, ona e faafofoga mai loa lea, ia, e le tele ai se pito tatou faafiafiaga ia la tuuina atu. Ia, o lea ua 22 minute ona ua tea nei le itula e tasi i le tautua a le sifoga laumua, faafiafiaga lenei taimi. Noise, noise. Saraivanu Lea ea so manatu Laura sai maunga Ni au mafaufauga O e lava mai ana mua Fiafia i ai o tupulaga E tūtasi ai i lau agaga O lou manogi ua sasala Ua leai ma se isi Na o oe ua sili Sili i lou agaga O oe o lau Susana Ou te le faagaloina oe I si au nei faamoemoe E manatua pea o lou suafa I taimi o au e Tina o le telefunga laau Ese ese Samoana Moso o ilagaale Le rosa male arasi Foketi puafua tausaga Male au te taatele ia lalafana Aua sili ai lava i lou manatu Susana i manu Susana i manu Lea ea so manatu La rosa i mauga Ni o mafaufauga Oe lava mai ana mua E fiafia i ai o tupulaga E tūtasi ai i lou agaga O lou manogi ua sasala. maligi foloi mata, ua le o toe tutusa taimi o le olaga. Maimau e o lenei soifuaga, e ana tumau ai o mafutaga. Lo'u nuu e, lo'u nuu e, lo'u nuu e lalelei e le galo atu i lo'u agaga. Lo'u nuu e, lo'u nuu e, lo'u nuu e lalelei e le galo atu i lo'u agaga. Alofaaga o le papa o Sina, e momoli atu i aiga uma, e valavala i nofoaga, feiloai talosaga, tu pea o Ieova i lo tatou va. Lo'u nuu e, lo'u nuu e, lo'u nuu e lalelei e le galo atu i lo'u agaga. Lo'u nuu e, lo'u nuu e, lo'u nuu e lalelei e le galo atu i lo'u agaga. E manatua pea oe, e manatua pea oe, e manatua pea oe, lo'u nuu e le galo atu i lo'u agaga. E manatua pea oe, e manatua pea oe, e manatua pea oe, lo'u nuu e le galo atu i lo'u agaga. E manatua pea oe, lo'u nuu e le galo atu i lo'u agaga. E manatua pea oe, lo'u nuu e le galo atu i Le papa o Sina ma le pese lo'u nuu e vaovai Falealili ina ua toe 25 minute, lea ua toe 24 minute ona taloa lea o le itula e 2. Ia, tatou mafuta pea, ia, e ala i le tautua a le siufofoga laumua seia paia foi le itula e 5 i le afiafi ananei, o le toe kuata i le itula e 4, ia ona toe faasaloina lea o tatou talafou ma tala mai Samoa e le gata o lenei aso, ia e faapea foi, ia, le aso mulimuli foi o le tautua a le siufofoga laumua, le aso Faraile lenei. Ia, o le aso 6 o le masina o Setema o le 2024. Ia, mo i latou o malaga foi i Samoa lenei taimi, ia, manatu, ia, matau atu foi le tatou atunuu, o ka le tumu o le tatou atunuu lenei taimi, e le gata i le faagasologa o polokalame o le teuila, ia, aemaise i latou lea sa faamoemoe malaga, ia, mo lenei masina, ia, i tafaoga foi o le teuila, vaai atu le toatele o nisi o le tatou atunuu, tagata Samoa o lo o i Samoa i le taimi lenei, ia, o i latou na, ia, sa foi lele ua leva ona totogi ma latou pasese ma faia latou avanoa e o e tafafao i le taimi o le teuila. Ia, lea la o lo o i ai le taimi lenei i Samoa, matau atu le toatele o le tatou atunuu, malaga atu i atunuu mamao, ia, o lo o i Samoa i le taimi lenei. Ia, e le gata foi i lea, e matau atu foi o lo o i ai nai tagata o nisi o atunuu, ia, o le lalolagi, ia, o lo o i Samoa i le taimi lenei. Ia, ua manaia lava foi le matau atu, ia, i le vaai atu nei i faafiafiaga, e moni lava ua le o toe tutusa i le taimi lenei ma aso la, ae oo loa i taimi o le teuila, toe manatua lava Samoa i aso la o foi lele o faagasolo teuila i Samoa i aso la, o la e ta te i Apia. So le, mo le Oo loa i le afiafi savalivali i tai le maketi foi lele i Savalalo. Tele o le, o le, o le tolo, o le lopa, ia, ma mea, mea uma lava faapena. Ia, e faatau lava le tolo ma le pepa lopa. Ia, na alu lava lea matamata i o i luma o le, o le eleele fou. Ia, ma ai ai le tolo. Ia, o le alu o le ailopa ia se i tulou a le faafofoga mai a le atunuu. Ia, e ta te le iloa i lenei taimi po o toe i ai ni tolo i Samoa, aua seasea ta vaai atu toe ai mai ni tolo, tulou a le gagana i lenei taimi. Ia, lenei taimi i Samoa i faafiafiaga ia. Seasea ta vaai atu foi o toe auau mai ni lopa i o i mea e fai faafiafiaga, ua na o apainu lava ma isi vai suamalie. Ia lea ta te matau atu i le taimi lenei i Samoa, a ua le o toe maua le, ta te le o toe, atonu o la e i ai le tolo, ia ae ou te le iloa po o le e le o matua, e le o lelei le tolo i Samoa i le taimi lenei. Fua le seasea o ta vaai atu i se tolo i o i le maketi. E le iloa po o le mafuaaga lena ua tau leai ni tolo i o i faafiafiaga ia e fai mai afiafi. Ia, e fai o le leai o se tolo, ia a o le leai o se lopa, a, lopa foi lea. Ia, aua e pei o tama na e lua e, e alu tele i taimi ia o, o le teuila i aso la. A, ia, o taimi nei, ua na o apainu lava lea ta te vaai atu i le taimi lenei Samoa, i taimi o faafiafiaga. Lea ua toe 21 minute ona ta lea o le itula e 2, tatou mafuta pea ma faafiafiaga sui filoi e le siufofoga le laumua i Wellington. Ia, manuia foi faigamalaga o le a feagai ma outou o le a, o le a sauni tapena malaga ia i le faaiuga o le vaiaso mo si o tatou atunuu i Samoa. Ia, aemaise ai, ia, o lenei foi vaiaso, ia, o le a tele foi ia taaloga lakapi ia ma taaloga i le faaiuga o le vaiaso, ia, o le a maimoaina foi i luga o ala televise, ia, i le, aemaise lava foi la, ia le taaloga lea. Aua lele pei lava e leai se taaloga a le tatou Manu Samoa i le vaiaso lenei, ia, seivagana ai le taaloga a le Olopeleki a Niu Sila, ia, lea e taalo ai ma Aferika i le faaiuga o le vaiaso. A, i le vaveao o le Aso Sa lena. Ia, a e i ai foi le taaloga a le tatou au o le Liona lea e fai i le paka lea, Jerry Collins lea, le paka a North, a kalapu a North lea i Talatu, lea la faataunuuina ai le taaloga taeao, taalo ai le tatou au o le Liona, ia ma le au a Southland, le motu i Saute, lea la taalo taeao i le itula e 2 i le aoauli i. Ia, a leai ni mea e te agai ai i le faaiuga o le vaiaso, aemaise taeao tatou i Wellington, ia manaia le ave i o fanau ma aiga e matamata ai, ia, i taaloga a le tatou au a le Liona a Wellington. Toe 20 minute ona ta lea o le itula e 2 le sifoga laumua, ia, i lenei taimi, malo lava foi le mafuta mai, faatalofa atu foi le susuga a Filipo Ulutupu, malo lava, faafetai tele lava le mafuta mai, ia, manuia foi galuega ma fuafuaga o lenei foi taimi o le auli, a lea la faasolo atu pea faafiafiaga lenei taimi, ia, aua la foi lau maimoa mai Samoa, ia, i le tautua a le siufoga laumua i Wellington. fatu o ni maʻoaʻoga Agasifo le tuligasi ai le tugamau Ma te ofiafia ua mailoa o e manuia. Oka se manaia o le pese mai le susuga ia Lee Faalavaau, ia ma le pese moni le alofa. Talofa, I'm Tiana from Miti. Keep listening to Samoa Capital Radio Wellington. Let's go! Here we go! Buka Steiner! Hip hip hey! Buka Steiner! Hip hip hey! Ah, Let's go! Here we go! Usika male, I shake it, aue! Ata ata mai mai, siva siva mai, siva mai. Ooh, lue lo, lue lue lo, tino siva mai. Musika malie, aue, te te, manaia siva e. Musika malie, aue, te te, siva siva malie, siva siva malie. Everybody on the dance floor, dance off, back and forth, leave it all on the floor. Drop it low, drop, drop it low now. Are you ready now? Here we go. Can't stop what you can't control now. Shake what your mama gave you. Don't you worry about haters, do. Just do you and let your body move and let your conscience groove into a better mood and improve on the bottle. Oh, so shout it, show it, pop it, lock it, man, drop it low some more. Got all the girls to shake, shake that pom pom all night long. That's the bomb, and that's on, and I heard it again and went. Aua le soona gaoioi faifai malie aua e umi le po. Faiga fai lau o, aua le soona pao i vave ona malolo. Lue mai, siva mai, on oe pepele i kaikai. Faatau pati tuli susu, mapua'i lue aua e ke kūkū. Ata ata mai mai, siva siva mai, siva mai. Ooh, lue lo, lue lue lo, tino siva mai. Baby, you know how we do it on the island. Play on the music, keep on demanding. Chill on the mic, keep on bouncing till the sunset, warm on the rising. Cool breeze on the ocean and sip that vibration, feel our foundation of love and family bond. Cause it's so strong, goes on and on. Siva, siva, malie. Afioga ma le susuga ia Mr T, musika malie, ioe. Ia e aoga foi te faamalositino mai pe pe a faapea ua e fia siva la e te manaomia ni pese vave. Faatalofa atu le susuga ia Tea Sitiva, no mafuta mai le laumua Australia i Canberra i Australia i lenei taimi. Ia ma i latou uma lava foi o lo o maimoa mai i luga o tatou upega tafailagi. Ia na o le faamanatu atu pea, share le tatou Facebook, ia e maimoa ai ou aiga, ia i le tatou tautua mai Wellingtone, ia i aso uma lava foi o le vaiaso, mai le aso Gafua e paia le aso Faraile. Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 2. O lea ua fai le faaiuga a le aoga maualuga teine Wellingtone, a faasao atu, teine a Kalaisitete, le a Christchurch Girls High. O lea ua faaitiitia taimi e malolo ai tamaiti aoga. Ioe, lona uiga taimi foi o malologa ma taimi foi e le tai 10 minute. O lea ua faaitiitia, ia e pei ona faailoa i le aso, ona e mafua mai i ituaiga vaega foi lele e o atu lava, aemaise lava, e o atu lava teine ia o le aoga lea ma le toatele o teine o le aoga le taimi e malolo ai ma o i faaaoga fale taua se i tulou, ia, ma faaaoga ai le vape. A, e ula, e ula le vape sao. Ia, ta te le iloa, e ula. A, fai ula ulaga i, ma foi lele le vape. Ia, o lea foi ua matauina molimauina e le aoga, o le toatele o tamaitai nei e o i faaaoga e malolo ma o i fale le taua, faaaoga fale le taua, e o atu lava ma o atu ai lava e le toe omai i le aoga. Ioe. O lea la ua ave ai le tusi a le aoga i matua o teneti ia, ia ma faailoa i ai le tulaga o lo o tupu i totonu o le aoga aemaise lava taimi e malolo ai, ia ma faailoa i ai, o lea ua faaitiitia taimi e malolo ai ia le aoga, ia ona e mafuaaga nei, ia o le o atu e o e malolo, ia ae o atu faaalu le taimi atoa i ulaulaga la nei i faaaoga ai le vape. A. Ia, pe a o foi i fale le taua se i tulou, ia, na o atu lea faaaoga, ia, ma o isi lava lea ua molimauina ma aumai le ripoti a le aoga, e o atu ai i le taimi lea o le aoga i malologa ia, ia ma o atu ai lava e le toe foi mai le aoga, faatoa omai i le isi aso. A, ia, lea la ua tusi ai matua o le, a, le aoga i matua o le tele o teneti, ia ma faailoa i ai le vaega lea. A, o le vaega foi lea, e manaia foi ae faamanatu atu i le tatou atunuu, ia, tulou lava foi, ia aua ne i afaina se finagalo, a, na o se faamanatu atu ma se tuualalo atu. E manaia lava pe a faapea foi lele ua tuu atu, aua ne i tatou manatu mama foi lele ma tatou faapea ane, leai o lau tama, leai o lou atalii, o lou afafine e le ulau, e le, le tagofia le vape. A. Ae e tatau ona tatou matauina le tulaga lea, ua leai lava se aoga e le tupu ai le tulaga lea. A, faaaogaina o le, o le, o le, o lea foi, ia, tau ia o le sikaleti foi lele e alu le, a, ou te le iloa po o le a le ituaiga tau e tau ai. Ae aua ne i tatou manatu mama ma tatou faapea ane, oi o lou atalii e le, e le ulaula, e le ulaula i mea na. O lou afafine e le ulaula i mea na. Ae manaia, o le a le taimi e taunuu atu ai, fesili i ai. A, a le o lena, laga ato. Aua ne i taua i ai e, aumai lau ato. Ua i ai lava tamaiti foi lele o atu lava ma vaega faapena, nana i totonu o le ato, nana i totonu o le ofu aoga, o le taga o le ofu. A, manaia le siaki e tatou matua i aso uma ia o ai, lea o atu ai fanau ia i ua tuua aoga, siaki ia ofu aoga, aemaise lava ia, ia ato aoga. Ia, e tatou te iloa ai, ia, ma e silafia ai, oi, leai la, o lou atalii lea ua aafia i le vaega lea. A, na ona faamanatu atu pea vaega faapena, ia, ae e na ia te oe le tofamamao, ia, e te iloa ai vaega faapena, ae na ona faamanatu atu pea i lenei taimi. Ia, aua foi ne i faapea tatou, o leai o lou atalii po o lou afafine lea e aoga i le vaega lele o le intermediate, po o le primary school, vaega foi lele e le gata i le year 8. Ia, ona e faapea loa lea, leai e le ulaula lou atalii po o lou afafine i mea na. Ae faatoa e iloa pe a e tago atu i totonu o le ato, o lo o i ai vaega faapena, masini faapena, masini ulaula faapena. A. Faamanatu atu i lenei taimi i le tatou atunuu, ia, ona o le tupulaga i nei ona po ma lenei foi talutalu fou, oka, matautia. Toe 5 minute ona ta lea o le itula e 2 o le siufofoga Laumua i Wellington, faaauau atu faafiafiaga i lenei taimi, ia, talatalanoa atu pea i nisi o vaega, ia, aua foi le le silafia e le tatou atunuu, ia, o mea o lo o tutupu, ma mea o le a tutupu, ma mea ua tutupu, ia, ma mea ua uma ona tutupu. A. E le i faigata ona ia faatofa. E le i maligi foi ona loimata pe aisea. Masalo ai ona o le oona ma tuitui ona tiga. Ua mafua ai na le maua sana tala. O vai e tele mai au ia o sami loloto. I le sailiga o se vai fofo i lona loto. O le sa pele na lata mai a ua mo i lau vaai. A o ana ngafi o le toe maua mai. Na te le iloaina o o lea ea le uiga A ona tiga i le onosai ma lona fiu e tatali. Na te le i mautinoa pe toe fo'i mai pe leai. Au totonu o lona fatu se avanoa pe nofo ai. PBTX Audio Apocalypse. Ua pua o le lagi atoa fo'i ma le vaai. Talanoa i manatu ma mafaufauga ua lolofi mai. E miti po uma lava ma faatali i se tala. A o ananafi ua le toe maua lava. E na te le iloaina po o lea ea le uiga. A ona tiga i le onosai ma lona fiu e tatali. Na te le i mautinoa pe toe fo'i mai pe leai. Au totonu o lona fatu se avanoa pe nofo ai. A o ananafi ua le toe maua mai. A o ananafi ua le toe maua mai. A o ananafi ua le toe maua lava. Vaai o se taxi alu sao i le fale pe oso i le pasi aua e ke ula vale. O le fautuaga e lelei ai lou olaga. O le fautuaga e lelei ai lou olaga. Se soia e te ola leaga. E faifai au kuluku iu ane i le putiputi ulu. Tausisi ia le paaga e tasi. O lou lea tofi tumau seia oo i le oti. O isi galuega leva ona manava ae ua vili i le aiga. Faalogo foi oe, o lea o te ova faatoa manava i le iva. Talofa e la i lou totogi o le a alu vale lou malosi. Uma o le tupe puloulou i e afu ma le povi. Uma o le tupe puloulou i e afu ma le povi. Se soia e te ola leaga. E faifai au kuluku iu ane i le putiputi ulu. Tausisi ia le paaga e tasi. O lou lea tofi tumau seia oo i le oti. Ua ese nei aso i galuega ua fai lava si mamafa. Vaai foi oe o le mea lena ua sosoo ai au ova. Pula mai ou maka aua e ke kalapelo pupula sa'o mai aua e ke emoemo. Tautō i le amio ou foliga pei o Lusifelo. Tautō i le amio ou foliga pei o Lusifelo. Se soia e te ola leaga. E faifai au kuluku iu ane i le putiputi ulu. Tausisi ia le paaga e tasi. O lou lea tofi tumau seia oo i le oti. Se soia e te ola leaga. E faifai au kuluku iu ane i le putiputi ulu. Tausisi ia le paaga e tasi. O lou lea tofi tumau seia oo i le oti. Se soia e te ola leaga. E faifai au kuluku iu ane i le putiputi ulu. Tausisi ia le paaga e tasi. O lou lea tofi tumau seia oo i le oti. Se soia. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Ua 7 minute o tea nei le itula e 2, ia e manatu na o lo o sologa manuia ia fuafuaga foi o lenei aso, ia o le tatou atunuu, ia feagai foi le toatele i feau ma galuega, ia i le aso mulimuli lenei o le toatele o galuega ia a i latou foi o le a maea i le aso lenei, ia e i latou e manava le 3, o lea ua 7 minute tea i le 2, ia ae manatu ia o lo o maua pea tatou le fiafia e faaauau pea galuega ma tau faamaeaea galuega o lenei vaiaso. Ia a ta loa le 3, ia ona faamalo atu loa lea ia te outou uma lava sa galulue mai le taeao nei la, ia seia paia mai lenei taimi. Ia ae o le au tapuai foi i totonu aiga, aemaise foi, a faapea foi o alu sou faiva i lenei taimi, o lea e matau atu le manaia foi o le susulu matagofie o le la i matou nei i Wellington, ia e manatu, ia o lo o i ai foi tagata o lo o e fagogota, ia faapea na e ta lau ofe ma e faalogologo mai, ia pe na foi te pasi ane i luma i le luma o le tatou ofisa faasalalau, ia ma ni au i'a se tele, ia na ona faaee mea lau pu, le pu o lau taavale i luma i luma atu o le tatou ofisa faasalalau, ia ona matou iloa lea, ah, leai la o le tagata la lea e le tele i'a o lona faiva lea e, ah, E, na e alu fiafia la ia o le fale, e manatua, ia e alu atu, ia ave se i'a ma le faifeau, ia ma faasoa le i'a ma ou tuaoi, ia ma i latou uma lava, ia e te fiafia i ai au uo ma au, au mea mamae ma au paaga, a. Ia faasoa lelei ai ia le tele o i'a, ia o lou faiva. Ia, ona faamanuia ane loa lea o le vaega, aemaise na nai matua matutua, ua fai atu o le taimi au te alu i te fagota ae tele ni i'a. Pau lava o lou le iloa o tagata matutua, ae a tele ni o lou faiva, ou te alu lava e tufa. Ioe, o lou iloa o lea tagata matua ua alu tufa i ai i'a. Pe a faapea e tele ni i'a o lou faiva, ae a faapea e leai, ia, pe na o le lua, ia na alu loa lea e fai se meaai a le aiga. A, atu ai foi. O le, o le a foi se i fai lau tala. E i ai le ulugalii sa a, fai le la faaipoipoga, o le tama ma le teine. Sa fai le la faaipoipoga i le masina na tea nei, e le o i inei i Niu Sila, o atunuu i fafo na tupu ai. A, sa faaipoipo la le tama ma le teine, ea, ae o le taimi foi lele ua amata le sauniga lotu, o le taimi foi lele lea ua faatali mai i luma le tama faaipoipo, ia, a lea la a momoli atu e le tama o le teine faaipoipo ia le teine i luma i o i le vaega la e fai le sauniga lotu, fai le sauniga. Ia, o la la e faatali mai le tama faaipoipo i luma i o, ia ae ta loa le pese foi lele e savali atu ai le teine ma, ma lona tama. A, o foi lele uu atu lava e le tama le lima o si ona afafine, lea la alu e momoli i o i le tama faaipoipo. E le i afa le, le falesa, le agai, le savali a le teine ma, ma lona tama. Ae atu, vaai atu faapea le teine, Sole, e fiu e sue lona tina, e le, e le o i ai lona tina i le i totonu o le falesa. Ia, tu loa le teine, ia, musumusu atu i lona tama, O fea, o fea mom? Ah, o fea mom? Ia, o le tama nei ua autilo foi le tama faapea, autilo faapea, e le o i ai le tina i totonu o le falesa. Ia, o le mea na tupu, na taofi le faaipoipoga. Ua oo i luma i o le tama ma le teine, a le tama, le teine ma lona tama. Ia, ona musumusu atu lea o le, foi lele o le, o le tama faaipoipo e le i tusa e le i momolia le teine i le taimi lena. La la e foi lele e neno mai le tama faaipoipo i lana, i lana, i lana paaga. Ia, le tutū atu ma lona tama, fai, po o le a le mea ua tupu? Ah, la e neno fai, le a le mea ua tupu? Ia, a la e neno atu, le foi lele, e foi lele e fai atu le teine. E le o i ai lou tinā i totonu o le falesa. Ia, o tau fai autilo uma le aulotu foi lele, ia ma tagata i totonu le auvalaaulia. Ia, ona vaai atu loa le teine i ona tuagane, fai mai loa ma le teine i ona tuagane, e le o i i ia mom. Ia, tutū loa i luga tama ia, o, o i fafo foi lele e sue po o fea o i ai le latou tinā, po o i fafo, po o fea se mea o i ai, po o i totonu o le taavale. Ia, taofi ai nā ma le faaipoipoga, alu atu ai ma le tamā o le aiga i, i mulimuli atu i tua o tamaiti. Toe alu atu ai ma le, ma le teine, a la e faatali mai lona, ia le tama faaipoipo i luma i o ma le faifeau. O le mea ua tupu, ua o atu nei le tama, ia le whanau a le, a le a foi, oi e le, e le i alu le teine i le sueina o lona tina sa i totonu o le falesa. Ua atu nei tama i, i le fale, lea sa fai ai teuga a le teine faaipoipo. A faalogo atu, e paʻō mai i totonu o le kapoti. Ah, paʻō mai i totonu o le kapoti foi lea i totonu o le fale. Sa fai ai teuga a le teine faaipoipo. Ma le tatala atu, o le latou tinā. Ioe, ea, savali mai loa ua omai i le falesa foi lele, ua fiu ai tamaiti e fai atu i le loomatua, po o le a le mea ua tupu? A ua le mafai lava le laa mai o le loomatua. A, laa mai lava le loomatua i totonu o le falesa, a la ua tau fai autilo atu uma tagata o le falesa, o le lotu, o le faaipoipoga, laa mai lava le loomatua, Mate mai la. O ai lea na tusi ai le lima o le loomatua sa lokaina ia i totonu o le kapoti? O le i totonu o le falesa le tagata na lokaina le loomatua. A o le a foi le mafuaaga? O le tatou fesili na manaia foi e faatupu manatu aua e tutupu lava mea uma, mea faapena i taimi o faaipoipoga. A. O le fesili muamua, o ai na lokaina le tinā o le teine faaipoipo i totonu o le kapoti, a o le a foi le mafuaaga? Ia o le tatou faafesili lena. E a? Tatou, mo, mo o le fesili faatupu manatu. Ia, ae manaia, tala atu le tatou leina, ae fia valaau mai, valaau mai, a fia fai sau comment i luga i le tatou Facebook, manaia foi. Ua lea ua tatou i ai i le Aso Faraile, ia, e i ai foi latou o le a faaipoipo i le faaiuga o le vaiaso, aemaise o ana nei, taeao ma le Aso Sa, ia, e te ua tupu ai se mea faapena. O le tatou faafesili la lena. O ai na lokaina le teine, le tinā o le teine faaipoipo i totonu o le kapoti o le fale, a o le a foi le mafuaaga? A. Laa mai lava le tinā o le, le teine faaipoipo fai mai, O oe! Autilo solo faapea tagata o le, o le, o le falesa. A, tonu le tonu falesa fai mai, O oe! Oi! Tatou e mai fale ni taimi o le auli. Sifoga Laumua, talofa. Talofa. Malo le soifua. Io tama o le aiga. Salafa. Salafa. Ia te ofo sole ia oe Salafa ma lou fai mai o le tama o le aiga. Ia, oi. Oi, ua alu. Ua alu ua tatou vaai la i ai. Lona uiga o mea ia lea e fai nei talu. 10 o mo le fesili faatupu manatu, ae o lo o mai ai se lesona. Ioe, pei e faafoliga foi lele malie ma, ma leaga na tupu, o le mea na tupu. Ioe, laa mai lava lou matua, le ita ua matua afa lou matua, o ana teuga, o ana vali ua tafe ifo, o ana make up foi, matua leaga fai ai lava ia ona foliga tulou le gagana. A, ua foi lele ua, ua susu faasoloatoa foliga si lou matua ia i le afu i totonu o le kapoti. Ia na ona matala fai atu tamaiti, Mom, o le a mea ua tupu? Leai ma se tala a le loomatua. Laa mai lava le loomatua i totonu o le falesa. Fai mai, Oe! Oe! O ai la na lokaina le loomatua i totonu o le kapoti? A o le a foi le mafuaaga? Ia oe. Talofa le valaau. Malo le soifua. Malo le soifua. Manuia. Ma ai lau fesili. Ou te, ou te lologo le loomatua. Ua aga alu le loomatua e fai fusuaga i totonu o le falemai, o le falesa le i faaipoipo le teine. O ai la, o ai na lokaina le loomatua? Ou te lologa ke i faaipoipo. Na lokaina lona tinā? I, ai e musu te ua. Te ua pisa le fai. Ua lona tinā ona maka a la le i faaipoipo ma lana tama. Manaia taumafai, manaia taumafai. Ia, manaia taumafai e se tatou valaau lea. A, fai mai o le teine faaipoipo na toe lokaina lona tinā, ona e musu te ua alu atu fai ni vesiga foi lea i totonu o le falesa. Manaia, manaia le taumafai. A. Ia, lea la avatu faafiafiaga i lenei taimi, tatala le tatou laina te valaau mai ai. O le tatou fesili lena, o ai na lokaina le loomatua i totonu o le kapoti o le fale, a o le a foi le mafuaaga na loka ai? A. Ia pei o lena, atu a le loomatua ua ita, vaai atu le loomatua la e saofai mai le tagata lea na lokaina ia i totonu o le falesa. I le pito ai lua fai mai loa, Oi! O oe na e lokaina au. Fau atu le tatou pese na ua vaai tama ia. Faatalofa atu ia Esene Alapati, o le aualii ia. Tama, tama sasao a tama ia, ave au na ama, ave au. Ua vaai, tatou vaai lai. Na loka e le faifeau, fai mai na loka e le faifeau. Talofa le valaau, malo le soifua. Se se koe faamalamalama kasi mai lava le fesili faamolemole. Le lua. Io. Oi, sole. I leaga le toaki atu la taavale. O le fesili, o le faaipoipoga a le, a le tama ma le teine, a. Ia. Ua oo nei la le taimi o le sauniga, o la ua tu mai luma le tama faaipoipo. Ia, a le faatali le teine ma lana tama, lea la savali atu foi le le taimi e foai ai e le tama lona afafine i le tama faaipoipo. Ae le i afa ia le falesa i le savaliga a le tama ma le te, ma lona afafine. A vaai atu le teine, sole, e leai sona tina i totonu o le falesa. Musumusu atu loa le toeaina. Dad, e le fea mom, e leai se, e se mom i totonu o le falesa. Ia o le toeaina nei, ua autilo solo faapea, e leai sona toalua i totonu o le falesa. Ia, neno mai loa le tama faaipoipo i lana, i lona toalua lea o atu ma lona, ma lona tama. Le a mea ua tupu, le a mea ua tu ai? A la ua neno mai le teine fai mai, e leai se, e le o i ai mom i totonu o le falesa lona tina, tina o le teine. Ia, fai mai loa ma le teine ona tuaga nei saofafai i totonu o le falesa. Fea mom? Tutū loa i luga tama o e sue mai le loomatua. Ma le o atu i le, le fale lea sa fai ai teuga a le teine. A fagogo atu la e pao mai le loomatua i totonu o le kapoti ua loka le tagata. O atu loa tamaiti tatala le latou tina. Ia la la e fiu lava nai tamaiti foi lele e fai atu i le loomatua. O le a le mea ua tupu mom? O ia la e laa mai le loomatua matua ita. Sau lava le loomatua i totonu o le falesa. Vaai atu le loomatua la e saofai mai le tagata lea na lokaina ia i totonu o le o le, o le falesa. Sau lava le loomatua fai mai, o oe na e lokaina au, o oe na e lokaina au. O le tatou faafesili la, o ai na lokaina le loomatua, o le a foi le mafuaaga na loka ai? Ia, o le tatou faafesili na le ilua po ua malamalama. E se le tele o le fesili sole. E fiu, e fiu lau tali fesili e fetuunai le. Afai la o o i le mea lea na teu ai le teine faaipoipo. Ah. Ia. O lona uiga la, ai o le teine lea na, afai o le fafafine lea na teua le teine faaipoipo. Ia. O le fafafine la lea na loka ua ua sili atu teuga a le loomatua i lo teuga a le teine faaipoipo. Ah. Manaia, manaia le taumafai le ilua. La la le loko, ua kiga la le loko o le na teua le teine faaipoipo. Ia. Ona ua sili atu vali ua alu i le loomatua. Nga lau tulei ai loa i totonu o le au teu, le au teuteu teine. Ia. Ia, ia silo matua loka i le kapoti. Sorry. E sao ai vai lau, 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 i tina ia vai, rest in peace, tina matua ia vai. E sao ai vai lau, lau, lau tali ia le ilua. I, ua kili. Toitiiti ia. Toitiiti. Io, ua sao ai loa, a, sao, ia pere ngā mapo ka maiki tā. Finga, mai, mama aisi, ngai aisi, ha, mama kura aisi. Ia, so ia me sili ngai toitiiti ia. Ia, na, o le mo le fesili faatupu manatu, a la ilua. Ioe. Ia, lelei, toe taumafai. Se i sui ai foi se sa tatou, a. Foi se loo matua na fai atua na fesili ua e fai mai a. Ia, toe taumafai mai le ilua. Ia, fatu, ia, fatu. Ia, mai le ilua. O le si faafafine se i tulou foi, ia, le itupa faafafine, o si faafafine lea sa faia teuga a le teine faaipoipo, o ia lena na lokaina ia le tina e leai, e le o le tali, e le o le tali lena. A, ia, masalo na ua malamalama uma i le tatou fesili. Ia, o le fesili faatupu manatu, tatou talatalanoa ai, fiafia lenei taimi o le aoauli ma le polokalame. Talofa le valaau. Talofa lava. Malo le soifua. Soifua manuia. O le mistress a le tama o le teine faaipoipo. Manuia lau tiute. Soifua. O le a? O le mistress a le tama. Oh, ua galo atu le, le tali ma, manaia, manaia tele le tali le sau a. Ua 21 minute ua tea nei le itula e lua, ia o le tatou faafesili faatupu manatu ia i lenei foi aoauli, ia tatou talatalanoa, aua e na ona tatou talitalie ma pei e faafoliga foi lele e malie, ia ae e i ai lava mea e tutupu faapea, a, ia ona o lagona o nisi, ia ae aafia ai isi. 385 241, tatou talatalanoa, ia, tala atu le tatou leina ae faaoo atu le faafiafiaga ma le susuga ia Lesa Lio Tuanai, ia ta te fefe lava e fai se tala. Ioe, ia lena, tatou faafesili lena i lenei aoauli. fia pai atu mafusi mai oe i ou lima. Ai ta te li'a e pe tuai nia nei faiga. Ua ou iloa faigata tele o e suga. Ta te fefe lava ina sese se tala. Nau nau ia oe ae faigata. Le i mautonu se manatu lelei mo a'u. Tafia te iane o e fusia ita i ou lima. Ta te fefe lava ina sese se tala. Fofoga le lagi, lagona lou fatu o tagi. Mana'o ia oe sa'u agasala mamafa. Lagona fiafia pe ana taunuu manuia. Ta te fefe lava ina sese se tala. Nau nau ia oe ae. Malu alo ta mafaufau le pese. Ua galo i tatou valaau. Faafetai tele lava le onosai mai. Talofa le tatou valaau. Talofa lava. Malo le soifua tinā. Malo faafetai fua. O ai foi le suafa? Ah, ia faafetai tele i lenei aso. O ai foi le suafa? Ia. Ia, o Silivia. Oi, Silivia. Malo. Ia o nai, o nai faate'i o le auli e faafiafia ai foi nai matua matutua la e faalogologo mai aiga Silivia. Ah. Malo. Ia, o lau, o lau tali ai. I. O le tiga o le tama. Na loka ia ia lo matua i kogu o le kapoki. O le a le mafuaaga? Ona e le fiafia ia le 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 tiga o le o le teine i le i le uo a lana tama lea la lafa ipoipo. Oh, sole manaia tele foi lau, lau, lau tali. Silivia, o lea ua e maua le vaega muamua o le tatou fesili. Ae te le o maua le vaega lona lua. Ae manaia, e sao lelei ia oe. O le tinā o le tama faaipoipo na lokaina le loomatua i totonu o le kapoti. Ia, ae la atu atu le avanoa i isi tatou valaau e taumafai mai, ia po o le a le mafuaaga na ala ai ona loka, ae manaia o lea ua e maua mai le tatou, tatou, ia, ia le tatou tali o le, o le fesili muamua. Ah! Ia, faafetai tele lava, Silvia. Ia, manuia foi lenei vaiaso. Faasoifua. O le tatou valaau lea na valaau i luma atu o Silivia, o le O le teine le tama, o le teine faaipoipo. Fai mai o le teine le tama, o le teine faaipoipo. Ah, lona uiga e i ai se faaalatua a le toeaina. Ah, manaia foi le tatou tali lea na uma, lea na uma atu Soola ma Silivia. O lea ua maua mai e Silivia, o le tinā o le teine, ah, toe faasao atu. O le tinā o le tama faaipoipo, Na lokaina le loomatua le tinā o le teine faaipoipo i totonu o le kapoti. A o le a la le mafuaaga? Tatou o po o le a le mafuaaga? A, tatou evaeva le fesili. I lenei aoauli, 26 minute tea nei le itula e 2 o le siufofoga o le laumua i Wellington. Manatu lelei mo a'u. Tafia te iane o e fusia ita i ou lima. Ta te fefe lava ina sese se tala. Ia, lea ua sau le isi tatou valaau. Ia, talofa le valaau. Malo le soifua tasi. Malo le soifua. Ronnie. Oh, Ronnie. Oh, talofa, Ronnie. Ia, ia, na tupu se mea faapea i le lua aso. Sa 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 tupu e le tupu. Malo. Ia, o le a le, o le a le mea na ala ai ona mafua ona, ona loka i le tinā o le tama faaipoipo, le tinā o le teine faaipoipo i totonu o le kapoti, aua o lea ua maua mai le, le tali muamua. Ia, na ou maua atu e, e Cecilia le tali muamua a. Ia. Ae ua ala ona loka e le, e tinā o le tama ia le, ia e le tinā o le teine. I. Ona ua iloa e, e le tinā o le, e le tama, e fia alu ia i lou matua e lana tama, e la fai. Manaia, manaia, manaia le taumafai Ronnie, ia alofa atu manuia nei, nei aoauli. Ia alofa atu, alofa atu. Ah. Ia ua lagona uma ai e tutupu ia tatou. Ah. Ia, lea ua aumai ai tatou, ia, ae taumafai mai, taumafai mai. O ai lava e fia, o le a le mea na mafua ai ona, ona Ia mo o lagona o taimi nei ia ma foi lele ma uiga o tagata, ia e mafua ai, lea na mafua ai ona, ona loka, ona loka le tama o le, tama le tinā o le teine fai, tinā o le tama faaipoipo, ia le tinā o le teine faaipoipo, ia i totonu o le kapoti, ia a la e fiu tagata e faatali mai totonu o le falesa. Ia, faaauau atu faafiafiaga i lenei taimi, ia malo lava foi le mafuta mai le tatou atunuu, siufofoga Laumua Wellingtone, lea ua 29 minute ua tea nei le itula e 2. Ia, lea ua valaau, talofa le valaau, malo le soifua, faafetai tele lava le onosai mai. Talofa. Malo le soifua. Ua alaga loka e le, e le kiga o le, o le kama le, le fafine i kogo o le, o le kapoti. I. Leaga e pei e vaai maulalo i lana kama. I, Salafa. Manaia, manaia taumafai, manaia taumafai Salafa. Ioe. Ia, ia, faafetai. Ia, faafetai. Ia, manaia, manaia tali a le tinā matua ia Salafa. Ia, vaai maualalo. Ia, o uiga foi ia tātou, e ia vaega faapea. Toeitiiti lava sao le tali. Ia, lea ua i le tatou valaau. Talofa le valaau. Hello. Ia, malo. Sophie. Oh. Pei a, pei a, pei a tali sao lea o le a foi. Ia le lua galo maneka. Oi, ona e maka pea pea ia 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 le lomatua, o lomatua ai u le taimi ai koe. Ma ka peapea mea ngā lenga loka e singe le kokongo le kapoki. Oh, manaia. Ia, toeitiiti lava. E. Manaia. Thank you. Ia, faafetai lava. Ia, taumafai mai. Ia, o lo o tala pea le tatou laina e te valaau mai ai. Ia, o nai nai fesili foi e, e faatei atu ai lenei vaega o le aoauli ina ua toe 27 minute le talea o le itula e 3 sifoga o le laumua i Wellington. Talofa le valaau. Ia, soifua manuia tasi. Malo le soifua. Ia, o le kali. Ia. O le tama o le teine. I. Nga lokaina longa to'alua. I. Ona e o le mafuaaga. O le la mama faaipoipo. I. Le na ave ese mai ma lona toalua. I. Na ave loa le tuu i le, le uo kama lona I. Ia faamama ai la le la ma Ma lona afine. Ma, ma, ma lona afine. Lana ave i lana uo kama. Oh. Ia e, e, fa iloga ai lo la aso fiafia. O ai, o ai suafa? Mama la, o le mama la faaipoipoga mo mākua ia o le teine. I. E o le mea ngā lenga loka ai le kiga o le teine. Ua ave ese le mama ia, ave loa i oe. Fai ai lo la aso fiafia. Manaia. Ia, e manaia le ngā kai. Tua manaia lo taumafai ae toeitiiti lava sao. Sorry. Oi, sorry. Ah. Ia, Faafetai, faafetai taumafai mai. Ia, ia, ia. Ia, manuia foi lenei aso, lenei afiafi. Ia, faafetai. Manaia, a vai. Mo mea o le, o le fesili foi lele e avatu ae, ae fetalai ai la le, ia le, ia le, ia le, ia le foi lele le manatu ma le lagona o le tagata mafaufau le faiga o le, faiga o le tali. Ia vaavaai, tatou silasila la i ai i le, le fetalaiga o le, o le, o le, o le, o le finagalo o le tatou sui lea na uma. Talofa le valaau. Talofa. Ia, Tony. Oi sole. E le ua mai lau tā faaipoipoga. Sole. Ia. O kusa sa o nga o le kinga o le ka faaipoipo lenga lenga loka. Ia, o le tinā le tama faaipoipo lea na lokaina le tinā o le teine faaipoipo i totonu o le kapoti. Ai e le mafuaaga. Oh. Ea, na tupu se mea faapea. Okay, no. Pei o kou piko nu'u lenga kupu o le mea ngai Savaii. Okay, no ala mafaufau ki ngā ka faaipoipo foi ni, oh. I. Faapea. I le ku foi ni tau kaumafakama. Oh. Ia. I ku faapea ki ngā o le ka faaipoipo. I te i walu aku lo makua le mangia kanga pepa i o le mea fali ai. I le le loka i o. I whaasao mauli le ainga le faaipoipo. So le, ke fai whalou te tini ko mau ai te te o te tini. Manuia nei auli lai foi. Ia, ia le vatu. Ia. Vai lai tali a tama sao ia. E o a tama ia i o le mea le fai le aiga. Ah, fai mai le e ita le tinā le tama faaipoipo i te ua alu atu foi le lomatua lea ma ni ana ma ni ana tanga pepa foi e fue ai meaai i le taimi o le aiga. Se vaai mea ua oo i ai ia, ia lagona o tagata. Ah, manaia, talofa le valaau. Talofa. Malo le soifua. Malo le soifua. Faafetai. O Niki le igoa. Niki. Ia. Fai le te valaau mai Niki. Lea ou te valaau atu i le fale faigaluega. I, i nei Wellington. Ia, ia i, i, i Taua. Oh, malo, malo le galulue, ia onosai lea, e le o toe mamao foi ia maea galuega o lenei aso. Pao mai totonu o le tou company. E, solosolo lelei lava mea uma. Malo, malo lava le galulue. Ia, ia, o le a sau... Ia, e pei ona ou manatu i ai i si au kali ai i le mea na mafua ai na loka e le kiga o le o le kama le kiga o le keiki. O mea o puega aka. Pue, io, pue. E, e, e le mana'o ia leaga e pei e, e faavasivasi le kiga o le keiki. Ia. E le mana'o la le kiga o le kama e maua i le I le mea pue e atu. maua ai sona aka i totonu i puega aka ia la. Ma, manaia foi lau taumafai Niki. Ia, manuia galuega o totoe o lenei aso. Malo foi le galulue. Ia, alofa atu i lau faigaluega. Ia, manuia le aso. Ia, tai lava. Ia, Ia, vaatu. Ia. Manaia, vaavaai le feeseeseese uma lava tali a tagata. Ah, ia, ae manaia. Ia mo tali foi lele faatupu manatu, faatupu lagona. Ia, ae i ai le feau o lo o momoli mai. Ia, i taimi foi nei, aemaise foi le faaiuga o lenei vaiaso, i taimi o faaipoipoga, ah, i le va o aiga. Aua o aiga na lua, le aiga o le tama ma le aiga o le teine. Aua e i ai lava mea tutupu faapena ta, ua ta vaai ai foi ita ia. A. Toe 23 minute ona ta loa lea o le itula e 3. Siufofoga o le Laumua Wellington e faaauau atu tatou faafiafiaga lenei taimi o le aoauli. Ae malo lava le mafuta. Ia, le Valaau, talofa le Valaau, malo, faafetai onosai mai. Malo, faafetai mo le polokalame, malo le soifua. Ia, malo foi le faafofoga mai. Ia, o si au tali i ai i le faafitauli. Ia. E fai le faagumigumi a le tama o le teine ma le tiga o le tama ua ala ai ona, ia, o le o kaliga manuia le aso. Ia, malo faafetai. Faafetai onosai mai. Matai valaau mai. Fai le faanunumi a le tama a le teine, a tama a le teine ma le tina a le tama. Ia, aua e oo uma ai tatou manatu faapena, a, ia vaega faapena, ia ae le o le tali lena. Ia, ae, e toe, ia ta loa le tolu, tali atu loa le tatou vaega mulimuli o le tatou fesili, a, ia o lo o tatalo pea le tatou laina te valaau mai ai. Ia, na ona faamanatu pea le saogalemu i luga o le auala, aemaise foi latou o le a agai foi e piki nai fanau aoga i le itula e 3. Ia, manatua le saosaoa faatulagaina i Kolosi, ia 20 kilomita le itula, aemaise foi ia a pasi o le a tutū ai i ina, ia, vaai foi le taimi e kolosi ai nai fanau i le pisi ai foi, aua e fetaui lava le manava o galuega i le itula e 3, ia, ma le tuua aoga a nai fanau. Ia, na o nai vaega faamanatu atu mo i latou o le a piki nai fanau i lenei aso, ia aua foi le tuuai o aoga i le itula e 3. Faaoo atu faafiafiaga i lenei taimi, ia, ae e ta loa le 3, ia ona tali atu loa lea le vaega mulimuli o le tatou faafesili, ia ma tatou faaoo atu ai lava foi le tatou polokalame, toe kuata le 4, ona toe faafofoga lea i tatou tala fou ma tala mai Samoa, ia ma le polokalame mulimuli o le foe faatini, e faatini ai foi foe lea a le tautua le sifoga le laumua o lenei foi aso ma lenei vaiaso i le itula e 4 i le afiafi nei. Toe 19 minute ona ta loa lea o le itula e 3. Talofa Valaau. Malo le soifua. Malo le soifua Tasi. Faafetai. O ai foi le suafa? Ia. O Pepa. Pepa? Ui, talofa e. Ia. Ua, faatoa e valaau mai lava lea, a. Leai te valaau atu ai isi taimi ae pau ai. E faifai foi le ka le valaau a. O ia, malo, faafetai, mea sili na e manuia mai oe le tinā. Ia. Ia, o si au tali vaivai ai. I. E feoai le tinā o le tama ma le tama o le. E pepa se ua e faamesia foi le auli se. Tusa e faaipoipo le fanau a le vaega na. Ia. A le, a le vaega lena. Ia. Ia, a o la foi e fai le, le tūtū a le sealua. Malo Pepa, sole ua e malo foi ua e faavesia foi le tatou afiafi. Faafetai tele lava le, le valaau mai. Ia, manaia lau tali. Ia, manuia foi lenei afiafi, aemaise foi le faaiuga o le vaiaso. Manuia foi. Ia, manuia foi fuafuaga o le vaiaso. Ia, le faasefua. Vaai la i tali a nai tinā. Ah, nai tinā, o, o tatou a maua le taimi foi lele faaataina ai matua matutua. Ia pei foi la ona valaau mai le tinā ia Pepa, oka se tali a Pepa. O le tali ai falepuipui a le tagata. Toe 17 minute ona talo lea o le itula e 3. Ia, manatua foi tatou ia malaga i Samoa, aemaise nai matua matutua, ia vaai po ua faatau ni fualaau foi lele, fualaau ia mo latou soifua maloloina e o ma latou i Samoa. Ia e fua i le umi na e o ai, 2 i le 3 vaiaso. Ia, tatou fanau, ia manatua ia teulei fualaau a nai matua matutua e o ma latou i Samoa. Ia, puipuiga foi i le latou soifua maloloina, ia aemaise le saogalemu, ia le pepesi ai foi i le faamai, ia aemaise le tatou tau faiasi vevelo a si o tatou atunuu i lenei taimi o le tausaga. Toe 16 minute, ona talo lea o le itula e 3, siufofoga o le Laumua i Wellington. Ia, tali pea le tatou leina, talo le 3, ia ona avatu loa lea o le tatou tali mulimuli o le tatou faafesili. Ia, e malo lava le valaau mai se nai matua matutua a maua e outou le fiafia ma le talitalie i lenei taimi i totonu o aiga ma totonu o maota gasegase, ia aemaise foi maota o tagata matutua. Ia, o le sini na ma le faamoemoe, ia o le tatou tautua ia maua e tatou uma lava, ia aemaise tuaa matutua, ia le fiafia, ia ma faafofoga mai pea i le tautua a le siufofoga o le laumua. E faafiaga ma le susuga ia Mautoatasi a Suao ina ua toe 15 minute ona ta lea o le itula e 3, ia e sau loa ma le tatou valaau lea. Talofa le valaau, faafetai tele lava le valaau mai. Ia, soifua manuia. Ia, Ronnie. E, e, e i ai le tala a le tiga o le teine na fai i le tiga o le tama. Le a le tala? Taimi o la e fai teuga a le, a le teine. I. Faalogo atu le lomatua o le fai le tala a le, a le lomatua lea. Se o maimau oe se laka mai titi. Ika lo ma le pinia e loka lo tatou. Ia, isa le. Fiafia le mea ua oo i ai ia lau ia ou mafaufauga. Manaia, manaia le taumafai mai. Ia, ae faafetai tele lava, ia manuia lenei auli Rani. Ia, pēnā foi. Ia, alofa atu, atu. Ia lea la tatou pese lea uma loa, ia avatu loa le tali mulimuli o le tatou faafesili. Ia e malo lava, faafetai tele lava i ia i latou na valaau mai, ia o vaega e tatou talatalanoa ma tatou faatupu manatu foi. Aua e i ai lava mea e tutupu faapea ia i taimi o faaipoipoga, ia aemaise lava le va o aiga na lua, aiga o le tama, ia ma le aiga o le teine. Maea loa le tatou pese lea, ia ona avatu loa lea o le tatou tali mulimuli, ia o le fesili lea na, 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 na avatu. Atu se uso ia Visesio Vaigalepa, ia, lo mafuta mai Australia, ia, manuia foi le weekend, auso. Ia ua i le tatou valaau, talofa le valaau. Talofa kasi. Ia, malo le soifua. Kilo lau tali ai. I. Ngā langa loka, ngā loka kam whaipoipo ki ngā o, o, o langa, langa kenge le kapoki. I. Koe maua, koe maua lo makua le oso whamalama le, ale, ale kam whaipoipo le au, la whaipoipo. Ia, ia. Koe maua le o wala ma o whapero le kama, au le lo ka. Ia. Ro ngere se whaipoiponga wai whai whai wai whai whai au whapea. Ia ai ai se kase whaalavelave ia whailoa mai nei, a le ai, aua nge koe, whapea loa ka whai, e koe maua ai i le la whaipoipo a, ia, anga lenga loka se mai whaipoiponga, kala manuia la fia. Ia, faafetai. Faafetai valaau mai. Manaia, ia, manaia nai tali ia. Ia, wa, ia mea tupu faapena, a. Ia, faaoo le tatou pese lea. Maea loa le pese lea. Ia, na avatu loa le tali mulimuli. ia, o le tatou faafesili e pei ona tuuina atu. The good times together. It's only one world we're sharing together. 'Cause all my eyes can see is you, my dear. I don't know if the sun will shine tomorrow, but I know my eyes never let me down. And it tells me you're my future, and I believe my eyes. And I don't care if the sun will shine anymore. If it is love, my dear, welcome to my world. And let us share the good times together. It's only one world we're sharing together. 'Cause all my eyes can see is you, my dear. If it is love, my dear, welcome to my world. And let us share the good times together. It's only one world, let's share it together. 'Cause all my eyes can see is you, my dear. I don't know if the sun will shine tomorrow, but I know my eyes never let me down. And it tells me you're my future, and I believe my eyes. And I don't care if the sun will shine anymore. If it is love, my dear, welcome to my world. And let us share the good times together. It's only one world, let's share it together. 'Cause all my eyes can see is you, my dear. If it is love, my dear, welcome to my world. And let us share the good times together. Le Rubber Band ma le pese You Caught My Eye. Ia, ina ua toe 9 minute ona taloa lea o le itula e 3. Ia, a o le tatou valaau mulimuli lea, ia ona avatu loa lea o le tatou tali. Ia, faatalofa atu le valaau, faafetai tele lava le onosai mai. Ia, faafetai lava i lau mamalu o le lua ofisa. Ua ou toe kali, kua au ke koe fai mai, ua ou kali aku le fesili. Ua ala nga loka e ki ngā o le kama le finge le kongo o le kapoki. Ona e vaai e maai maulalo i la i lana kama. A ua fai foi le mea lea e loka ai. Aua ne i faaipoipo, aua ne i oo se faaipoipoga. Manaia tele lau tali Salafa. Ia Salafa, ae toeitiiti lava, toeitiiti lava fetaui. Toeitiiti soo, toeitiiti soo. Ia manuia le faaiuga o le vaiaso. Ia alofa atu. Ia, nai matua matutua ia e nofo toatasi. Ia, tai o lea e maua le fiafia e latou, ia ma faafofoga mai le tatou polokalame. Ia ma faaaoga foi le taimi e valaau mai ai, e sii i luga le telefoni, e valaau mai, ia e talatalanoa mai, ia maua ai e latou le fiafia. Ae o le faatalofa atu i le fatu Erika Maoe, ia o lo mafuta mai lenei taimi ua vela lana kuka se le tulaga lea e ese le, e le manaia le tinā lenei o Erika Maoe mo le mataala, fai le meaai, ia e faatali ai le tama o le aiga ma le fanau, ia o lo o feagai ai galuega. Manaia tele. O le a le kuka? O le kaleve mamoe ma le faalifai. Auē! Ia ua uma upu. O le tali o le fesili, o le vaega, o le tali a le isi vaega o le tatou faafesili, a le, le isi tali o le tatou fesili lea na avatu. Po o le a le mafuaaga na ala ai ona loka e le, e le tinā o le tama faaipoipo le tinā o le teine faaipoipo. Aua o lea na maua mai i le tatou valaau muamua, ia, na loka e le tinā o le tama faaipoipo le tinā o le teine faaipoipo i totonu o le kapoti i le mea lea sa fai ai ia, ia teuga. A. Ia, o le mafuaaga, ua tiga le loto o le tama, o le tinā o le teine faaipoipo, a le tinā o le tama faaipoipo, i le vaai atu, Oka, laei o le tinā o le teine faaipoipo le fepulafi, feilafi, feilafi o, o ofu, ia o laei o le tinā o le teine faaipoipo. Ia, o le agaga foi lea, ia tatou faaupu i se, se upu faigofie. A, ua loto leaga se i tulou lava le upu. A, ua loto leaga le loomatua lea le tama o le, a tama, le tinā o le, ta, a, le tama faaipoipo. Ia, i le vaai atu, le feilafi o le ofu o le tinā o le teine faaipoipo. Nana mafua ai ona tano, ana tulei i totonu o le kapoti ae loka. Ioe. Ia, o le tali lena. Ua tiga le loto, le vaai atu. E sili atu le ofu o le tinā o le teine faaipoipo nai lo lona ofu la e, la e ofu. Ia, o le tele le aoaoga na e aumai ai. Aua le faatusatusa fua le isi i le isi. A, aua le, o, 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 o e vaai atu lava e te le mafai, e te le gafatia ia mea foi la e maua e le isi ou uso. Ia aua le naunau tele i ai aua e, e i ai le, e tupu le lagona o le ita, ia ona o lagona faapena o le soifua, o vaega faapena o le soifuaga o le, ua tiga le loto foi lele ua sili atu le la, a, nai lo, nai lo ia. A, ia, o le aoaoga na e momoli mai, aua, o le mea ua maua, o le mea lena. A, aua le ola faatusatusa foi le isi i le isi. Ia, aua e tupu ai la vaega faapea. A, ia lea la ua oo i faaipoipoga ma, ma aso fiafia o le fanau, lea ua avatu ai lava i i ia uiga foi o lea tinā. A, o le tala moi le tala lena. Ioe, o le mea na tupu. A lea ua matamata atu i le laei o le ofu o le tinā o le teine faaipoipo, sole, o le matua manaia. O le iila o le ofu. A, manaia teuga. Ia, ae paga lea, e sau i fafo mai le, mai le kapoti lea sa alokaina ai, ua matua, o lele ua, ua matua faa, ua, ua mataga ia teuga a si loomatua. A, ia, ona o le afu se i tulou ma, ma tulaga uma faapena. Ia, o le tala lena. Ia, o le a ea se aoaoga mo i tatou. Ia, na, aua e tutupu lava, e tutupu lava vaega faapena o le soifuaga o lo o tatou i ai. A, o le vaai atu loa o le isi i le isi, ia, taumafai lava ia oo i le tulaga maualuga la e i ai le isi i le isi, ia ae le o gafatia i le tulaga o lo o i ai le vaega tau i le seleni. A. Toe 4 minute ona ta lea o le itula e 3, le siufofoga o le laumua i Wellington. Ia, malo faafetai atu foi ia i latou na taumafai mai ma valaau mai, ia ua manaia ai foi le tatou polokalame ma maua ai le fiafia e nisi. A, aua e pei lava ona fai atu, e faamata faigo foi lele malie, a o lo o momoli mai le aoga, le aoaoga. A, ia lena. Faatalofa atu le fetalaiga ia Vaifale Malesivaa, malo lava Vaifale. Ia manuia foi ia lenei vaega o le aso, ia aemaise foi le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Le siufofoga o le laumua i Wellington, faaoo faafiafiaga o lea o le a ta le 3. Toe 3 minute, ia ona ta loa lea o le itula e 3. Tuua fanau aoga i le itula e 3 ma le manava ai foi o galuega, ia na ona faamanatu atu pea ia lou saogalemu a o e agai i luga o le auala i lenei taimi o le pisi ai foi o le auala. Ua tuua aiga, saili mai. masau I love you. Ni mafutaga ua tele tausaga e le mafai lava ona faagaloina. Lagi ai o lenei pese o usuina mo oe lautele ua maua atu mai lai tele. A talanoa atu taimi uma ua na o ni upu i taliga ae lagona le misia o le mafutaga. Sa fia faalogo atu pea i sau tala se i fai mai le upu faamafanafana tumau le alofa mo oe le uma. Sa fia faalogo atu pea i sau tala se i fai mai le upu faamafanafana tumau le alofa mo oe le uma. Amuia funa oe, e te moe filemu oe, ae le iloa mai o ita nei, ua mahi i le valea ia oe. Amuia funa oe, e te moe filemu oe, ae le iloa mai o ita nei, ua mahi i le valea ia oe. E amusia ae valomaloia, aue musue e ilosia, ne i pei o sialii o le lulu, e lele fua ae valomaloia. Tala e ua pisa pisa o i totonu o lenei malo. Talatau ia te oe, e vaivai ai lou tino e. Tala e ua pisa pisa o i totonu o lenei malo. Talatau ia te oe, e vaivai ai lou tino e. E amusia ae valomaloia, aue musue e ilosia, ne i pei o sialii o le lulu, e lele fua ae valovaloia. E amusia ae valovaloia, aue musue e Le i pei o si aliki o le lulu e lele fua ae valo valo ia. Sekia Samoa Capital Radio. O le faasinomaga ma le toe faamanatu mai o au aganuu Samoa na e soifua mai ai. O le pulega o aiga ua i le taitaiga le amatai, a o le au tautua e gafa mai ma le suavai. Ae ua le sala le gagana le Tusi Paia, o ai lava se fia sili ia auauna muamua e faaeaina ai o le pologa a le faifatuaiga. Aua o le ala le pule e ui atu i le tautua. O le tofa ma le utaga puipuia i o afioaga i le vai fale ma fafo e tausi e lana faaaloalo. O se alofi ua tulai mai po se fono tauati a matai le va faafale Upolu saili se ava e agatonu ai. Ae ua le sala le gagana le Tusi Paia, o ai lava se fia sili ia auauna muamua e faaeaina ai o le pologa a le faifatuaiga. Aua o le ala le pule e ui atu i le tautua. O le fue ma le tootoo o auupega ia o le malae fono, a o laua mamaota o le fau ma le tanoa. Afai o se auga faafae e Soifua malie, ia, o le tamaitai ia Tina Simao ma le pese o au aganuu Samoa. 11 minute o tea nei le itula e 3. Ia, matau atu i fafo atu o le tatou ofisa faasalalau i luga o le auala, fai lava si pisi o lenei taimi, ia o lona uiga, o lea ua agai le toatele e piki mai nai fanau aoga ma le manava ai foi o galuega. Na ona faamanatu atu pea i totonu o le, i luga o le auala pe a faapea na e te mafuta mai ma ki mai lau leitio, ia tautuana lou saogalemu. Ia e pei lava ona avatu le faamanatu i lea aso ma le aso, ia aua lava ne i tausisia lou sao, ae ia faamuamua ia lou saogalemu. Ia aemaise foi ia i latou, ia po o nai fanau foi o na ua piki lenei taimi, ia i le pisi o le auala. Ia aua e i ai lava avetaavale foi lele e faaaoga ai le upu foi lele o le o le lē faautauta i luga o le auala, ia ae aafia ai la ia tatou ia e iloa lelei Tulafono ma vaega uma faapena. Ia e pei lava ona avatu, faamuamua le saogalemu, ia o si au fanau foi nei i totonu o le taavale po o nisi o le aiga na sa e alu e piki mai i lenei aso, ia, ona agai foi lea i le fale. Ia, malo foi le galulue, faamalo atu i le tatou polokalame i le tautua, aemaise foi le galuega, galuega sa feagai ai outou i lenei vaiaso, lea ua maea galuega o lenei foi vaiaso ina ua tea i le 3 i minute e 12. Saogalemu, faamanatu atu pea i luga o le auala le pisi o le auala, a o ki mai foi lau leitio i le 106.1 mo, ia i totonu o lau taavale, ia, faamalo atu foi i le au ave pasi, o le au ave loli, ia o le au ave taxi, o Uber, ia aemaise foi ia o le au vaega ia o lo o feoai kiliva meli, ia ma so o se taavale lava o lo o e galue ai ma e faalaga mai, a faafofoga mai i le polokalame, le tautua a le sifofoga laumua, ia faamuamua pea le saogalemu, ia i te i toe afaina lau taavale, ia ae na manaia lava lau galuega mai analeila seia paia mai lenei taimi o le aoauli. E i ai lava taimi e vaivai ai foi le au avetaavale, ia ae tatau lava foi ona i fai ma malolo. A, faatalofa atu i le susuga ia Ese a Vagai, ia lea mafuta mai Pagopago i Amerika Samoa. Oi, talofa e. Ia, malo faafetai. O a mai le tau i Pagopago i lenei taimi ma Amerika Samoa, ia, o Wellingtone, ia, o lo o sulu matagofie le la i le afiafi lenei o le Aso Faraile. Ia, e manatu, ia, o lo o manuia foi, ia, latou uma la foi o mafuta mai i Pagopago i Amerika Samoa. E, o Pagopago foi lea e i ai le uafu a, e sao? Ia, nā la, ua oo la i Pagopago, a, i nā i, ia, i faleoloa na i nā ma le maketi la na i Pagopago. Ia, leva foi ona taamilomilo i aso la o faigaluega foi i Samoa i si o tatou atunuu. A, ia, se ma le tamai sosisi a le, se le apa sosisi foi a le lele mo i nai Pagopago le tamai tama laitiiti foi lele. A, ia pe 10 ea tamai sosisi nei tonu. Oh, ka. Taimi o ta faigaluega i Samoa, a, ma agai i nā i le motu o Fiafiaga, Tutuila. Tama na o te muamua ou faatauina le taimi e taunuu ai foi le vaa foi lele i le Salamasina i aso la, a. Taunuu loa le Salamasina, ea, faatau loa ma le tama lena. Tama la na i ai le suavai foi lele pei e faa onaona, a, na, na i totonu o le, o le, o le apa sosisi lena. Oh, sole. Manaia o le tama lena. A. Ia, 14 minute tea nei le itula e 3 le sifoga lau Wellington. Faaauau atu tatou faafiafiaga, ia ua poloka le auala. O lea ua matau atu i fafo atu o le tatou ofisa faasalalau, ua poloka le auala, ia, ona o le pisi ai foi, ia, i lenei taimi, ia, ua tau le o taavale. Ia, i lenei taimi luma atu o le tatou ofisa faasalalau, ia, ona o taimi lava nei e pisi ai le auala, o le manava o galuega ma le tuua ai o aoga o le fanau, ia, i Wellington nei. Rita Parker, faafiafiaga. Minute te nei itula e 3. Oh. Afioga ma le susuga Richard Parker, ina ua 19 minute o tea nei le itula e 3, faafiafiaga sui filoi molimoli atu le tautua lau alaleo, le siufofoga o le laumoe Wellington e 106.1 mo. Ia, e faapea foi luga o tatou upega tafailagi o lo o maimoa mai ai le tatou atunuu. Faatalofa atu foi le susuga Lealaiega Sifa, ia malo faafetai, ia, na, pagopago e i ai le Starkist, ia o fagatu, ia i ai le uafu, a, ia na, ia sa ua taugalo foi leaga ua leva ta te le i toe, ia e, e uso a Starkist, ia, ia, a, fagatogo ma pagopago. Mai pea e le mamao, a, fai atu savalivali atu i le uafu i o i le mea la i ai le, ia le maketi. A, ia, sao. O le maketi foi ngai ia fagatogo a, e sao. Ia lena, ua e le mamao le uafu ma le maketi. Ia ou te le iloa i ai i le taimi lenei, ia a ua fai si leva. Ia ae faafetai tele lava le faamanatu mai, i manaia foi lena. A, ia ae a le susuga ia Bob Gasio, oi talofa lau susuga Bob Gasio. Ia malo le faafetai tele lava foi le mafuta mai, ia alofa atu i lau susuga, ia aemaise foi ia le aiga. Faafetai lava le ia le talatalanoa mai, ia e le toe tau faailo foi lea tamalii o le atunuu. Ia, faafofoga foi i ai le tatou atunuu, ia le susuga ia Bob Gasio, ia tulou foi pe a faapea ua suafa, ia a o le igoa lava lea e faaaoga mai e le uso, ia po o le susuga ia Bob Gasio. Aso o taalo le susuga ia Bob Gasio i le taaloga lea o le fusuaga, ou te mulimulitai lava i ai. Mo'i lava lau tala. A, tasi lea au tama sa tulituli i aso la ou te matamata i ana fusuaga. Ia, ona o le, ia e le toe tau faailo le susuga ia Bob Gasio, ia, i lana taleni. Sa fai foi ma ave fua le tatou atunuu, ia i taaloga faava-o-Malo. A, a, lelei tele le fusi o le tamaloa. Faafetai, faafetai, faamanuia foi le Atua i lenei afiafi, aemaise le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Ia, sole, uso ese, se i vaai la i fiu tau sue atu a le, le maua mai o i fea foi, i Amerika Samoa. 21, alofa atu, 21 minute ua tea nei le itula e 3. Ia, faaoo atu fea faafiafiaga o pepese, manaia lava le afiafi ia i le moa o le vao. A, tatou ia e le i moaina vao, o le afiafi lava o le moa vao. Matua ki i luga lau Facebook ma lau YouTube, ia e faafofoga mai ia i tatou faafiafiaga i lenei taimi. Malo lava le onosai, ia i feau ma galuega ma tiute foi i totonu o aiga, ia, aemaise foi le faataliina o nai aufaigaluega, nai aiga la e o e faigaluega, malo foi le kuka. O ai lava ua vela lana kuka, alofa tele atu le tatou polokalame mo outou. Ia, o tagata mataala ia ua vela latou kuka e faatali ai ia le aiga la sa faigaluega. A, tau outou, outou a o a, a, fai mai le pese a le isi alii lele, tina o oe a o le a. Talofa atu Elvis Kamoe, malo lava, faafetai tele lava le mafuta mai. Ia, malo foi le onosai i galuega foi i totonu o aiga. sa fa'alata Tamusu'ina iloa ai ni tagata Le fia fa'alogo ae fai se isi ou tala Ae se'i e musumusu mai fo'i Po o Sasae po o se oli Se'i tuli atu se isi na te sue ae o totogi. A ou vaai i ou foliga Ua lava lea mo ita Mai mo peana e iloa mai Ita e afaloi le fia vaai. Ulu sa tuutuu A o lenei ua toe mamu O finagalo le ula e tafia iloa po ua e musu Talofa i lou ausulusulu Leai se tala, leai se upu Tauma oe i nei faalavelave na tutupu. A ou vaai i ou foliga Ua lava lea mo ita Mai mo peana e iloa mai Ita e afaloi le fia vaai. A'u sa ou seu tafiliga I le va lelei ma ona uiga O se maana mea o ia e le mafaatusaina. O matalasi tau saafia Tina o ona e te fiafia Ai talofa e i la ulu pe ua punitia. Wana oe lou fatu o a faingata O le ola nei Fusi maua i ou lima Mo au nei Taoto mai ai a ita Aua e te alu Ma e faalogoina Le tatalo o fatu O te tautino atu E te le toe alu. Ei tangia mai nosia Ai magalo i le alofa Ua sumalie le ona O le faalumaina Pe ata vava mamao Te tatalo mo oe Ne galo mai au i saumiti Te alofa ia oe Taoto mai ai a ita Aua e te alu Mai e faalogoina Le tatalo o fatu O te tautino atu E te le toe alu. Te ofo atu se alofa ua sili E te malu ai Faatau alofa Se mea alofa te umau E te taoto fiafia i lou moega O te leoleo oe Tali mai e so leo malu Baby ua na o oe Taoto mai ai a ita Aua e te alu. Le susuga ia Junior Vailua ma le pese ou te lē fia faatofa. E tutusa uma lava tatou, ua oo foi ia ou te le manao ou te faatofa atu i le tatou atunuu. Ia e paga, e i ai lava le taimi e faamaeaina ai le tatou tautua e pei o le itula e 5. Ia o tamusu lava ta te faatofa atu pe a ta le 5, ona o lou alofa ia i le tatou atunuu. Ioe, aemaise foi le tatou tautua i lenei afiafi. Faafetai tele lava foi le mafuta mai. Ia, ma le tou fiafia i faafiafiaga suifiloi o lo o tuuina atu. E i ai lava le pese foi lele, ia, e ta atu, ia, e te faasolo ai ou mafaufauga ma fai au feau tatau o le afiafi. E i ai foi pese foi lele e ta atu, ia, e te matua e gaioi, faagaioi mai lou tino i au faamalositino o le afiafi. Ia, ma pese foi lele e te, pei la o le pese lea na uma atu, a, pese lea na uma atu. Ia, ae manao se pei lava ona ou fai atu i le taimi ou te tautua ai, pe ou te tiute ai se i tulou le faafofoga mai a le Atua. So se taimi au te faia le upu lea. E le faailoaina le taimi e te uosi ai. A i ai lava le pese e ta atu e te fia uosi ai, se uosi. Pese lea na uma atu, o le pese a o le uosi. Ioe. E le faatulagaina ni taimi o le aso e te uosi ai. A o le a ua e fia manao lava e te uosi, se tu ane i luga, leai sau paga vai aluga na i na i le luma o le potu malolo. Se te fusi lava faapea le aluga ma e alu faapea. A, fusi lava ma e, ma e, ma e uosi faapea. Faatalofa atu i si o se Allen Solomona i Umanava, talofa e. Ia, talofa e nai nei tama sole, ia le usu le taeao, ia e manava ua po. Malo le galue Allen. Ia, manuia foi le faaiuga o le vaiaso. Ia, faapea foi le susuga ia, ia Iva Malaitai. Ia, ia, na, a, e, a e fia moe a le pese moe. Ia, faatalofa atu foi le susuga Pali'i Sina. Ia, malo, faafetai, mafuta mai. Easter Seui. Ia, faafetai. Ia, a ou vaai atu lava na e tou te fiafia i tatou faafiafiaga. Ia, ua ou fiafia foi. Taio, Taio po o Taio, a Tavita, ia, malo, faafetai tele lava le mafuta mai lenei taimi o le tatou tautua le siufofoga le laumua i Wellington, le 106.1 Famo, ia, aemaise foi le maimoaga i luga o tatou upega tafailagi, ia, o lo o maimoa mai ai le tatou atunuu. Margarita Moananu, ia, faafetai, faafetai tele lava. Ia, faafetai tele lava le mafuta mai, ia, i lenei taimi. Ia, Galuafi Leaupepe, malo, faafetai, faafetai lava le maimoa mai i le tatou polokalame, Aloasi Tui, ia, na, malo. O lea ua toe 20 minute, ona ta loa lea o le itula e 4. Ia, e maea loa le tatou pese lea, ia, ona avatu loa lea o tatou talafou ma tala mai Samoa, ia ma tatou mafuta i le polokalame mulimuli o le Apu Faatini. Ia, se i paia le itula e 5. Faatalofa atu foi i le faletua, ia, po o le tausi ia Luaiva Mapusua, ia, o lo o mafuta mai i ina i Brisbane i Ausetalia. Ia, o a mai le tau i ina i Brisbane, Luaiva? Ia, o lo o manaia foi le tatou pitonuu nei Porirua o lo o sulu matagofie le la. Ia manatu, ia, o lo o manuia uma ma sologa lelei ia fuafuaga foi, ia, o lenei foi afiafi i ina i Sini Ausetalia. O le pese la lea, ia, ua i te faapea se ese lava pese e tā mai e le alii lea o tasi i taimi faapenei. Ah, ia o pese lava aoga i le afiafi, manava o galuega, ia, faapea foi o na e te i totonu o le taavale, ia, ma le tinā o le aiga po o le tama o le aiga o na ua manava, ia, fai se tala fiafia, e a mai lou aso, ia, e ai ni mea na tutupu i le galuega, talatalanoa fiafia, pe a faapea o na ua agai i le fale i lenei taimi, ia, ae e mafuta mai lenei taimi. O le pese la nei, ou te au alofa atu ai, alofa atu ai le tautua a le sifoga laumua, mo outou uma lava, ia, na faigaluega i lenei aso. Totonu o galuega, le a lau galuega na fai i totonu o falefaigaluega, ia po o na foi e te fealuai pea i le taimi lenei i lau taavale, lau pasese ma taavale afi, e alofa tele atu, faamalo atu foi i le tatou polokalame ma le tautua a le siufofoga laumua, ia i galuega sa feagai ma outou. Le aufaigaluega uma, o ai lava, o fea lava le atunuu na sa faigaluega i lenei aso, po o na foi e te faigaluega mai, ia o le pese nei, e aualofa atu ai le tatou tautua ma mo outou uma lava, ia i so o se tafa o le lalolagi, ia aemaise foi Wellington ma Niu Sila atoa, i le pese nei. Toe 18 minute, ta le itula e 4. Maea loa le pese lea, ona soo loa lea ma tatou tala fou, ia ma tala mai Samoa, ia ma polokalame mulimuli o le Ape Foe Faatini a le Siufofoga o le Laumua i Wellington. Faatalofa atu foi le susuga ia Tagoai Ronnie Tutasi, malo lava, faafetai mafuta mai, ia lenei taimi o le tatou tautua. Pese ai aoga i totonu o le taavale ma totonu o le aiga. E le tina e E toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mo lenei vaega o le aoauli. Ua faaalia le faanoanoa o tamaiti aoga taaalo i le taaloga o le piiga i le Kolisi De La Salle i Magele i Aukilani ina ua gaoia la latou toniga fou i le vaiaso nei. O le aso na fuafua e ofuina ai la latou toniga fou na faaputu tupe ma maua ai le $5,000 mo le sailiga siamu pini i le aso. Na lipotia e le Leitio Niu Sila, o le toniga sa i totonu o le taavale a se tasi o faiaoga, lea sa gaoia i le taeao o le Aso Gafua. Na maua e leoleo le taavale i Glendon Park i le aoauli lava o le Aso Gafua, peitai, ua toesea le toniga sa i totonu. E faatoa fa masina talu ona tuufaatasia le aupii a le aoga ae ua 20 pine e manumalo ai i taaloga ma faasaoni ai mo le sailiga siamu pini lea e faataunuuina i le aso. E le i faigofie le sailiga tupe a le au ma o latou aiga e faaputu e faatau ai la latou toniga fou. O lo o auai atu le aupii i le sailiga siamu pini ma o lo o i ai le faatuatuaga a le faiaoga e manumalo i ni pine e ui i le faafitauli ua tulai mai. E le i lelei fautuaga ma le fesoasoani a le Healthline i le alii o Anthony Goodrich, na vili talosaga atu i se fesoasoani mo mafatiaga i le tiga o lona tua. Na fautuaina e le Healthline ia nofo i le fale ma fai ai ni togafitiga peitai na maua mulimuli ane e lana tuaoi ua maliu le tama 77 tausaga le matua i lona moega i le aso na sosoo ai. Na taua e le fomai e suesueina tino maliu e ui i le faaletonu o fautuaga na tuuina atu e le Healthline i le tama peitai e le mafai lava ona faasaoina lona soifua pe ana faia nisi togafitiga. Ua taofia e leoleo ni tagata se toalua ona o tuuaiga i lo latou talepeina ma le lauina atu i fafo o taavale gaoi i loto a taavale le atunuu. O le alii 21 tausaga le matua mai Upper Hutt, ma le isi taulealea 39 tausaga le matua mai Kalaiesitete, na pueina e leoleo i le aso ananafi. O nei alii o lo o molia i le faatauina atu o taavale gaoi ma le solia o le Tulafono o le Second Hand Dealers and Pawnbrokers Act 2004. Ua faaali ai se lipoti a le Komiti Filifilia ni fautuaga faaletulafono e uiga i Tulafono mo Charter Schools po o aoga tumaoti e fesoasoani le Malo e faatupe e ono solia feagaiga faava-o-Malo o tagata faigaluega faapea fefaatauaiga saoloto. O le fautuaga na tuuina atu i faipule i se pepa o faamatalaga le Regulatory Impact Statement, ae mulimuli ane toe logoina i latou o se ata faataitai ua faatulafonoina. O le isi lomiga na faasalalauina ma nisi o fautuaga na toe faaleleia. E le i faasalalauina e le Leitio Niu Sila i lea taimi ona o le maaleale o le Tulafono, ae na tapa i ai le PSA mo ni fautuaga i le taimi na tuuina atu ai i le Komiti Filifilia mo Aoga ma Tagata Faigaluega ma faasalalauina ai e le Leitio Niu Sila ia faamatalaga. I se lipoti laitiiti a le Vaega Faaupufai a le Labour e uiga i le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o Aoga na faaalia ai ia fautuaga ma taumafaiga ina ia taofia faipule ma tagata lautele mai le vaavaai i ai pei ona faalauiloa ananafi. O le fautuaga e faapea, o le taofia o tagata faigaluega i charter schools e auai i maliliega tuufaatasi mo le tele o fale faigaluega ua taua o Multi-Employer Collective Agreements e ono soli ai noataga a le Faalapotopotoga o Leipa Faava-o-Malo. Na taua i le sooupu mo mataupu tau i fale faigaluega ma le saogalemu a le Pati a le Labour, Camilla Belich, e itiiti ifo ma le 20 tausaga talu ona i ai ia maliliega faifaatasi a tagata faigaluega i le atunuu, ma e masani lava ona maua avanoa mo isi tagata faigaluega i Niu Sila. Peitai, na teena e le Minisita Lagolago o Aoga David Seymour, o le o lo o taulamua i le vaaiga o le toe faaofi mai o charter schools, na teena fautuaga i ni popolega o lo o i ai ma saunoa e le o i ai se faamata'u i le Tulafono mo Aiatatau. Pe tatau i talavou ona sue i suega maualuga o le NCEA i le faitau tusi ma le numera a o le i sauni. O se fesili o lo o feagai ma aoga i le atunuu, a o sauni atu ai i suega o le faitau tusi, numera ma le tusitusi. Na faailoa e faiaoga i le Leitio Niu Sila, e toatele tamaiti aoga e moomia le faamasani i le faiga o suega i luga o le initaneti, ae o le silia ma le faalua ona lē pasi le mafuaaga e faatutugata ai isi tamaiti e toe lesitala. Na lipotia e faiaoga, o le toatele o tupulaga na lesitala e sue i suega o le faitau tusi o le numera ma le tusitusi i luga le initaneti mai le aso 9 i le aso 20 o Setema na lē manuia i suega na faia iā Me. E na o le 46% o tamaiti aoga e 55,000 na taumafai le suega o le numera na faamanuiaina ma o le faitau tusi ma le tusitusi na pasi le 59 ma le 56%. O le toatele o tamaiti na taumafai e sue iā Me e mai le tausaga 10 ae tusa ma le 20,000 e i le tausaga 11. E silia ma le faatolu na lē pasi le toatele o talavou i vasega 10 ma le 11 e tusa ai ma lipoti. Na faailoa e faiaoga i le Radio New Zealand, latou te vave manaomiaina ni faamatalaga manino mai i suega taitasi, ina ia latou iloa ai po o fea le vaega tonu e moomia ai e tamaiti aoga le fesoasoani ma le lagolago. Na latou mananao foi ia vave maua faaiuga o suega ina ia lava le taimi e tapena ai i latou na lē manuia mo le isi taamilosaga o suega. E $5,000 le tupe ua faatonuina se landlord ia totogi atu i ni tagata nofomau totogi ina ua pau se tasi i totonu o le fola o le umukuka o le fale. Na maua e le Faamasinoga mo Fale e le i faia e le landlord ni galuega faaleleia i le fale nofomau totogi na mafua ai lea faalavelave. O tagata nofomau totogi e toafa na nonofo i se fale e lima potu moe, tolu fale taele i Kohimarama i Aukilani ia Setema o le 2021. Na latou totogiina le $900 i le vaiaso. Ia Novema 2022, na logoina ai e i latou le na vaaia le fale, ua amata ona afaina le fola o le fale i le susū mai i timuga, peitai e le i faia i ai se galuega. O le aso muamua o Me le 2023, na faafesootai ai e le au nofo mau totogi le e anaina le fale. Ua pau i lalo isi tiles o le umukuka ma ua faigata ai ona tatala le faitotoa o le fale tamea. Na toe logoina le landlord i le aso 15 o Me ina ua pau se tasi o i latou i totonu o le fola o le umukuka ona o le pala o le fola. Na tali le pule o le fale ma faatulaga se konekarate e alu atu e vaai i mea na faaleagaina fuafua mo le aso 20 o Me. E ui i le tele o talosaga i mea e faaleleia o le fale, e le i iloga na faia i ai ni galuega faaleleia, ae i le aso 2 o Iuni, na auina atu ai e i latou na nonofo i le fale se tusi talosaga ina ia faatumuina le pū ma faaleleia i totonu o le 14 aso. E tele vaega e le i faamalieina ai i latou na iu ai ina ave le landlord i le Tenancy Tribunal. O le iuga o le faamasinoga na faatonuina ai ina ia totogi atu le $5,000 ia i latou na nofo mau totogi i le fale. O lo o tausailia se tamaitai turisi Ausetalia na leiloa i se vaega o Tongariro i se pepa o faamatalaga a leoleo na taua ai o Elizabeth Wilker, 67 tausaga le matua, sa asiasi mai i Niu Sila mai i Ausetalia ma e le i toe foi i le aso na faatulaga e toe taliu ai i Ausetalia. E i ai le talitonuga na tuua e Wilker le nofoaga na nofo ai i Tongariro i le aso 30 o Aukuso ma sa fuafua e malaga ese ma Aukilani i le aso lava lea. O lo o popole lona aiga ma o lo o faia pea suesuega a leoleo. Tala mai le Pasefika, o le aso ua fuafua e taunuu ai le Afioga le Tama Paia po o le Taitai o le Ekalesia Katoliko i le Lalolagi Pope Faranisisi i Papua New Guinea. Ua 30 tausaga talu ona malaga asiasi se pope i se atunuu o le Pasefika i Saute. O le asiasiga mulimuli lava na asiasi atu ai Pope Ioane Paulo le Lua i Papua New Guinea i le 1995. O le malaga asiasi o Pope Faranisisi o se faamoemoe mo aso e 11 e asia ai le laumua i Port Moresby ma Vanimo mai i le aso agai atu i le aso 9 o Setema. E silia ma le 37,000 tagata ua uma ona lesitala e auai i le Misa i le Aso Sa, ma o le a taulai le vaai mamao i tupulaga talavou e leai ni galuega ma i latou ua aafia olaga i le faaaogaina o fualaau faasaina. E oo atu i le 4,000 tagata po o leoleo ua uma ona aoaoina aua le puipuiga ma le leoina o le Tama Paia a o ia i Papua New Guinea, ma o lo o naunau e feiloai atu i tamaiti o lo o nonofo i luga o le auala. E 23 tausaga le matua o se alo Samoa, Felix So'o June, na malaga mai i lalo o le polokalame mo galuega faavaitaimi, na ia mauaina le tulaga muamua i le tauvaga tusigatala sa faia e le RSE Scheme i se koniferenisi i Niu Sila. O lana tala na tusia, na filifili mai i le silia ma le 100 o tala ma faamaumauga, na ia faaalia ai le auala na suia ai e le polokalame mo galuega faavaitaimi lona olaga ma lona aiga talu mai le 2022. Na amata le faigamalaga malaga mai a Felix i le tele o luitau. O Felix e sau mai le afioaga o Nofoalii i Samoa ma ua le toe aoga i le aoga maualuga na i ai. Sa feagai o ia ma le galuega fita o le tausiga o lona aiga, faapea ona uso e toafa ma ona tuafafine e toalua ma ona matua. Na ia vaaia le faigata o le olaga i Samoa ma faanoanoa i le vaai atu i si ona tinā i tulaga o le mativa, lea na finau ai ma taitaiina mai o ia mo galuega faavaitaimi. Ina ua faatoa taunuu i Hastings i Niu Sila, sa fou ia te ia lea lalolagi. O lana sini autū, o le faasaoina lea o se tupe e faalautele ai le fale o lona aiga ma faia se fale ui i totonu o le fale i Samoa ina ia aua ne i toe savali mamao lona tinā. E ui i le faigata ma le tau faamasani le olaga i nei atunuu, ae na ausia e Felix ia naunautaiga i totonu o le 7 masina. Na ia faatauina foi se masini tālavalava e taofia mai ai si ona tinā i le alu e tālavalava i le vai o lo latou nuu. O le toe fo'i mai mo le tausaga lona lua, na suia ai le vaai mamao a lea alii. Sa ia sefe le tupe ma le filiga e faatau ai se taxi mo lona tamā, lea na maua ai se tupe faaopoopo ma faatau ai se pusa aisa e fesoasoani ai i le teuina o taumafa. O le isi faamoemoega mo ia, o le tatalaina lea o se tama'i faleaiga e lata ane i le Kolisi o Nuuausala e faamalie ai manaoga o fanau aoga ma o latou aiga. O lenei atinae ua atagia ai lona naunauta'i e faaaoga avanoa ua saunia e polokalame mo galuega faavaitaimi mo le manuia o aiga ma nuu. O le faalauiloaina o le manumalo o Felix i le tauvaga tusitala o se mitamitaga tele mo i latou uma o lo o auai ai. Na faalauiloaina le manumalo o Felix i luma o le aufaipisinisi ma le aufaifaatoaga i Niu Sila i se koniferenisi na faia i le aso 28 o Aukuso i Tauranga. E le i mafai ona auai atu Felix i lea sauniga ona ua toe taliu i Samoa, ae o le sui mai le kamupani a le Johnny Apple Seeding, Afioga Toosavili Lance Thompson, lea na ia taliaina le faailoga mo ia. I taʻaloga, ua faalauiloa mai le au a le Olopeleki o le a toe taaalo ma le au a Aferika i le vaveao o le Aso Sa i Cape Town. O le numera 1 ua i ai Tamaiti Williams, 2 Codie Taylor, 3 Tyrell Lomax, 4 Scott Barrett o le kapeteni, 5 Tupou Vaa'i, 6 Wallace Stiti, 7 Sam Cane, 8 Ardie Savea, 9 Cortez Ratima, 10 Damian McKenzie, Mark Tele'a 11, Jody Barrett 12, 13 Rieko Ioane, 14 Seviu Reece, ma le numera 15 Will Jordan. O le au faaleoleo ua i ai Asafo Aumua, Ofa Tu'ungafasi, Fletcher Newell, Sam Darry, Luke Jacobson, TJ Perenara, Anton Linnett-Brown ma Beauden Barrett. Ua maliu le tamaitai Uganda Rebecca Cheptegei, na tausinio i le malafoni i le Olympeka i Pali Farani na se i mavae atu nei, mai le susunuina e lana uo tama i Kenya. Na lipotia le au faasalalau a Kenya ma Uganda e faapea, o Cheptegei, 33 tausaga le matua, na tauvā i le Olympeka i Pale, ma na mū le sili atu ma le 75% o lona tino i ni gaioiga a lana uo tama i le Aso Sa, ma avea ai o ia ma tamaitai taalo lona tolu ua faasiotia i le atunuu talu mai Oketopa 2021. Ua faaoo faamaisega a le Komiti o le Olympeka i aiga ma uo o le ua maliu. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli. E faatalofa atu lenei aoauli i tala fou mai Samoa i sona faaopoopoga lenei usi mai e le faafofoga. O le sainia o le feagaiga i le va o falemai faaitumalo i le motu i Upolu ma sui o le Komiti o Fono Faavae a nisi o itumalo, ina ia mafai ona o latou mataituina le faamamaina ma le tausia lelei o ia falemai. Saunoa le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, Valasi Luapitofanua Toogamaga Tafito Selesele, o le tiute lea sa gafa ma nisi o konekarate, peitai. Ua ave ni tagata faipisinisi foi ia i tua latou te faia, e ave i aumaga, pule lava latou, ia ave i autalavou, o ni ekalesia o fia maua ni latou seleni. Saunoa le Afioga a Valasi, o le totogi ua fuafuaina e tuuina atu mo i latou i lenei faiga fou. E 1500 i le 3 masina le teuga po o le fufuluina o le falemai. Ae tele o isi falemai a ka asiasi atu ia au poga levelevea, Ia, e le mama, a o le tonu la lena lea ua i ai le faamoemoe mo mea ia. Ma o le 1500 e toese mai le paketi a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Taumafai lava ia sau i lalo o le paketi a le Ministry of Health. A uma ona teu ma faatino ia galuega pei ona ou faamalamalama, e monitor e le Soifua Maloloina. Le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Valasi Luapitofanua Toogamaga Tafito Selesele. E maoae le lagolagosua i itumalo ma afioaga sa o latou lagolagoina ia tamaitai tausala e toa-15 i lo latou sao i le tapenaina o lau taavale teuteuina e faalauiloa ai tausala ma faamaimoa ai foi le mamalu o le atunuu i le taeao analeila. Ma momoli ai pea lava le feau po o le sini autu o lenei teuila ina ia faaitiitia le faaaogaina o lapisi uga ma ia faatumauina le tumama ma foliga lanumeamata o Samoa. O le polokalame na fuafuaina e amata mai le solo mai Matautu e agai mai luma maota o le Malo ma saunoa ai le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga Tuala Iosefo Ponifasio, e tapuni aloaia ai le teuila lona 34 o lenei tausaga 2024. O le pō a taeao le vaega mulimuli o le tauvaga e faamaea ai vaega totoe o le tauvaga ma filifili ai le tausala o le a pale mai e avea ma tausala o le atunuu ma agavaa e sao atu i le tauvaga o le Pasefika ina ia faatumauina le pale o lo o tauaveina i le tausala o Samoa Moemoana Safatoa Schwenkie. O nisi o taavale teuteuina i le taeao nei, na faalauiloa ai lava le feau tauave o lo o molimoli pea i le atunuu ma le lalolagi, ia taofia nei loa sauaga i tinā ma tamaitai. I le maea ai o le saunoaga a le Afioga i le Sui Palemia, ona tatala ai lea o le avanoa e saasaa ai le tausala a le atunuu mo le taimi mulimuli i luma o tagata Samoa a o le i toeseina atu le pale i se o le a filifilia. Ua toe 7 vaiaso ona amatalia lea o le fonotaga tele a Taitai o Malo o le Taupulega o le a tali malo ai lo tatou atunuu i le masina fou. A ua faailoa e le Afioga i le Tamaitai Palemia le faatupega atoa o lenei faamoemoe. O tupe faaagaaga ia i le Tala o le Tupe lea ua mavae, e 20 miliona. Ia o le Tala o le Tupe lea e faagasolo nei e 20 miliona. O lona uiga e 40. Ia, o tatou tupe foi lea e maua mai e tauala mai i tatou faletalimalo. O nisi o ni togi pau foi lea, ni fees ma ni mea faapena. Ae o le tupe lena o lea e faaagaaga mo le taimi nei. Ia, ae tele foi ia fesoasoani in kind, o lea o lo o aumai a tatou paaga. Tusa o la e faatupe e latou. Ae na fesiligia foi le faatalanoaga ma lau tusitala le Taitai o le atunuu i sona silafia i se vaega tupe e ono faamanuiaina ai lo tatou atunuu talimalo, po o se tupe faaopoopo foi i lo tatou tamaoaiga. Ia e le o iloa i lena taimi se i tatou tilotilo i tagata e omai ma tupe maua. Ia ma o le uiga lena o le talimalo, e mautinoa le tupe alu, ia ae taumate le tupe maua. E 12 komiti galulue ua filifilia i le Kapeneta mo le manuia o vaega eseese o le taligamalo e aofia ai ma faletalimalo, o le vaa meli, ma nisi o nofoaga o le a faamautu ai le au usufono, o le vaega o le puipuiga, o le toai taunuu o Malo ma le toe faamavae atu, tulaga e tau i a latou taumafa ma le tausiga faamaimoaina mo ni tafaoga faataamilo i le atunuu, atoa ai ma faatalanoaga i televise e le gata i Samoa nei, a o le au tusitala ma kamupani televise mai atunuu i fafo. O tala ia o lenei aoauli mo le tatou atunuu, manuia le faaiuga o le vaiaso, faasoifua ia. Free. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Ua 11 minute ua tea nei le itula e 4, le faafofoga mai foi o le tatou atunuu ma le tautua faaauau pea i luga o le alaleo o le 106.1 Famoa, ia e faapea foi le maimoaga i nisi o le tatou atunuu. Ia o lo o maimoa mai luga o le Facebook ma le tatou YouTube lenei taimi, aemaise o le tatou app le Samoa Capital Radio app. Lenei afiafi, ia ua tatou taunuu mai i le toe itula mulimuli o le tautua le sifoga laumua, e le gata o lenei aso, ia aemaise foi o lenei vaiaso, le aso Faraile lenei, le aso 9, le aso 6, ia le vaai la, le ua oo i le aso 9 ae le iloa le aso 6. O le aso 6, ia mea le iloa ai mo le mea o le, o le ua fetuunai numera. Ioe, o le aso 6, ia o le masina e 9, ia po o le masina o Setema 2024. Polokalame lea foi faatini. E faatini ai foi foe le ae le tautua, ia e le gata le siufofoga o le laumua ma lana tautua o lenei aso, aemaise o lenei vaiaso, ia e faapea foi le tatou atunuu e latou foi sa galulue mai le nei foi vaiaso, aemaise o le taeao na leila lea ua manava galuega, ua taunuu foi le toatele i aiga, ia ma mafuta mai ai ma faafofoga mai ai foi ia i totonu o maota ma laoa lenei taimi i le maea ai foi o ngā o aoga a nai fanau. Ia aemaise foi o i latou foi o lo o faaauau pea ia galuega lenei vaega o le afiafi i le manaia o le susulu matagofie mai o le la, ia lea ua amata ona faasipa mai le la ia i lona nofoaga masani, ia a o agai atu ai ia i le goto ai foi i le afiafi ananei. 12 minute tea i nei le itula e 4, le sifoga laumua polokalame mulimuli o le apu foi faatini ia mo lenei foi aso, ia aemaise foi o lenei vaiaso. Ia toe faamalo atu lenei taimi, o ai lava sa galue lenei aso, aemaise o lenei vaiaso, ua iu ma le manuia galuega, faamalo foi ma momoli foi le tatou faafetai ia, ia i latou foi sa tatalo mo tatou galuega o lenei aso ma lenei vaiaso, ia aemaise foi i auauna a le Atua, ia pei o le latou foi lea galuega tausi, ia, o le tatalo mo tatou ia e o uso i galuega. Ia, momoli foi le faafetai i le auaunaga, ia, ma le matafaioi a auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia e le gata i lea o lo o manatua pea i tatou e tatalo nai o tatou matua matutua i totonu o aiga i lea aso ma le aso, ia aemaise foi nai matua o lo o tatalo mai totonu o maota gasegase ma maota o tagata matutua. Ia, lea ua tatou tini taunuu mai ai i le toe itula mulimuli o le tautua a le sifoga le laumua, ia, a o lo o maua pea e le aufaigaluega le malosi i le tino, ia, aua lava foi le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu. Malo le tatalo, malo le tapuai, malo foi le tauatai i galuega foi o lenei aso. 13 minute tea nei le itula e 4. Ia, e manatu foi na ua toatele foi le tatou atunuu ua taunuu foi i aiga, ia, i lenei foi aso, ia, e a mai lou, lou aso sa e galue ai, e a mai le galuega o lenei aso, ia, aemaise foi, ia, o le fesili foi e tuuina atu ia i tatou sa nofo fale, e a mai le tapuaiga lenei aso, ia, i totonu o maota ma laoa. Sa manuia, ia pe sa le manuia, ia, na ia te oe le tali o fesili e pei ona tuuina atu. Ia faapea sa manuia lau galuega lenei aso, sa fai fiafia, ia lea la ua iu ma le manuia ai. Ia, viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua toe taitai filemu le soifua foi ma le ola o le tatou atunuu ina ua manava ai foi galuega o lenei aso. Malo le tauatai tiute ma faiva, le siufofoga lenei o le laumua i Wellington, 14 minute tea i nei le itula e 4 ta le 5, ona maea lea o le tatou tautua o lenei aso. Ia, lea la tatou o i sina pese lenei, ia, e vae ai foe, ia tatou talatalanoa foi laia i ni vaega taua ma ni faamanatu taua, ia, e molimoli atu e ala le tautua lenei a le siufofoga laumua, ia mo aiga uma lava, ia aemaise le tatou agai atu foi ia i le faaiuga foi o lenei vaiaso. A lea la a avatu le tatou pese lea, ia foi mai, ia mai foi ni tatou faamanatu taua, ia mo le tatou atunuu. Faatalofa atu i le susuga Pelema Faatoatoa lea e mafuta mai, ia faapea foi ia le tama tele lea o Aveau, Naama Aveau, ia o lo o mafuta mai Aukilani. Aveau, ia tama lelei. Malo faafetai. Siufofoga laumua i Wellington, faafiafiaga o lenei taimi o le afiafi, o ka se manaia o le afiafi. O le afiafi o le savalivali. Afai na faasola mai oe i Niu Sila, ia o le pese lenei e alofa atu ai mo outou ina faasoasola mai i Niu Sila. Yeah. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Lima minute le ua tea le fa. Manava galuega le malu tatou atunuu. Faamalo atu ai nei a The Basi. Lucy ia Pita agai atu i lau vaa. Lucy ia Shane. Faamalo atu ai foi la Lucy ia Terminator Soul. Agai atu le Shack City. Ia ma se foi faamalo atu laga kamo Michael. Malo Lucy ia Wayne. E rate le fai pulou le le malo Perry. Faamalo atu ai pasi uma foi le motele Salafai. E anoa maa. Tuleawa atua le iua atua. Ia le faasolo nei Safata. Aiga le Tai. Le Tua Ana. Solo mai le faletua Masaga. Ia mai itumalo uma i so tatou atunuu. Ave pasi uma malo le milomilo. O au nei o le ave pasi o matua uma o kusa o masaini o tagata taupaase. Tuli oso mai le agi pasese. Popo mai o lo kau au. Au e ka peke o au mea ua galu. Masi o tala. Pa mole mole au kusau. Oki ai le malaga usu, ma o le oso ai o le fia fusu. Oki ai ma le malaga moe, ia o kou pe ongi cowboy. Ba makasala mo mai, pe fai mai o ke alu sau ai. Tiwa foe whakale ua sole le langi. Oki ai le malaga usu, ma o le oso ai o le fia fusu. Oki ai ma le malaga moe, ia o kou pe ongi cowboy. Ba makasala mo mai, pe fai mai o ke alu sau ai. Tiwa foe whakale ua sole le langi. Amai ki a onga ava o le pasese, ko kongi a kope a e o ku ese. E ke pi le tax ale apo ka amu. Fa ava pasese ale au kuku. O e waka si e fa mama i e leo kele se i sumu i lunga le piko i kua awa e ka whalue ma ngapa ngaluenga ma lo le ngalue. O au nei o le ave pasi o matua uma o kusa o masaini o tagata taupaase. Tuli oso mai le agi pasese. Popo mai o lo kau au. Au e ka pepe o au mea ua galu. Masi o tala. Pa mole mole au kusau. Pisa, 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 oh, lau pasese ua baba, oh, lau supukaku ua kaumaku, oh, lau pasese ua vaisimalo. Pisa, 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 oh, T.O.P. Mangaia le po, oh. Pisa, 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 oh, T.O.P. o si au liki, oh. Lua kanga kalo male ako mau kengi fai mai koe papalengi. Au ka kai lo ka ngau, fiu whakali wele koe sau. Le lau le umaka i kupe, malolo ulu pe i oe o se ume. Moku lau longo i le ova o lau kaupe. Tua kanga kalo male ako mau kengi fai mai koe papalengi. Au ka kai lo ka ngau, fiu whakali wele koe sau. Le lau le umaka i kupe, malolo ulu pe i oe o se ume. Moku lau longo i le ova o lau kaupe. O au nei o le ave pasi o matua uma o kusa o masaini o tagata taupaase. Tuli oso mai le agi pasese. Popo mai o lo kau au. Au e ka pepe o au mea ua galu. Masi o tala. Pa mole mole au kusau. Pisa, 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 oh, lau pasese ua baba, oh, lau supukaku ua kaumaku, oh, lau pasese ua vaisimalo. Pisa, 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 oh, T.O.P. Mangaia le po, oh. Pisa, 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 oh, T.O.P. o si au liki, oh. O au nei o le ave pasi o matua uma o kusa o masaini o tagata taupaase. Tuli oso mai le agi pasese. Popo mai o lo kau au. Au e ka pepe o au mea ua galu. Masi o tala. Pa mole mole au kusau. Ia lena, ae vivini loa ma le tatou moa lena, ea ua afiafi le tatou atunuu i Samoa e tatou te faalogoina ai ia leo ia o moa. Ioe, o le vivini. Ia, o aso Faraile i le tatou atunuu ai i Samoa, pei o le aso lea e ese lota fiafia ai ua ua. E le gata ua uma, e le faapea o lota augata e alu i aoga, i le aoga, leai a ua ta fiafia ua, ua maea ia aoga, ia o lea foi la a tafafao ma taaalo i, i taimi o, foi lele i le afiafi, i taimi, taimi faapenei. Ah. Ia, ah, ua voli, ia, o lakapi foi ia e fai i luma o le fale. So se taaloga i afiafi faapenei i le tuu o aoga. O le manaia ia o, o ia foi faalogona i aso la. Ah, ia o lo o faaauau pea i lenei taimi, ia ua seasea toe tutusa aso nei ma aso la. O aso la, oka se manaia o nuu ma afioaga i afiafi o Aso Faraile ma Aso Toonai. Pei e tumutumu foi lele ua tele ina toe foi atu uma tagata ia sa faigaluega i Apia, ia po o Salelologa i fea foi, i aiga i tua ma nuu i tua. Ia ua manaia ia ua pei lava o le Kerisimasi le fiafia, te vaai atu i lea tamaitiiti sa aoga i Apia, te vaai atu i lea teineitiiti sa aoga i isi aoga ia i fea lele, i isi kolisi, a. Pei ua toe o atu uma e tuua atu i Aso Faraile, ia, ma Aso Sa i aiga. Ia ona toe foi ai foi lea i le aoauli o le Aso Sa i Upolu, ia po o nisi foi o aoga i le motu tele i Salafai. Manaia ia o lagona i taimi faapenei o le afiafi i Samoa. Ia, se vagana ai le tagata foi lele e le i soifua ae i Samoa, ia na te le lagonaina lagona o taimi faapenei. Ia, manuia ma faigamalaga o le a outou o le a sauni malaga foi i Samoa i lenei foi vaiaso, aemaise le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, na e te silafia e oe tulaga e tatau ona puipui ai lou soifua maloloina, ia pe a agai i Samoa, ia o fualaau e tatau ona ave, ia lava tapena ia vaega faapena, ia e puipui ai lou soifua maloloina i Samoa ua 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 pepesi foi a faamai si o tatou atunuu. Ia ma le isi vaega, na ona faamanatu pea, ua tatou, o lo o tatou feoai pea ma tatou ola faatasi se i tulou, ia ma le faamai o le Koviti. Ioe. Tele lava nisi o lo o mamai, ia, o lo o, ia e pei lava ua, foi lele ua alu lava pei o le pepesi a le fulu lea i le taimi lenei. A, tele lava o tagata, ia, tiga na mamai, a la e o lava e faigaluega. Ia ua masani ai tatou. A, ia nai faamanatu na o le, o le afiafi, ia mo i latou foi o le a sauni malaga. Ia, tau ona tapena lelei ia faigamalaga i Samoa, ia ave ni kulimi ma ni vaega uma faapena e puipuia ai, ia aemaise lava nai fanau. O le isi vaega lea ua ta matauina foi, aemaise foi ia nai fanau foi e ave i Samoa, se ua le o se a se a toe maua le tulaga foi lele mo le se i tulou a le faamai foi lele o le foi mai ua papala. A, tailo i nisi tamaiti ma nisi fanau foi lele toe foi mai i Niu Sila po o Ausetalia po o Amerika. Ia o aso la, sole. E foi mai loa le ia tamaiti ua papala, ave i fomai. A, a o le vaitaimi nei, ua seasea ta vaai i ni tamaiti foi lele e foi mai ae toe ave i le fomai ua, ua pisi ai le faamai lea o le papala mai Samoa. Le iloa po o le, o le iloa po o le lelei o le puipuiga o, o le, o le foi lele taimi la e malaga i Samoa, o le o ma ave ni vai, a, ma, ia vai foi lele e togafitia ai ia nai fanau iti, ia pe a o i Samoa. O se itu lelei ma se itu taua lena, ia, ae e faamanatu pea ia le tatou faamuamua pea le tatou soifua maloloina. A, o isi tagata ua tama, foi lele ua tafaanoanoa ta vaai atu i lenei taimi, oka se malolosi, malolosi e le seasea mamai. Ia ta te tei lava le ta vaai atu, ia ua maliu se i tulou lava lenei afiafi, maliu, a, ia e tau mai o se ma'i oso. A, mea foi lea e taua ai le siaki o le fomai. Pe te le ma'i, pe te ma'i, e tatau lava ona i ai se taimi e te alu e siaki le fomai. Ia, aua foi lou soifua maloloina. Tatou uma, a. 29 minute o tea nei le itula e 4, faatalofa atu i le susuga Misilifi, talofa Misilifi. Ia, manuia foi lenei afiafi. Ia, ae faatalofa foi i le susuga, ia faletua a Fegau ia Isila, ia, aemaise foi le uso ia Niko Laulu, ui, ua sau le sikoa a le tamaloa Niko alii taaloga a le Olopeleki ma Afrika i Saute alii. Fia, fia Niko? 27 ia le Olopeleki, ae 17 ia, ia Afrika i Saute. Hai, manaia. O le tasi lea taaloga mataina lea a tulituli e le toatele ma tamata ai maimoa i le faaiuga o le vaiaso. Aua o lea ua faiaina Niu Sila i le taaloga muamua. Ia, o lona uiga, e le taumate la le matuā faigata o le taaloga mulimuli. A, taaloga lea mulimuli lea e faataunuina le vaveao o le Aso Sa i taimi Niu Sila. Ia, ae nai faamanatu na o lenei foi auli, a, lenei foi afiafi i le tatou polokalame mulimuli o le foi faatini ia i le tatou atunuu i latou la sauni malaga. O le, o le mea lea ua i ai alii Sole, ta, pei, pei lava o la e o i Savaii tagata ia o atu i Niu Sila e o i Samoa. O isi tagata na ta vaai atu, ta vaai anapo, ae te ou vaai atu nei ua tuu mai Samoa. Faapea sole, a, o le feoai a tagata sole, ia, ona ua pau foi lava ua, a, e moni lava foi i le taugata o pasese, ia ae le o foi ai lava ia le tatou atunuu ona o le osiosi aiga. Aua e mafua ona toatele le tatou atunuu e agai i Samoa ona o le osiga o aiga, ioe, i mea fai a aiga ma mea faapena. Ua afa le fa le siufofoga o le laumua i Wellington ma le polokalame le foe faatini, ia faapea ona e fafaga ni au moa, ia ma e faalogologo mai Samoa. Ia ua taimi ane fafaga ai moa ma puaa se i tulou a. Ai, e le galo la ta galuega, la ta galuega na fai i aso la, o le fafagaina o moa ma puaa. Ma le faiga o le saka. Ia, ia lena. Afa le fa le siufofoga o le laumua, polokalame le foe faatini. le tau afiafi, vaavaai i le poto o le la. Manatua loa i si ou loto, e i o mea uma i le palapala. Le manaia o le mafutaga, a matua ma nai fanau. Ae o le atuua mea uma, pe a oo mai le valaau. Fiafiaga o lenei lalolagi, mai mai e iu uma lava i le lepafi. Ae fai mai foi o le poto, o nā mea uma o le ai a le matagi. So ia te sone nau nau, le lalolagi ma ona tuina nau. A fai e iku lo taola, le aso lea o lo taua whamasinoga. O puapuaga o le olaga, i le faiga tau mea uma lava. Le fiafia sau ma toe mo atu, e pei o le lae sa ma toe moto atu. A o fea e le saolotoga, e mapu ai faiga tau le pologa. Na o le lagi lo tanu moni, te te pepese ai ma oli oli. Fiafiaga o lenei lalolagi, mai mai e iu uma lava i le lepafi. Ae fai mai foi o le poto, o nā mea uma o le ai a le matagi. So ia te sone nau nau, le lalolagi ma ona tuina nau. A fai e iku lo taola, le aso lea o lo taua whamasinoga. O le a e la sautali, le a uma o lenei lalolagi, le malo ea o le saolotoga, o le liliva o ni pomale. E matua leaga le iuga o lenei olaga, i le le faatuatua o le tagata le malamalama, i le pupula mai o lana afioga, e te talia ia tamomo'oga, e ala atu lea i talosaga i aso uma o lenei olaga. Fiafiaga o lenei lalolagi, mai mai e iu uma lava i le le pafi, ae fai mai foi o le poto, o nā mea uma o le ai a le matagi. So ia te sona naunau, le lalolagi ma ona tuina nau. Afai e iku lo taola, le aso lea o lo taua famasino. Le faafiafiaga ma le afipese le matagi mai Sasae nofo i le tau afiafi. Ia, ina ua toe 26 minute ona tā lea o le itula e 5, maea le tatou tautua pe a tā le 5. Ia, lea ua i le tatou valaau lea e taumafai mai. Ia, pe se tagata sa masani ona fafaga moa, ia, a la e tafaofao mai le fale o le isi aiga. Talofa le valaau. Ia, soifua manuia i Oi. le susuga. Malo Ia, soifua le lua. mea e fafaga moa e tafao i le isi aiga. Manaia le, manaia le pese a, nofo i le tau afiafi ma vaai i le goto atu o le la. Na tonu a ua e maua mai lupe matasila. Ia, le lua. Taimi la le ngā, ia ua, ua, le taimi ua, taimi nei la ua, ua vela le saka, gaugau e kope le saka i le afiafi. Ia, lena. Ai alu la taalo i luma i le malae kilikiki lakapi. Ia, ia. Voli, Ia, lena. Ia kilikiki foi lele fai, fai vai ulu foi ia, Ia. O lelei oe i le afiafi o le Aso Faraile. Afiafi o le Aso Faraile. Ae, e foi lele, ae iu lelei la le ituaiga, maiti foi le tafao, a lea sa fai, sa ua uma lelei ona fafaga puaa se i tulou ma, ma foi ona fafaga moa. La la e alu e tafao, a lea e leai se mea e popole ai. A o le tama foi la le lele, e fiu e tauvalaau la e foi le tafao mai le fale o le isi aiga, a la e lakapi mai le isi aiga. A, le taimi e toe foi mai ai le afiafi. Taimi la na e ua ili la le pu o le sa lea faatoa tau pao le saka a. Ia auē. Ia vaai la i ai i le taimi na e na o sina sasi a salulima. E sao lelei. Ia lea ua uma na pe sa fai la aso e le popole le fasi. Na, a ia malie le tafao. Malie muamua le loto ia tafao faatoa sau ai loa lea. Sao lelei. Mo'i lelei le saunoaga. Ia, e le mafai na galo na vaitaimi i le ta, i tatou atunuu. E le mafai na aveesea ma ia, afiafi la faapenei Aso Faraile a. Ia, lena. Ia, po o le taimi nei la ua ota saofai la e e lalaga ni ato auā ka meamata ia e ave i le maketi i le Aso Toonai. Ia, lena, ia. Ia, sa, ia, o nei vaitaimi ua ta vaai atu, ua faatau i taga pepa, a, ua fua i taga pepa meamata ma. Ia, mo'i lelei. A o aso ia e uma ia na lalaga lea ia lea o ato e ave auā le faatauga talo lea e alu i le Aso Toonai. Aso Toonai, a, ia, e sao lelei ia. Ia, aemaise foi le taimi faapenei ua lea la lata foi ina ili le vavao foi lele i le i le afiafi. Tama foi la e le lakapi i luma o le fale aiga lea, na ona ta le taimi o le faigalotu, totofu uma i totonu o le fale lea sa fai lakapi, sa fai le faafu i luma. Ia, na, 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 ta, na, na usu mai le pese foi lele ave le pepese tama. Elele, oh, ah, pei ia se au fai pese na. Ia leo, ia pe faase, ah, whakase atu ai lunga o le paepae maa o lena aiga. Pese. Ia, ke i le faalogo atu mai le faiga o le tatalo a le toeaina. Ia, ia. Ia, le Atua e o le faiga lea o matou e tofu ai so o se fale ae oo i le taimi e aai ai, ai tamaitiiti i lona fale. E le, e le mafai ona galo ia le soifuaga i si o tatou atunuu. Susu, vage a foi, afai, tigaga susu le ieie la e sulu. Ia, lena. Ae amene lava le loto nofonofo ma faatagatalanoa ia i ina e vaavaai po o le a le mea ai a lena aiga e fai. Ah. E sao lelei, sorry. Galo, e le taitai galo mea sa tutupu. Mo'i lelei. Ia, aua e mafai, e manaia lava le fai ma tatou talatalanoa ia e toe manatua ai ma, a, ia faamatalatala foi nai a tatou fanau le soifuaga ma le olaga sa, a. Tala i ai ma. Ia, lena. Ia latou o lea ua feola age nei atunuu. Ia, e mo'i lelei le saunoaga. Ia, ae pei sao lava lau tala toeitiiti lava maua le tali o le fesili, a. Ia, ma le toeitiiti lava e mauaina. E mafua ona o le tiga o le loto o le tau. Ata atu ai lava isi vaega ona o ke uga le tiga o le tegi faaipoipo. Na tonu lava e maua mai. Toeitiiti lava e mauaina. Ioe. Se vaai le faatauvaa le mea na mafua ai ona loka e le tina lea. O le tala moi lava le tala a Lumamasila. Ia, me sa. Ua le tele na o isi, o le tele foi na o isi ka faapea i taimi ua ua liga tele atu ke uga le tiga alii o le tegi loa ke uga tegi faaipoipo. Na, na tonu lava. Ia. Ia te i avatu se isi toa o le tataloga. Manaia. Ia. O ke loga e le koe, e le koe malo Niu Sila i le taaloga lenei. Toe faiaina foi tatou? E faiaina foi. Oi, sole. Le a le mafuaaga o le... Tusa o lea ua, o lea ua toe sii atu i luga le isi level o le tapenaga a Aferika la ua i ai. E, oh, ia. Sa la ua matua toe tapena, aua la ua mautinoa e Aferika. O lea ua matua omai a Niu Sila e toe tapena toe faatoilalo latou. E. Tusa la o le tapena. Ia, o le isi la tapenaga a Aferika la ua i ai. Ia. A la ua matua siisii atu i luga i lo le taaloga lea na uma nei. Oh, o lou finagalo la e ma toe malo Aferika? E malo Aferika. Oh. Malo Aferika. Ia, o le a la le score? O le a la lau score Leilua? E 37 Aferika i 21 a Niu Sila. 27? 37. 37, oka. 37 Aferika i 21 a Niu Sila. Oi sole. Ia ua e loto vaivai Leilua. Leai, ou te le o loto vaivai. Ia. E leaga e, ia te au foi a, a sala le tiga le au pepe. A, ia. A sala le tiga. A sala le tiga le au pepe, o te faluaina le tiga o le au pepe. Ia. O faafefea avatu tagata ua litaea, a ma tagata ua faamavae mai. Ia. Ae avatu faa-full-time ae nofonofo tamaiti na piki aloaia i le au. E pei o le mea na ou te faaluaina le tiga o le aupepe i le le faataloa. Ia, e tau te, tau te, ae o, o le tau fesoasoani atu i mafatiaga o le aupepe le a se tau tau mai ai. O taimi lava le aupepe faapea, sao nei sila, sao maki e mamu. Malo faafetai, faafetai tele lava i lau Afioga Leilua. Ia, faafetai tele lau, malo le tautua mai lava i le Aso Gafua. Malo foi le Seia tapuai. mai lenei afiafi. Ia, momoli le faamalo ma le faafetai i a outou susuga, ia aemaise foi o tuafafine foi e pei ona galulue ai. Ia, maua pea lo outou malosi. Tatalo i le Atua, foaiina le malosi ia te outou aua le tautuaina o si o tatou atunuu. Ia, manuia foi fuafuaga o lenei weekend, manuia foi le alo atu mo Sapati i le Aso Sa. Tatou toe feiloai foi i lea vaiaso pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua i lo outou soifua ma le matou ola. Ia, mai lenei aso, ia, faafetai mo le avanoa, faamanuia le Atua tasi. Ia, faafetai tele lava lau Afioga Leilua. Manuia foi le faaiuga o le vaiaso, tatou feiloai pea. Faafetai valaau mai. Ia, soifua. Ia, na. O le pese lenei, o lea o le a taina atu mo i latou uma lava foi, ia, o le a tuufaatasia le sakalameta o le paia o le faaipoipoga. E le mafai lava ona tuua tatou faamanuiaga, ia, mo i latou, ia, e taua foi i latou o le a tuufaatasia. Ia, a o lea e matau atu lea ua toe 4 minute i le o totoe le taaloga i le va o Fiti, ia ma Tonga. Ia le tafatolu foi lea, le tafaono lea o lo o faagasolo nei e le Pasefika. Ia lea la ua faafetai foi i le susuga ia Kevin Swalker le tuu mai o tatou score, 43 Fiti i le 19 ia Tonga. Ia lona uiga ua mautinoa lava ua manumalo ia ia Fiti. Ia ma ua siampini foi Fiti i le faaitulagi lea o lo o tatou i ai. Lona uiga o Fiti lea la alu e sue siampini ma le isi au o le tatou tafaono o le Pasefika lea i ai ma, ma Iapani, Kanata ma Amerika. Toe 17 minute ona ta lea o le itula e, e, e 5, ta le 5, ia ona maea lea o le tatou tautua. Le pese lenei, ia, e alofa atu ai, ia ma faamanuia atu, ia i faaipoipoga foi i le faaiuga o le vaiaso. Ia, o ai lava o le a faaipoipo, faamanuia atu le polokalame, ia ma le tautua a le sifoga o le laumua, ia manuia tele outou aso fiafia i le aso a taeao, ia po o le faaiuga foi o lenei vaiaso. Manatu le mafutaga o e ma'u O e manatua mai ita o tumau ita i lou fatu Po uma ta te talanoa ai Momo'o sau se aso Sau se aso ta toe fia vaai Usu e e fuli mai lou tua lau pele o te le tuna oe Tau o saosogi o lau fusi ia manatua ai. i afio i nā vaivai. Musu e e fuli mai lotu ala o pele o te le tuna oe. Tau o sao songi o lau fusi ia mana. isi faasalalau a Samoa. Sauia se i oʻu pesepese a e sausaumua. Le a ou ai ai uli lau siva Samoa. Momoli le faafetai tele, le tapuaiga sa tuʻituʻina foe Samoa loʻu nuʻu pele. E taliu a le faaeteete, i le ite ele luga pe faiva e se lou pepe. Afio mai a sa peseta, ma le fale o Samoa a o malo au tasi le maota. Tala mai ai ia o aau, feiloai lalo ka manatua i ai finau. Tama o le vai ai sa lenei ua toe sau. E mafuta atu i ua le si faasalalau a Samoa. Sauia se i oʻu pesepese a e sausaumua. Le a ou ai ai uli lau siva Samoa. Tama o le vai ai sa lenei ua toe sau. E mafuta atu i ua le si faasalalau a Samoa. Sauia se i oʻu pesepese a e sausaumua. Le a ou ai ai uli lau siva Samoa. Faafiafiaga mai tama o le vai aisa ina ua toe 6 minute ona taloa lea o le 5. Ia, Samoa le atunuu pele. Ia e pagā lea. Ia ua tele lau foi le fia tautua le tatou atunuu ia e pagā ua maea le tatou taimi. E faamalulu atu ai le tatou atunuu. Faafetai atu i lau tapuaiga o lenei aso aemaise lenei vaiaso atoa. Ia ma lau tatalo foi na manatua ai le tautua mai le itula a mai le aso Gafua seia paia mai lenei aso Faraile aemaise lenei foi taimi ua maeaina ai le tautua le sifoga o le laumua mo lenei aso ma lenei vaiaso. Faafetai tapuai, faafetai tatalo. Ia manatu sa faamalieina lau faafofoga mai e ala le tautua a le siufoga o le laumua. Ia e le asa lava foi se faiva ma se maumau Samoa, matou te faamalulu atu a ua sala le gagana, ua lape foi lau faafofoga mai ma lau maimoa mai, ua le tautamalii lau maimoa mai, ia i le tautua a le aufaigaluega a le siufoga o le laumua mo lenei foi vaiaso, ia matou te faamalulu atu. Aso atu o Vaimalu i Puega, ia, ia faamagalo so matou faaletonu, a ia manuia lava le agai atu i le faaiuga o le vaiaso, faamanuia le Atua i le tatou atunuu, fela foi se vaega o le lalolagi o lo o outou mafuta mai ai. Ia, faatalofa atu le tuafafine a Aunuu, Tiatia, talofa sis, ia, manuia foi le aumauaiina atunuu mamao. Ia, ia manuia lava le agai atu i le faaiuga o le vaiaso, faamanuia tele lava le Atua i le tatou atunuu, tatou toe feiloai i le aso Gafua o le vaiaso fou, i le itula e 7 i le taimi masani. Ia, ae mai le tautua le sifoga laumua i Wellingtone, i Polilua le numera 51 ma le Kevin i Polilua, matou te faatofa faasoifua le mamalu o le tatou atunuu.